Genesi, kgaolo ya ntlha, tlholego ya lefatshe. Modimo o tlhodile legodimo le lefatshe mo tshimologong. Lefatshe la bo le tobokanye, le sena sepe, go le lefifi godimo ga bodiba. Mowa wa Modimo o kala mo godimo ga metsi. Modimo wa re, a go nne lesedi, mme lesedi la nna teng. Modimo wa bona lesedi fa le le molemo. Ke fa Modimo o kgaoganya lesedi le lefifi. Wa bitsa lesedi motshegare, lefifi lone wa le bitsa bosigo. Mme ga nna mantsiboa, ga ba ga nna moso, e le letsatsi la ntlha. Modimo wa ba wa re, a go nne loapi fa gare ga metsi, a lo kgaoganye metsi, mme ga dirafala jalo. Modimo wa dira loapi go kgaoganya metsi a a kwa tlase ga loapi le metsi a a kwa godimo ga loapi. Modimo wa bitsa loapi legodimo, mme ga nna mantsiboa, ga ba ga nna moso, e le letsatsi la bobedi. Modimo wa ba wa re, a metsi a kwa tlase ga legodimo a phuthegele kwa felong go le gongwe, gore go bona le mmu o o omileng, mme ga dirafala jalo. Modimo wa bitsa mmu o o omileng lefatshe. Phuthegelo ya metsi yona wa e bitsa lewatle. Modimo wa bona fa go le molemo. Modimo wa ba wa re, a lefatshe le tlhoge botala jo bonana, e bong merogo e e nang le peo le ditlhare tse di ungwang maungo mo lefatsheng ka fa mefuteng ya tsona. A peo ya tsona e leng mo teng ga one, mme ga dirafala jalo. Ke fa lefatshe le tlhoga botala jo bonana, e bong merogo e e nang le peo ka fa mefuteng ya yona, le ditlhare tse di ungwang maungo ka fa mefuteng ya tsona. A peo ya tsona e leng mo teng ga ona. Modimo wa bona fa go le molemo, mme ga nna mantsiboa, ga ba ga nna moso, e le letsatsi la boraro. Modimo wa ba wa re, a go nne masedi mo loaping lwa legodimo, a kgaoganyang motshegare le bosigo, a dirang ditshupo le dipaka tse di laotsweng le malatsi le dinyaga. A e nne masedi mo loaping lwa legodimo, a bonesang lefatshe, mme ga dirafala jalo. Modimo wa dira masedi a magolo a le mabedi, lesedi le legolo e le le laolang motshegare, lesedi le le botlana e le laolang bosigo, le dinaledi wa di dira. Modimo wa a baya mo loaping lwa legodimo, gore a bonese lefatshe, a laole motshegare le bosigo, a kgaoganye lesedi le lefifi. Modimo wa bona fa go le molemo, mme ga nna mantsiboa, ga ba ga nna moso, e letsatsi la bone. Modimo wa ba wa re, a go nyeule bontsi jwa dilonyana tse di phelang mo metsing, le dinonyane di fofe kwa godimo ga lefatshe fa tlase ga loapi lwa legodimo. Modimo wa tlhola maruarua le dilo tsotlhe tse di phelang, tse di itshikinyang, tse di nyeulang mo metsing ka fa mefuteng ya tsona, le dinonyane tsotlhe tsa mafofa ka fa mefuteng ya tsona. Modimo wa bona fa go le molemo, le gona wa di tshogofatsa wa re, atang lo ntsifale, lo tlale mo metsing a lewatle, le dinonyane a di ate mo lefatsheng. Mme ga nna mantsiboa, ga ba ga nna moso, e le letsatsi la botlhano. Modimo wa ba wa re, a lefatshe le ntshe diphedi ka fa mefuteng ya tsona, e leng diruiwa le digagabi le diphologolo tsa naga ka fa mefuteng ya tsona, mme ga dirafala jalo. Modimo wa dira diphologolo tsa naga ka fa mefuteng ya tsona, le diruiwa ka fa mefuteng ya tsona, le digagabi tsotlhe tsa naga ka fa mefuteng ya tsona. Modimo wa bona fa go le molemo. Modimo wa fela o re, a re direng batho ka fa setshwanong sa rona, ba ba tshwanang le rona, gore ba laole ditlhapi tsa lewatle le dinonyane tsa legodimo le diruiwa le lefatshe lotlhe le dilo tsotlhe tse di gagabang fa fatshe. Jaanong Modimo wa tlhola batho ka fa setshwanong sa ona, wa ba tlhola ka fa setshwanong sa Modimo, wa ba tlhola e le monna le mosadi. Modimo wa ba tshegofatsa, Modimo wa ba raya wa re, atang lo ntsifale, lo tlale ka lefatshe, lo le laole,
le buse ditlhapi tsa lewatle le dinonyane tsa legodimo le diphiri tsotlhe tse di gagabang fa fatshe. Modimo wa ba wa re, bonang, ditlhogi tsotlhe tse di nang le peo tse di mo lefatsheng lotlhe le ditlhare tsotlhe tsa maungo a a nang le peo, ke di lo naya gore e nne dijo tsa lona. Mme fa e le diphiri tsotlhe tsa lefatshe le dinonyane tsotlhe tsa legodimo le dilo tsotlhe tse di gagabang fa fatshe tse di nang le mowa wa bophelo, tsona ke di naya ditlhogi tsotlhe tse di tala go nna dijo tsa tsona, mme ga nna jalo. Jaanong Modimo wa leba dilo tsotlhe tseo o di dirileng, wa fitlhela di le molemo thata, mme ga nna mantsiboa ga ba ga nna moso e le letsatsi la borataro. Kgaolo ya bobedi, Sabata. Go ne ga wediwa legodimo le lefatshe jalo le masomo otlhe a mo go tsona. Ka letsatsi la bosupa Modimo o ne wa wetsa tiro ya ona e o e dirileng, wa ikhutsa ka letsatsi la bosupa o sena go fetsa tiro yotlhe ya ona e o e dirileng. Mme Modimo wa tshegofatsa letsatsi la bosupa, wa le itshepisa, ka gonne Modimo o ne wa ikhutsa ka lone o sena go fetsa tiro yotlhe ya ona e o e tlhodileng ka go e dira. Tshimo ya Edene. Ditirafalo tsa legodimo le lefatshe fa di tlholwa ketse. E rile ka motlha o morena Modimo o dirile lefatshe le legodimo ka ona, gape go ise go nne ditlhatsana dipe tsa naga mo lefatsheng, go ise go mele botala bope jwa naga, ka gonne morena Modimo o ne o ise o nese pula mo lefatsheng. Le gona go sena motho yo ka lemang naga, fela ga tla mouwane mo lefatsheng wa kolobisa mmu otlhe wa naga. Ke fa morena Modimo o bopa motho ka lerolo la mmu, o budulela mowa wa bophelo mo dinkong tsa gagwe, motho a nna mophedi jalo. Jaanong morena Modimo wa dira tshimo kwa Edene mo ntlheng ya botlhabatsatsi, wa baya motho teng yo o mmopileng. Morena Modimo wa tlhogisa ditlhare tsa mefuta-futa teng, di medile mo lefatsheng, e le tse di eletsega mo matlhong, tse di monate go jewa. Setlhare sa bophelo sa be se le fa gare ga tshimo mmogo le setlhare sa kitso ya molemo le bosula. Noka ya bo e tswa mo Edene go nosa tshimo eo, fa e sena go tswa teng ya kgaogana, ya nna dinoka di le 4. Leina la ya ntlha ke Pishone, ke yona e potologang lefatshe lotlhe la Hawila, kwa go uta e leng teng. Go uta ya lefatshe leo ga ya pekwa, teng go na le boroku jwa bedula le majwe a tlhokegang a Shohama. Leina la noka ya bobedi ke Kihone, ke yona e potologang lefatshe lotlhe la Ethiopia. Leina la noka ya boraro ke Hitekele, ke yona e elang mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya Asiria. Noka ya bone ke Ferate. Morena Modimo o ne wa tsaya motho wa mmaya mo tshimong ya Edene gore a e leme, a e dise. Morena Modimo wa laela motho wa re, o ka ja mo ditlhareng tsotlhe tsa tshimo ka kgololosego, fela setlhare sa kitso ya molemo le bosula sona o seke wa seja, gonne ka letsatsi le o se jang o tlile go swa. Le gona morena Modimo wa re, ga go molemo fa motho a nna a le nosi fela, ke tla mo direla mothusi yo mo tshwanetseng. Jaanong e rile morena Modimo o sena go bopa diphiri tsotlhe tsa naga dinonyane tsotlhe tsa legodimo, wa di isa kwa mothong go bona, ka fa a tla di bitsang ka teng gore mafoko otlhe a motho o tla bitsang diphiri ka ona e nne maina a tsona. Diruiwa tsotlhe le dinonyane tsotlhe tsa legodimo le diphologolo tsotlhe tsa naga motho a di taya maina, mme motho a bo a sena mothusi yo o mo tshwanetseng. Ke fa morena Modimo o thulametsa motho, ya re a sena go robala, wa ntsha lengwe la dikgopo tsa gagwe, wa thiba ka nama fa le duleng teng. Mme legopo loo morena Modimo o le ntshitse mo mothong wa bopa mosadi ka lone, wa mo isa kwa mothong. Ke fa motho a re, ahee,
kana yo ke lesapo la marapo a me le nama ya me. Ene yo o tla bidiwa monnagadi gonne o ntshitswe mo monneng. Ke ka moo monna o tla tlogelang rraagwe le mmagwe a ngaparela mosadi wa gagwe, mme ba tla nna nama e le nngwe fela. Motho le mosadi wa gagwe bao ba sa ikatega ka bobedi jwa bona, mme ba sena ditlhong. Kgaolo ya boraro, go sa utlweng ga batho. Noga e ne e feta diphologolo tsotlhe tsa naga ka boferefere tse Morena Modimo o di dirileng. Ya botsa mosadi ya re, a ruri Modimo o buile wa re, lo seke lwa ja ditlhare dipe tsa tshimo. Ke fa mosadi a araba noga a re, go tilwe re je maungo a ditlhare tsa tshimo. Fela Modimo o buile ka ga maungo a setlhare se se fa gare ga tshimo, wa re, lo seke lwa a ja le seng go a ama, e se re gongwe lwa swa. Mme noga ya raya mosadi ya re, nnyaya, ga lo kitla lo swa. Kana Modimo o itse gore motlhang lwa jang, matlho a lona a tla buduloga. Lo tshwana le Modimo, lo itse molemo le bosula. Ke fa mosadi a bona gore setlhare seo se molemo go ka jewa, le gona se kgatla matlho. Setlhare seo se eletsega ka ntlha ya go tlhalefisa motho, a ba a tsaya maungo a sona, a ja, a naya le monna wa gagwe yo o neng a na nae, mme le ene a ja. Ya ba gona matlho a bona a budulogang, ba lemoga gore ga ba tswalwa, ba rokaganya matlhare a mofeie, ba itirela ditswalo. Jaanong ya re ba utlwa mokgwasa wa Morena Modimo o sepela mo tshimong go le phefo ya mantsiboa, motho le mosadi wa gagwe ba tshaba sefatlhego sa Morena Modimo, ba iphitlha mo teng ga ditlhare tsa tshimo. Ke fa Morena Modimo o bitsa motho, o mo raya o re, o fa kae? Ene a re, ke utlwile mokgwasa wa gago mo tshimong, jaanong ka boifa, ka ke ne ke sa ikatega, ka ba ka iphitlha. Morena a fetola a re, ke mang yo go boleletseng gore ga wa ikatega? A kampo o jile setlhare se ke go laetseng kare o se ka wa seja? Motho a re, mosadi yo mo nneileng gore a nne le nna ke ene yo mphileng leungo la setlhare seo, ka ja. Morena Modimo wa botsa mosadi wa re, ke eng se o se dirileng? Mosadi a re, noga e ntsieditse mo ke bileng ka ja. Katlholo ya Modimo. Ke fa Morena Modimo o raya noga o re, e re ka o dirile jalo o hutsitswe mo dirueng tsotlhe le mo diphologolong tsotlhe tsa naga. O tla gwapa ka mpa, o ja lerole ka malatsi otlhe a bophelo jwa gago. Le gona ke tla ba letlho fa gare ga gago le mosadi, le fa gare ga losika lwa gago le losika lwa gagwe, lone lo tla go tšhetla tlhogo, mme wena o tla le loma serete. Morena a raya mosadi a re, ke tla go ntsifaletsa ditapisego thata fa o ithwele, o tla belega bana ka botlhoko, o tla tlholegelelwa monna wa gago, mme ene o tla go laola. A raya Atame a re, e re ka utlwe lentswe la mosadi wa gago, wa ja setlhare se ke go laetseng kare, o seke wa seja, masimo a hutsitswe ka ntlha ya gago. O tla ja tsa ona ka matsapa ka malatsi otlhe a bophelo jwa gago. A tla go tlogela mmitlwa le ngwao. O tla ja merogo ya naga, o tla ja dijo ka mofufutso wa sefatlhego sa gago, go fitlhelela o boela kwa mmung, gonne o ntshitswe mo go ona, o lerole, mme o tla boela leroleng. Motho a taya mosadi wa gagwe leina la Efa, gonne ke ene mma baphidi botlhe. Morena Modimo wa direla motho le mosadi wa gagwe diaparo tsa matlalo, wa di ba apesa. Atame le Efa ba lelekwa mo tshimong ya Etene. Jaanong Morena Modimo wa re, bonang, motho o fetogile, o tshwana le rona ka go itse molemo le bosula.
jaanong a se ka a ntsha letsogo a fula le maungo a setlhare sa bophelo a ja a tloga a phela ka bosakhutleng. Ke ka moo Morena Modimo o mo ntshitse mo tshimong ya Etene gore a ye go lema mmu o a ntshitsweng mo go ona, wa leleka motho wa baya bokerubime mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya tshimo ya Etene, ba nna le tšhaka ya molelo e e kgadikanang go disa tsela e e yang kwa setlhareng sa bophelo. Kgaolo ya 4, Kaine le Abele. Atame o ne a itse Efa, mosadi wa gagwe, ke fa a nna moimana. A belega Kaine a re, ke bonye monna ka thuso ya Morena. A boela a belega Abele monnawe. Abele a nna modisa wa dinku, Kaine a nna molemi wa masimo. Ya re malatsi mangwe a sena go feta, Kaine a tlisa maungo a masimo, a direla Morena tshupelo. Abele le ene a tlisa tsa maitibolo a dinku tsa gagwe le mafura a tsona, mme Morena a itumelela Abele le setlhabelo sa gagwe. Fela a seke a itumelela Kaine le tshupelo ya gagwe. Ke fa Kaine a galefa thata, a gagabisa matlho, mme Morena a botsa Kaine a re, o galefetseng, o gagabisetsang matlho? A ga ke re fa o dira sentle o ka tsholetsa sefatlhego, mme fa o sa dire sentle boleo bo lalela fa mojako bo go tlhologeletswe, mme wena o bolaole. Mme Kaine a bua le Abele monnawe. Ya re ba le kwa nageng, Kaine a tsogela Abele monnawe a mmolaya. Ke fa Morena a botsa Kaine a re, Abele monnao o kae? Ene a re, ga ke itse. A ke modisa wa ga nnake? Mme Morena a re, o dirileng? Lentswe la madi a ga monnao le ntlhaeletsa le tswa mo mmung. Jaanong o hutsitswe o lelekilwe mo nageng e e atlhamolotsweng legano go amogela madi a ga monnao a a tsholotsweng ke diatla tsa gago. Fa o lema masimo, ga a kitla a tlhola a go ntshetsa dijo ka fa nonofong ya ona. O tla nna mofaladi le motshabi mo lefatsheng. Ke fa Kaine a raya Morena a re, molato wa me o mogolo go feta o ka itshwarelwang. Bona, ka jeno o nteleka mo nageng e, ke tla iphitlha ke tshaba sefatlhego sa gago. Ke tla nna mofaladi le motshabi mo lefatsheng. Mongwe le mongwe yo mponang o tla mpolaya. Mme Morena a mo raya a re, nnyaya, mongwe le mongwe yo go bolayang Kaine o tla busolosiwa ga supa. Morena a ba a baya lotshwao mo go Kaine gore a se ka a bolawa ke ope yo o mmonang. Ke fa Kaine a tloga fa pele ga sefatlhego sa Morena, a ya go nna kwa lefatsheng la Note, mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya Etene, losika lwa ga Kaine. Kaine o ne a itse mosadi wa gagwe, a nna moimana, a belega Henoge, a ba a aga motse, a o taya leina la Henoge, a o taelela morwawe. Henoge a belegelwa Irate, Irate a tsala Mehuyaele, Mehuyaele a tsala Methusaele, Methusaele a tsala Lamege, Lamege a tsaya basadi ba le babedi, leina la mongwe e le Ata, leina la yo mongwe e le Sila. Ata a belega Jabale, ke ene Rabone ba ba neng ba nna mo ditenteng e le barui ba dikgomo. Leina la ga monnawe ke Jubale, ke ene Rabone botlhe ba ba neng ba letsa dirankure le ditlhaka. Sila le ene a belega, a tshola thuba le Kaine, a nna mothudi wa dilo tsa mefutafuta tsa kgotlo le tsa tshipi. Kgaitsedi ya thuba le Kaina e ne e le Naama. Lamege o ne a raya basadi ba gagwe a re, Ata le Sila, utlwang lentswe la me, lona basadi ba ga Lamege. Reetsang mafoko a me, ruri
ke tla bolaya monna yo ka ntshang ntho le lekau le le ka nkhutlwang. Gonne Kaine o tla busolosiwa ga supa, mme Lamege ene ga masome a supang le bosupa. Sethe le Enose. Atame a ba a itse mosadi wa gagwe gape, a belega morwa, a mo taya leina la Sethe, gonne a re, Modimo o mphile ngwana, yo mongwe mo boemong jwa ga Abele, yo Kaine o mmolaileng. Sethe le ene a belegelwa morwa, a mo taya leina la Enose. Metlheng eo ba simolola go bitsa leina la morena. Kgaolo ya 5. Losika lwa ga Atame go fitlha mo go Noa. Tlhatlhologano ya losika lwa ga Atame ke e. Ka letsatsi le Modimo o tlhodileng Atame ka lone, o ne wa mo dira ka fa setshwanong sa Modimo. O tlhodile monna le mosadi, wa ba tshegofatsa, wa ba bitsa batho, ka letsatsi le ba tlhodilweng ka lone. E rile Atame a dinyaga di le 130, a tsala morwa yo o tshwanang nae ka fa setshwanong sa gagwe, a mo taya leina la Sethe. Malatsi a ga Atame a sena go tsala Sethe ke dinyaga di le 800, a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Malatsi otlhe a Atame o a phidileng ke dinyaga di le 930 ke fa a swa. Ya re Sethe a sena go phela dinyaga di le 105, a tsala Enose. Mme ya re Sethe a sena go tsala Enose, a phela dinyaga di le 807, a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Malatsi otlhe a ga Sethe ke dinyaga di le 912 ke fa a swa. Ya re Enose a sena go phela dinyaga di le 90, a tsala Kenane. Mme ya re Enose a sena go tsala Kenane, a phela dinyaga di le 850, a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Malatsi otlhe a ga Enose ke dinyaga di le 905 ke fa a swa. Ya re Kenane a sena go phela dinyaga di le 70, a tsala Mahalalele. Mme ya re Kenane a sena go tsala Mahalalele, a phela dinyaga di le 840, a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Malatsi otlhe a ga Kenane ke dinyaga di le 910 ke fa a swa. Ya re Mahalalele a sena go phela dinyaga di le 65, a tsala Jarete. Mme ya re Mahalalele a sena go tsala Jarete, a phela dinyaga di le 830, a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Malatsi otlhe a ga Mahalalele ke dinyaga di le 895 ke fa a swa. Ya re Jarete a sena go phela dinyaga di le 162, a tsala Henoge. Mme ya re Jarete a sena go tsala Henoge, a phela dinyaga di le 800, a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Malatsi otlhe a ga Jarete ke dinyaga di le 962 ke fa a swa. Ya re Henoge a sena go phela dinyaga di le 65, a tsala Methusala. Mme ya re Henoge a sena go tsala Methusale, a sepela le Modimo dinyaga di le 300, a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Malatsi otlhe a ga Henoge ke dinyaga di le 365. Henoge o ne a phela le Modimo, ke fa a sa tlhole a bonala, gonne Modimo o mo tsere. Ya re Methusale a sena go phela dinyaga di le 187, a tsala Lamege. Mme ya re Methusale a sena go tsala Lamege, a phela dinyaga di le 782, a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Malatsi otlhe a ga Methusala
ke dinyaga di le 969 ke fa a swa. Ya re Lamege a sena go phela dinyaga di le 182 a tsala morwa, a mo taya leina la Noa, a re, yo o tla re gomotsa mo tirong ya rona le mo matsapeng a diatla tsa rona kwa masimong a morena o a hutsitseng. Mme ya re Lamege a sena go tsala, Noa a phela dinyaga di le 595 a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Malatsi otlhe a ga Lamege ke dinyaga di le 777 ke fa a swa. Ya re Noa a le dinyaga di le 500 a tsala Seme le Hame le Jafete. Kgaolo ya 6, boikepo jwa batho. E rile batho ba simolola go ata mo lefatsheng le go tsalelwa bomorwadi. Bomorwa modimo ba bona bomorwadi ya batho. Fa ba le bantle, ba tsaya basadi mo go bona botlhe ba ba ratang. Ke fa morena a re, mowa wa me ga o kitla o busa mo mothong ka bosakhutleng, gonne le ene ke nama. A malatsi a gago e nne dinyaga di le 120 fela. Mo malatsing ao ga bo go le mekaloba mo lefatsheng. Le gona morago ga moo, fa bomorwa modimo ba kopana le bomorwadi wa batho, ba ba tshudisa bana. Bone bao ke bagale ba bogologolo, ke banna bale ba ba tumileng. Jaanong ya re morena a bona bosula jwa batho bo le bogolo le maano otlhe a dikakanyo tsa dipelo tsa bona a le bosula fela ka metlha yotlhe. Ke fa morena a ikwatlhaya ka a dirile batho mo lefatsheng, a hutsafala mo pelong ya gagwe. Jaanong morena a re, ke tla nyeletsa batho ba ke ba tlhodileng, ke ba tlosa mo lefatsheng, bone batho le diruiwa le digagabi le dinonyane tsa legodimo, gonne ke ikwatlhaya ka ke ba dirile. Mme Noa ene a bona bopelotlhomogi mo matlhong a morena. Noa. Tsa bophelo jwa ga Noa ketse. Noa e ne e le monna yo o siameng, a sena molato mo bathong ba metlha ya gagwe. Noa o ne a sepela le Modimo. A tsala bomorwa ba le bararo, e bong Seme le Hame le Jafete. Lefatshe la bo le senyegile fa pele ga Modimo. Lefatshe le tletse boithatelo jo bo setlhogo. Ke fa Modimo o leba lefatshe, o fitlhela le senyegile, gonne batho botlhe ba ne ba sentse setho sa bona mo lefatsheng. Mme Modimo wa raya Noa wa re, bofelo jwa batho botlhe bo tlile fa pele ga me, gonne lefatshe le tletse tshiamollo e ba e dirang. Ka moo ke tla ba senya, ke ba tlosa mo lefatsheng. E direle mokoro o mogolo ka dikgong tsa paina. O dire matlwana mo mokorong oo, o thibe ka boka ka fa teng le ka fa ntle. O dire jaana, boleele jwa mokoro o e nna mabogo a le 300, boatlhamo jwa ona e nna mabogo a le 50, bogodimo jwa ona e nna mabogo a le 30. O direle mokoro o festere ya boleele jwa letsogo kwa godimo mo tikologong. Setswalo sa mokoro o se tsenye mo letlhakoreng lwa ona. O dire matlwana a kwa tlase le a fa gare le a kwa godimo mo go ona, gonne ke tla tlisa morwalela wa metsi mo lefatsheng, e le go senya nama yotlhe e moya wa bophelo o leng mo go yona fa tlase ga letsatsi. Tsotlhe tse di mo lefatsheng di tla swa. Mme wena ke tla dira kgolagano nao e tlhomameng. O tla tsena mo mokorong o, wena le bomorwao le mosadi wa gago le basadi ba bomorwao bana nao. Le gona o tsenye bobedi le bobedi jwa dilo tsotlhe tse di phelang tsa nama yotlhe tsa mofuta mongwe le mongwe mo mokorong o, e le go di phedisa nao. A e nne e tonanyana le namagadi. A di le pedi tsa mefuta yotlhe ya dinonyane le tsa mefuta yotlhe
ya diruiwa le tsa mefuta yotlhe ya digagabi tse di mo lefatsheng di tsene le wena go bolokelwa bophelo. O be o itseele dijo tsa mefutafuta tse di jewang, o di phutele kwa go wena gore e nne dijo tsa gago le tsa tsona. Noa a dira tsotlhe ka fa Modimo o mo laetseng ka teng. Kgaolo ya bosupa, morwalelwa wa metsi. Jaanong Morena a raya Noa a re, tsena mo mokorong, wena le ba lapa la gago botlhe, gonne ke go bone o le mosiame mo gare ga ba metlha eno. Tsaya tse ditonyana tse 7 le tse dinamagane tse 7 tsa mefuta yotlhe ya diphedi tse di itshekileng, gape o tseye e tonanyana le namagadi ya mefuta yotlhe ya diphedi se di sa itshekang. Le gona mo mefuteng yotlhe ya dinonyane tsa legodimo o tseye tse ditonyana tse di 7 le tse dinamagane tse 7 e le go boloka losika la tsona mo lefatsheng lotlhe. Gonne e tla re malatsi a 7 a sena go feta, ke ne se pula mo lefatsheng malatsi a 40 le masigo a 40. Ke tla nyeletsa tsotlhe tse di phelang tse ke di dirileng, ke di tlosa mo lefatsheng. Noa a dira tsotlhe ka fa Morena a mo laetseng ka teng. Noa o ne a le dinyaga di le 600 fa metsi a morwalela a tla mo lefatsheng. Noa a tsena mo mokorong a na le bomorwawe le mosadi wa gagwe le beetsi ba gagwe. Metsi a morwalela a ise a tle. Diphedi tse di itshekileng le diphedi tse di sa itshekang le dinonyane le tsotlhe tse di gagabang fa fatshe tsa tla kwa go Noa ka bobedi le bobedi. Tsa tsena mo mokorong e tonanyana le e namagadi, jaaka Modimo o laetse Noa. Ya re malatsi a 7 a sena go feta, metsi a morwalela a tla mo lefatsheng. Ka ngwaga wa 600 wa bophelo jwa ga Noa, ka letsatsi la 17, ka lona letsatsi leo ga phunyega metswedi yotlhe ya madiba a magolo, ga bulega maroba a legodimo. Pula ya tshologela mo lefatsheng malatsi a le 40 le masigo a le 40. Ka lona letsatsi leo Noa a tsena mo mokorong le bomorwa Noa, Seme le Hame le Jafete le mosadi wa ga Noa le basadi ba le 3 e bong beetsi ba gagwe. E ne e le bone le mefuta yotlhe ya diphologolo le mefuta yotlhe ya diruiwa le mefuta yotlhe ya digagabi tse di gagabang fa fatshe le mefuta yotlhe ya dinonyane ka fa mebaleng ya mafofa a tsona. Tsa tsena kwa go Noa mo mokorong e le bobedi le bobedi jwa nama yotlhe e mowa wa bophelo o leng mo go yona. Tse di tsenyeng e ne e le e tonanyana le namagadi tsa nama yotlhe, jaaka Modimo o mo laetse. Ya re a sena go tsena natso, Morena a tswala. Ke fa morwalela o tla mo lefatsheng malatsi a le 40. Metsi a nna a golela godimo, a tsholetsa mokoro, wa tlhatloga wa katoga lefatshe. Metsi a kokomoga a nna magolo thata mo lefatsheng. Mokoro ole wa kokobala mo godimo ga metsi. Metsi a kokomoga thata mo lefatsheng, mo a bileng a khurumetsa dithaba tsotlhe tse dikgolo tse di fa tlase ga legodimo lotlhe. Metsi a nna magolo, a khurumetsa dithaba, a di feta ka mabogo a 15. Ke fa go swa nama yotlhe e itshikinyang mo lefatsheng, e bong dinonyane di ruiwa le diphologolo le tsotlhe tse di gagabang fa fatshe le batho botlhe. Tsotlhe tse di neng di na le mowa wa bophelo mo dinkong tsa tsona, tsotlhe tse di neng di fa go omileng tsa swa. Modimo wa nyeletsa jalo diphedi tsotlhe tse di mo lefatsheng, e leng batho le diruiwa le digagabi le dinonyane tsa legodimo. Tsa fedisiwa mo lefatsheng, gwa bolokega Noa fela le tse di neng di na nae mo mokorong. Metsi a ba a le magolo mo lefatsheng malatsi a 150. Kgaolo ya borobedi, bokhutlo jwa morwalela. Jaanong Modimo wa gopola Noa
le diphologolo tsotlhe le diruiwa tsotlhe tse di neng di na nae mo mokorong. Modimo wa fokisa phefo mo lefatsheng, mme metsi a ngotlega. Ga thibala metswedi ya madiba le maroba a legodimo, le pula e tswang kwa legodimong ya kgaotsa. Metsi a nna a boa, a fokotsega mo lefatsheng. Ya re malatsi a 150 a sena go feta, metsi a nna a ngotlega. Ka kgwedi ya bosupa, ka letsatsi la 17 la kgwedi, mokoro wa nna mo thabeng ya Ararathe. Metsi a nna a ngotlegela pele go ya kgweding ya 10. Ka la ntlha la kgwedi ya 10 ga bonala ditlhoa tsa dithaba. Ya re malatsi a le 40 a sena go feta gape, Noa a bula fenstere ya mokoro e a e dirileng, a ntsha legakabe, lone la tswa, la boaboa go ya metsi a ba a tšhe mo lefatsheng. A ba a ntsha leba, la tloga mo go ene, e le gore a bone fa metsi a ngotlegile mo lefatsheng. Ya re ka leba le sa bone, le fa e le bogato jwa lenao, la boela kwa go ene mo mokorong. Gonne metsi a ne a santse a le mo lefatsheng lotlhe. Ke fa a ntsha letsogo, a le tsaya, a le busetsa kwa go ene mo mokorong. Ya re a sena go leta malatsi a 7 a mangwe, a ntsha leba gape mo mokorong. Leba leo la boela kwa go ene ka nako ya mantsibua. La tla le tshotse letlhare le lešwa la setlhare sa olefa ka molomo. Ke fa Noa a lemoga gore metsi a ngotlegile mo lefatsheng. A leta malatsi a 7 gape, a boela a ntsha leba. Mme lona la seka la boela gape kwa go ene. Ka letsatsi la ntlha la kgwedi ya ntlha ya ngwaga wa 601, metsi a bo a tšhele mo lefatsheng. Ke fa Noa a tlosa thulelo ya mokoro a leba, a fitlhela lefatshe le omile. Ka letsatsi la 27 la kgwedi ya bobedi, lefatshe la be le omile. Ke fa Modimo o raya Noa o re, tswa mo mokorong, wena le mosadi wa gago, le bomorwao le betsi ba gago. Diphedi tsotlhe tse di nang nao tsa mefutafuta, e bong dinonyane le diruiwa le digagabi tsotlhe tse di gagabang fa fatshe, tswa natso gore di itsamele mo lefatsheng, di ate, di ntsifale mo lefatsheng. Ke fa Noa a tswa le bomorwawe le mosadi wa gagwe le betsi ba gagwe, le diphologolo tsotlhe le diruiwa tsotlhe le dinonyane tsotlhe le digagabi tse di gagabang fa fatshe, tsa tswa mo mokorong ka fa mefuteng ya tsona. Tebogo ya ga Noa. Noa a ba a agela morena aletare, a tsaya dingwe tsa diruiwa tsa mefutafuta tse di itshekileng le tsa dinonyane tsa mefutafuta tse di itshekileng, a dira ditlhabelo tsa phiso mo aletareng. Ke fa morena a dupa monko o monate, mme morena a bua mo pelong ya gagwe a re, ga nkitla ke tlhola ke hutsa lefatshe gape ka ntlha ya motho, gonne dikakanyo tsa pelo ya motho di bosula go tswa bonnyaneng jwa gagwe. Ga nkitla ke tlhola ke bolaya tsotlhe tse di phelang gape jaaka ke dirile. Ka mehla yotlhe ya lefatshe ga go kitla go khutla go jwala le go roba, le letsididi le mogote, le selemo le mariga, le motshegare le bosigo. Kgaolo ya 9. Modimo o dira kgolagano le Noa. Jaanong Modimo wa tshegofatsa Noa le bomorwawe, wa ba raya wa re, atang lo ntsifale lo tlale ka lefatshe. A diphedi tsotlhe tsa lefatshe le dinonyane tsotlhe tsa legodimo di lo boife, di lo tshabe, di neetswe mo diatleng tsa lona, mmogo le tsotlhe tse di gagabang fa fatshe le ditlhapi tsotlhe tsa lewatle. Tsotlhe tse di phelang e tla nna dijo tsa lona. Ke di lefile tsotlhe fela jaaka ditlhogi tse di tala. Fela lo seke la ja nama e nang le bophelo jwa yona, e bong madi a yona. Mme madi a lona a leng maphelo a lona ke tla a busulusetsa mo sebateng sengwe le sengwe
le mo seatleng sa motho ke tla busolosetsa bophelo jwa motho mo seatleng sa motho ka ene. Yo tshololang madi a motho le ene madi a gagwe a tla tshololwa ke batho, gonne Modimo o dirile motho ka fa setshwanong sa ona. Mme lona a tang lo ntsifale, farafarang mo lefatsheng, lo tlale mo go lone. Modimo wa raya Noa le bomorwae wa re, bonang ke tlhomamisa kgolagano ya me le lona le losika la lona morago ga lona. Ke tlhomamisetsa le dilo tsotlhe tse di phelang tse di nang le lona, e bong dinonyane le diruiwa le diphologolo tsotlhe tsa lefatshe tse di nang le lona, le tsotlhe tse di duleng mo mokorong, e leng diphedi tsotlhe tsa lefatshe. Ke tlhomamisa kgolagano ya me le lona kare ga go kitla go tlhola go nyelediwa nama epe ka metsi a morwalela. Morwalela wa metsi ga o kitla o tlhola o nna teng gape go senya lefatshe. Modimo wa ba wa re, sesupo sa kgolagano e e sa khutleng e ke e dirang fa gare ga me le lona le dilo tsotlhe tse di phelang tse di nang le lona ke se. Motshe wa badimo wa me ke o beile mo marung gore e nne sesupo sa kgolaganyo fa gare ga me le lefatshe. Jaanong e tlane e re fa ke kgobokanya maru kwa godimo ga lefatshe, motshe wa badimo o bonale mo marung. Foo ke tla gopola kgolagano ya me e e leng teng fa gare ga me le lona le diphedi tsotlhe. Metsi ga a kitla a tlhola a nna morwalela o o senyang nama yotlhe. Jaanong e tlane e re fa motshe wa badimo o le mo marung, ko lebe go ikgakolola kgolagano e e sa khutleng e e fa gare ga Modimo le mewa yotlhe e phela mo nameng yotlhe e mo lefatsheng. Modimo wa raya Noa wa re, ke sona sesupo sa kgolagano e ke e tlhomamisitseng fa gare ga me le nama yotlhe e mo lefatsheng. Noa le bomorwae. Bomorwa Noa ba ba duleng mo mokorong ke Seme le Hame le Jafete, mme Hame ke rragwe Kanana. Ba bararo ba ke bona bomorwa Noa. Batho botlhe ba ba mo lefatsheng ba tswa mo go bone. Jaanong Noa a simolola go nna molemi wa masimo, a dira tshimo ya moweine. Mme ya re a sena go nwa weine, a tlhapelwa, a robala mo tenteng ya gagwe a sa ikatega. Ke fa Hame rragwe Kanana a bona bo sa ikatega jwa ga rragwe, a ya a bolelela bomorwa rragwe ba babedi ka fa ntle. Mme Seme le Jafete ba tsaya kobo, ba e ba mo magetleng a bona babedi, ba kata ka sa morago, ba pipa bo sa ikatega jwa ga rrabo. Ba ntse ba fapositse difatlhego tsa bone gore ba se bone bo sa ikatega jwa ga rrabo. Mme ya re Noa a sena go tlhapogelwa, a thanya, a utlwela se morwawe yo motlana a se mo diretseng. A bua a re, a go hutswe Kanana, a nne motlhanka wa batlhanka mo go bomorwa rragwe. A ba a re, a go bakwe morwena Modimo wa ga Seme, mme Kanana e nne motlhanka wa gagwe. A Modimo o bulele Jafete mafatshe, a nne mo ditenteng tsa ga Seme, mme Kanana e nne motlhanka wa gagwe. Noa o phile dinyaga di le 350 morago ga morwalela wa metsi. Malatsi otlhe a ga Noa ya nna dinyaga di le 950 ke fa a swa. Kgaolo ya bolesome, ditshika tsa ga Seme le Hame le Jafete. Losika lwa bomorwa Noa, Seme le Hame le Jafete ke elo. Ba ne ba tsalelwa bomorwa morago ga morwalela wa metsi. Bomorwa Jafete ke Gomere le Magogo le Matai le Jafane le Tubale le Mesege le Tirase. Bomorwa Gomere ke Askenase le Rifate le Togarama. Bomorwa Jafane ke Elisa le Tarsise le Bakethime le Badotane. Ditšhaba tse di anameng tsa dinaga tse di falowatleng di tswa mo go bao. Ke bone bomorwa Jafete le mafatshe a bone le dipuo tsa bone le ditso tsa bone le ditšhaba tsa bone. Mme bomorwa Hame ke Khushe le Misiraime le Phute le Kanana.
Bomorwa Khushe ke Seba le Hawila le Sabeta le Raema le Sabeteka. Bomorwa Raema ke Sheba le Dethane. Khushe a tsala Nimrode ke ene mogale wa ntlha mo lefatsheng. E ne e le motsumi yo mogolo fa pele ga morena. Ke ka moo go a tleng go thwe mokete ke motsumi yo mogolo fa pele ga morena jaaka Nimrode. O simolotse go busa kwa Babele le Erege le Akate le Kalene mo nageng ya Sinare. A ba a tswa mo lefatsheng leo a ya kwa Asiria, a aga Ninive le Rehoboth Ire le Kalaga le Resene fa gare ga Ninive le Kalaga ke ona motse o mogolo. Misiriaeme a tsala Baludi le Baanami le Balhabi le Banafethugi le Baphatharuse le Bakhaseluge le Bakhafetori ba Bafilisita ba ba duleng mo go bone. Kanana a tsala Sidoni morwa wa ntlha le Hethe le Bajebuse le Baamori le Bagerigasi le Bahewi le Baareki le Basini le Barwadi le Basimari le Bahamathi. Moraga moo ditso tsa Bakanana tsa phatlalala. Naga ya Bakanana e ne e simologa kwa Sidoni go ya go fitlha kwa Gerare le go ya kwa Gasa le go ya kwa Sodoma le Gomora le Adema le Seboime go fitlha kwa Lesha. Ke bona bomorwa Hame ka fa ditsong tsa bone le dipuong tsa bone mo mafatsheng a bone le mo ditšhabeng tsa bone. Mme Seme ra Bahebere botlhe mogolo wa Jafete le ene a tsalela bana. Bomorwa Seme ke Elame le Asure le Arephagasadi le Lute le Arame. Bomorwa Arame ke Use le Hule le Getere le Mashe. Mme Arephagasadi a tsala Sela, Sela a tsala Hebere, Hebere a tsalela bomorwa ba le babedi. Leina wa ntlha ke Pelege, gonne batho ba lefatshe ba ne ba kgaogane mo metlheng ya gagwe. Leina la monna we ke Jokotane. Jokotane a tsala Alemotate le Selefe le Hasereumawaete le Jera le Hatorame le Usale le Dikela le Obale le Abimaele le Sheba le Ofire le Hawila la Jobabe. Botlhe bao ke bomorwa Jokotane. Ba ne ba agile go simolola kwa Mesha go ya go fitlha kwa Sefare le kwa dithabeng tsa botlhabatsatsi. Ke bone bomorwa Seme ka fa ditsong tsa bone le ka fa dipuong tsa bone mo mafatsheng a bone ka fa ditšhabeng tsa bone. Ke tsona ditso tsa bomorwa Noa ka fa ditshikeng tsa bone mo ditšhabeng tsa bone. Ditšhaba tse di mo lefatsheng di dule mo go bone tsa nama mo lefatsheng moraga morwalela. Kgaolo ya bosome le bongwe, kago e godimo-dimo ya kwa Babele. Pele lefatshe lotlhe la bo le na le puo e le nngwe fela le mafoko a le mangwe fela, mme ya re ba hudugela kwa ntlheng ya botlhabatsatsi ba fitlhela lebala mo lefatsheng la Sinaere ba aga teng. Ke fa ba rana ba re, a reng re bope diekane re di bese di butswe. Diekana tse e ne e le matlapa a bone, boka jwa mmu e le seretse sa bone sa go aga. Ba re, tlayang a re ikageleng motse le kago e godimo e setlhwa sa yona se fitlhang kwa legodimong go re itirele leina le le tumileng, e se re gongwe ra phatlalala mo lefatsheng lotlhe. Ke fa morena a fologa gore a bone motse oo le kago e godimo eo tse batho ba di agang. Jaanong morena a re, ruri botlhe ke morafe o le mongwe fela, wa puo e le nngwe fela. Selo se ke tshimologo ya tiro ya bona, go tloga fa ga ba nke ba palelwa ke sepe se ba se akanyang. Tlayang a re fologeleng teng, re tlhakatlhakanye puo ya bona, gore ba seke ba utlwana ka puo. Morena a ba phatlalatsa fa ba neng ba le teng, a ba faleletsa kwa dinageng tsotlhe tsa lefatshe, ba khutla jalo go aga motse oo. Ke ka moo o teilweng leina la Babele. Go nne teng ko morena o tlhakatlhakantse puo ya batho botlhe. Morena a ba falatsa le dinaga tsotlhe tsa lefatshe go tswa teng.
losika lwa ga Seme. Ba losika la ga Seme ke ba. Ya re Seme a le dinyaga di le 100 a tsala Ariphagasadi, dinyaga di le 2 morago ga morwalela. Ya re Seme a sena go tsala Ariphagasadi a phela dinyaga di le 500 a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Ariphagasadi o ne a phile dinyaga di le 35 fa a tsala Sela. Mme ya re Ariphagasadi a sena go tsala Sela a phela dinyaga di le 403 a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Sela o ne a phile dinyaga di le 30 fa a tsala Hebere. Mme ya re Sela a sena go tsela Hebere a phela dinyaga di le 403 a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Hebere o ne a phile dinyaga di le 34 fa a tsala Pelege. Mme ya re Hebere a sena go tsala Pelege a phela dinyaga di le 430 a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Pelege o ne a phile dinyaga di le 30 fa a tsala Rehu. Mme ya re Pelege a sena go tsala Rehu a phela dinyaga di le 209 a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Rehu o ne a phidile dinyaga di le 32 fa a tsala Seruge. Mme ya re Rehu a sena go tsala Seruge a phela dinyaga di le 27 a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Seruge o ne a phile dinyaga di le 30 fa a tsala Nahore. Mme ya re Seruge a sena go tsala Nahore a phela dinyaga di le 200 a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Nahore o ne a phile dinyaga di le 29 fa a tsala Thara. Mme ya re Nahore a sena go tsala Thara a phela dinyaga di le 109 a ntse a tsala bomorwa le bomorwadi. Thara o ne a phile dinyaga di le 17 fa a tsala Abrame le Nahore le Harane. Losika la ga Thara. Ba losika la ga Thara ke ba. Thara o ne a tsala Abram le Nahore le Harane, mme Harane a tsala Lote. Mme Harane a swa pele ga rraagwe mo lefatsheng le a tsaletsweng mo go lone, kwa motseng wa Ure wa Kalatia. Ke fa Abrame le Nahore ba tsaya basadi. Leina la mosadi wa ga Abrame ke Sarai. Leina la mosadi wa ga Nahore ke Mileka, morwadi a Harane, yo e leng rraagwe Melika. Sarai e ne e le mopa a sena ngwana. Jaanong Thara a tsaya Abrame morwawe le Lote morwa Harane morwawe le Sarai ngwetsi wa gagwe, mosadi wa ga Abrame morwawe, a huduga nabo a tloga kwa Ure wa Kalatia a re o ya kwa lefatsheng la Kanana, mme ba fitlha fela kwa Harane ba aga teng. Jaanong Thara a swela kwa Harane a le dinyaga di le 205. Kgaolo ya 12. Abrame o laelwa gore a hudugele kwa Kanana. Jaanong morena a raya Abrame a re, tloga o tswe mo lefatsheng la ga eno, o tlogele ba ga eno le lapa la ga rrago, o ye kwa lefatsheng le ke tla le go bontshang. Ke tla go dira setšhaba se segolo, ke go tshegofatsa, ke tumisa leina la gago gore o nne tshegofatso. Ke tla tshegofatsa ba ba go tshegofatsang, ke hutsa ba ba go hutsang. Ditshika tsotlhe tsa lefatshe di tla tshegofadiwa ka wena. Ke fa Abrame a tloga jaaka morena a molaetse. Lote a ya nae. Ya re Abrame a huduga kwa Harane a bo a dinyaga di le 75. Abrame a tsaya Sarai, mosadi wa gagwe, le Lote, morwa monnawe, le dithuo tsa bone tse ba di boneng le makgoba a ba rekileng kwa Harane. Ba huduga go ya kwa lefatsheng la Kanana. Ba be ba fitlha kwa lefatsheng la Kanana. Abrame a rala lefatshe leo go fitlha kwa felong ga Sigema,
le kwa setlhareng sa mothibirenthe sa boitsenape. Mo metlheng eo ga be go le bakanana mo lefatsheng leo. Ke fa morena a iponatsa mo go Abraham a re, lefatshe le ke tla le naya ba losika la gago. Jaanong Abraham a agela morena yo iponaditseng mo go ene a letara gona. A ba a tloga teng a ya kwa dithabeng tse di mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya Bethele. A tlhoma tente ya gagwe teng. Bethele a le kwa bophirimatsatsi, mme Ai a le kwa botlhabatsatsi. Le gona moo a agela morena a letare, a bitsa leina la morena. Morago ga moo Abraham a fetela pele, a ntse a tsamaela kwa borwa. Go kile ga nna luba mo lefatsheng leo, ke fa Aborame a ya kwa Egepeto. Go jaaka gona, gonne luba le ne le legolo mo lefatsheng leo. Jaanong ya re a le gaufi le go tsena mo Egepeto, a raya Sarai, mosadi wa gagwe, a re, kana o mosadi yo montle. Jaanong e tla re Baegepeto ba go bona, ba re, ke ena mosadi wa gagwe, mme ba tla mpolaya, wena ba go lesa o phela. O tle o ba reye o re, o kgaitsadiake, gore ke tle ke tsholege ka ntlha ya gago, ke phele ka lebaka la gago. Jaanong ya re Aborame a tsena kwa Egepeto. Baegepeto ba bona mosadi, ba re, o montle thata, le dikgosana tsa ga Farao tsa mmoka fa pele ga Farao. Ke fa mosadi yo a isiwa kwa ntlong ya ga Farao. Ene a direla Aborame tse di molemo ka ntlha ya gagwe. A bona dinku le dikgomo le diesele le makgoba a banna le a basadi le diesele tse di namagadi le dikamele. Mme morena a otla Farao le ba lapa la gagwe ka dikotlo tse dikgolo ka ntlha ya ga Sarai, mosadi wa ga Aborame. Ke fa Farao a bitsa Aborame a re, ke eng se o se ntiretseng? Ke ka ntlha ya eng fa o sa mpolelela gore ke mosadi wa gago? Ke ka ntlha ya eng fa o ne wa re ke kgaitsadio? Ka ba ka mo tsaya gore e nne mosadi wa me. Mme jaanong bona, mosadi wa gago ke o, mo tseye o tsamae. Ke fa Farao a roma banna gore ba mo felegetse le mosadi wa gagwe le tsotlhe tse a nang natso. Kgaolo ya 13. Aborame o kgaogana le Lote. Aborame a tloga jalo kwa Egepeto, ene le mosadi wa gagwe le tsotlhe tse a nang natso. A boela kwa nageng ya borwa ya Kanana, Lote a ntse a na nae. Aborame a bo a humile thata, a na le diruiwa le selefera le gauta. A nna a tsamaya ka go tloga fa le go nna fale, go tswa kwa borwa go ya go fitlha kwa Bethele, kwa felong fa tente ya gagwe e neng e le teng mo tshimologong, fa gare ga Bethele le Ai, kwa felong ga altare a neng a e dirile teng pele. Aborame a ba a bitsa leina la morena teng. Mme Lote yo o neng a tsamaya le Aborame, le ene o ne a na le dinku le dikgomo le ditente. Jaanong lefatshe la bo le sa ba lekane go ka nna mmogo, gonne dithuo tsa bona di ne di le dikgolo, ka moo ba palelwa ke go nna mmogo. Ga ba ga tsoga kgang fa gare ga badisa ba diruiwa tsa ga Aborame le badisa ba diruiwa tsa ga Lote. Le gona ba Kanana le ba Feresi ba ne ba nna mo lefatsheng leo ka sebaka seo. Ke fa Aborame a raya Lote a re, a go go se nne kgang fa gare ga me le wena, le fa gare ga badisa ba me le badisa ba gago, gonne re bana ba motho. Kana lefatshe lotlhe le fa pele ga gago, a ko kgaogane le nna. Fa o ka ya ntlheng ya la molema, ke tla ya ntlheng ya le lejang. Mme fa o ka ya ntlheng ya le lejang, ke tla ya ntlheng ya la molema. Ke fa Lote a tsholetsa matlho, a bona lebala lotlhe la Jorodane, e le naga e e nang le metsi yotlhe. E tshwana le tshimo ya morena le lefatshe la Egepeto go fitlha ko Soare. Morena a ise a senye Sodoma le Gomora. Lote a itlhophela lebala lotlhe la Jorodane. Lote a huduegela kwa ntlheng ya botlhabatsatsi. Motho a kgaogana jalo le mogolo a rragwe. Aborame a sala mo lefatsheng la Kanana. Lote a ya go nna kwa metseng ya lebala la Jorodane. A tsamaya a ntse a tlhomolola
a tlhoma ditente tsa gagwe go ya go fitlha kwa Sotoma. Mme banna ba Sotoma ba le bosula ba leofela morena thata. Aborame o hudugela kwa Hebroni. Jaanong ya re Lote a sena go kgaogana naye, morena a raya Aborame a re, "Ako o tsholetse matlho, o ntse o eme foo, o lebe kwa bokone le kwa borwa le kwa botlhabatsatsi le kwa bophirimatsatsi. Gonne lefatshe lotlhe le o le bonang ke tla le go naya le ba losika lwa gago ka bosakhutleng. Ke tla atisa losika la gago jaaka lerole la lefatshe. Ke gore fa motho a ka kgona go bala lerole la lefatshe, losika la gago le lona lo tla nna le go ka balwa. Nanoga o ralale lefatshe, o tsamaye boleele jwa lona le bophara jwa lone, gonne ke tla le go naya." Ke fa Aborame a huduga ka ditente tsa gagwe. A ya a nna fa ditlhareng tsa mothiribente tsa ga Mamere tse di kwa Hebroni, a agela morena altare gona. Kgaolo ya 14. Aborame o golola Lote. Mo metlheng ya ga Amorafele kgosi ya Sinaire le Arioge kgosi ya Elasare le Kedorlaomere kgosi ya Elame le Tidale kgosi ya ditšhaba, bone bao ba simolola ntwa le Bera kgosi ya Sotoma le Birisha kgosi ya Gomora le Sinabe kgosi ya Atema le Semebere kgosi ya Seboime le kgosi ya Bela ke Soare. Botlhe bao ba ne ba ikopantshe ba ya kwa lebaleng la Sidime, ke lewatle la letswai ka jeno. Ba ne ba direla Kedorlaomere dinyaga di le 12, mme ba mo tlhanogela ka ngwaga wa 13. Jaanong ka ngwaga wa 14 ga tla Kedorlaomere le dikgosi tse di nang nae, ba fenya Barefaime kwa Ashiterothe Karenaime le Basusi kwa Hame le Baimime mo lebaleng la Kiriataime le Bahori mo dithabeng tsa bone tsa Seire go fitlha kwa Ele-Pharane yo fa thoko ga sekaka. Ba boa ba fitlha kwa Ene Mishipate e bong Katese, ba thopa naga yotlhe ya Baamaleke le Baamori ba ba neng ba agile ko Hasesone Tamare. Ke fa go bolola kgosi ya Sotoma le kgosi ya Gomora le kgosi ya Atema le kgosi ya Seboime le kgosi ya Bela e bong Soare tsa ipaakantsa ntwa mo lebaleng la Sidime go lwa le Kedorlaomere kgosi ya Elame le Tidale kgosi ya ditšhaba le Amorafele kgosi ya Sinaire le Arioge kgosi ya Elasare, dikgosi tse 4 tsa lwa le dikgosi tse 5. Mme lebala la Sidime la bo le tletse didiba tsa boka jwa mmu. Jaanong ya re dikgosi tsa Sotoma le Gomora di tshaba tsa wela ka moo, mme ba ba falotseng ba tshabela kwa dithabeng. Ba le ba thopa dithoto tsotlhe tsa Sotoma le Gomora le dijo tsotlhe tsa teng, ba tsamaya ka tsona. Ba thopa le Lote morwa monna Aborame le dithoto tsotlhe tsa gagwe, ba tsamaya ka tsona. Kana o ne a agile kwa Sodoma. Ga tla mofalodi a itsise Aborame wa Mohebere, yo neng a agile kwa ditlhareng tsa mothibirinthe tsa ga Mamere wa Moamori, morwa rragwe Eshekole le Anere, bao ba ne ba dirile kgolagano le Aborame. Ya re Aborame a utlwa fa morwa monnawe a tshwerwe, a bolotsa batlhanka a gagwe ba ba itseng ntwa, ba ba tsaletsweng mo lapeng la gagwe, ba le 380, a latelela ba le go fitlha kwa Dane. Mme a kgaoganya batlhanka ba gagwe, a ba dira ditlhopha, a tlhasela ba le bosigo, a ba fenya, a ba latelela go fitlha kwa Hoba mo go lentlheng ya bokone ya Damaseko. A busa dithoto tsotlhe, a busa le Lote morwa monnawe le ditsa gagwe le basadi le batho. Melegisedeke o tshogofatsa Aborame. Jaanong ya re a boa a sena go fenya Kedorlaomere le dikgosi tse di nang nae, kgosi ya Sotoma ya tswa,
ya mokgatlantsa kwa mogorogorong wa sawe o le mogorogoro wa kgosi. Melegisedeke kgosi ya Saleme a tlisa senkgwe le weine, ene e le moperesiti wa Modimo o godimodimo. A mo tshogofatsa a re a Aborame a tshogofadiwe ke Modimo o godimodimo, motlhodi wa legodimo le lefatshe. A go bakwe Modimo o godimodimo o neetseng baba ba gago mo diatleng tsa gago. Aborame a mo ntshetsa karolo ya 10 ya tsotlhe. Ke fa kgosi ya Sotoma e raya Aborame e re, mphe batho o sale ka dithoto. Mme Aborame a raya kgosi ya Sotoma a re, ke tsholeletsa letsogo kwa moreneng Modimo o godimodimo, motlhodi wa legodimo le lefatshe. Ke ikana ke re, ga nkake ka tsaya tlhale le fa e le kgole ya setlhako le e seng sepe sa tsotlhe tse e leng tsa gago. E se re gongwe wa re o humisitse Aborame. Ga ke batle sepe kwa ntle ga tse makau a di jeleng. Fela a banna ba ba ileng le nna, Anere le Ashikole le Mamere, bone ba amogele kabelo ya bone. Kgaolo ya 15, tsholofetso ya Modimo le tumelo ya ga Aborame. Morago ga dilo tseo, lefoko la morena la tla kwa go Aborame ka pono la re, Aborame se boifi. Ke nna thebe ya gago, tuelo ya gago e kgolo thata. Mme Aborame a re, morena Modimo o tla mpha eng ka e le fa ke tla tsamaya ke sena bana? Mme Eliesere yo wa kwa Damasiko o tla ja boswa jwa lapa lame. Aborame a ba a re, bona, nna ga wa mpha ngwana, mme motlhanka wa lapa lame o tla rua tsame. Ke fa lefoko la morena letla kwa go ene le re, nnyaya, yo ga nke a rua tsa gago, mme yo tswa mo mmeleng wa gago ke ene yo tla jang boswa jwa gago. A ba a montshetsa kwa ntle, a mo raya a re, a ko lelale kwa legodimong, o bale dinaledi fa ka kgona go di bala. A ba a mo raya a re, losika lwa gago lo tla nna kalo. Aborame a dumela le morena, mme tumelo eo ya kaiwa tshiamo ya gagwe. A ba a mo raya a re, ke nna morena ke go ntshitseng kwa Ure wa Kalatia go tla go naya lefatshe le go le rua. Mme a re, morena Modimo ke tla itse ka eng fa ke tla le rua? A mo araba a re, ntlisetse kgomo ya dinyaga di le 3, le pudi ya ngwaga tse 3, le phelehu ya ngwaga tse 3, le lephoi le leba. Aborame a mo tlisetsa tsotlhe tseo, a di fatola ka bogare, a baya mefama a e lebagantse, fela dinonyane a seke a di fatola. Jaanong dinonyane tse di jang nama tsa fologela mo ditotong tseo. Mme Aborame a di koba. Jaanong ya re letsatsi le batla go phirima, Aborame a wela ke boroko jo bogolo, mme letshogo le lefifi le legolo tsa motlela. Ke fa morena a raya Aborame a re, o tshwanetse go itse gore losika la gago e tla nna baeng mo lefatsheng le e seng la bona. Ba tla nna batlhanka teng, ba gatelelwa dinyaga di le 400. Mme le setšhaba seo se ba tla nnang batlhanka ba sona ke tla se otla. Morago ga moo ba tla huduga ka dithoto tse dikgolo, mme wena o tla ya go borrago ka kagiso. O tla fitlhwa o tsofetse ka botlalo. Ba tla boela kwano e le ba losika lwa bone, gonne ka jeno molato wa baamori ga o ise o tlale. Jaanong ya re letsatsi le sena go phirima go lefifi thata, ga bonala sebeso se se kuang mosi le kgabo ya molelo e raletse fa gare ga mehama ele. Ka letsatsi leo morena a dira kgolagano le Aborame a re, lefatshe le ke tla le naya losika la gago go simolola kwa nokeng ya Egepeto go fitlha kwa nokeng e kgolo, nokeng ya Ferate, e bong lefatshe la Bakini le Bakenisi le Bakatemoni le Bahete le Baferesi le Barefaime le Baamori le Bakanana
le Bagerigasi le Bajebusi. Kgaolo ya 16, Hagare le Ishmaele. Sarai mosadi wa ga Aborame o ne a sa mmelegele bana. Jaanong a na le lelata la Moegepeto, leina la lone e le Hagare. Sarai o ne a raya Aborame a re, Ako o bone, morena o ntimile bana, bogolo ako o kopane le lelata la me, ka gongwe nka bona bana ka ene. Abraham a utlwisa lentswe la ga Sarai. Ke fa Sarai mosadi wa ga Aborame a tsaya Hagare wa Moegepeto lelata la gagwe a mo neela Aborame, monna wa gagwe, gore a nne mosadi wa gagwe. Ga dirafala jalo, fa Aborame a sena go nna dinyaga di le 10 mo lefatsheng la Kanana. A kopana le Hagare mme a ithwala, ya re a ipona a ithwele a nyatsa mohumagadi wa gagwe ka matlho. Ke fa Sarai a raya Aborame a re, Tshiamololo e ntirafalela ka ntlha ya gago, ke nna ka nosi ke go neetsene lata la me mo mabogong a gago, mme ya re le bona le le moimana ka nyatsega mo matlhong a lone, a morena a tlhole fa gare ga me le wena. Mme Aborame a raya Sarai a re, Bona, lelata la gago le mo thateng ya gago, le direle se se siameng mo matlhong a gago. Jaanong ya re Sarai a re o a le kokobetsa la tshaba la motlogela. Ke fa moengele wa morena a le fitlhela fa motsweding wa metsi mo sekakeng, kwa motsweding o fa tseleng e yang kwa Sure. A botsa a re, Hagare, lelata la ga Sarai o tswa kae, o ya kae? Ene a re, ke tlogetse Sarai, mohumagadi wa me, ka tshaba. Moengele wa morena a moraya a re, boela kwa mohumagading wa gago, o ikokobetse fa tlase ga seatla sa gagwe. Moengele wa morena a ba a moraya a re, losika lwa gago ke tla lo atisa thata thata, mo lo tlabong le pale go ka balwa ka ntlha ya bontsi. Le gona moengele wa morena a moraya a re, bona o moimana, o tla belega ngwana wa mosimane, o mo tee leina la Ismaele, gonne morena o utlwile pogisego ya gago. Ene e tla nna motho yo o tshwanang le esele ya naga. Seatla sa gagwe se tlalwa le botlhe, diatla tsa botlhe di tlalwa nae. O tla nna mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya bomorwa rragwe botlhe. Ke fa Hagare a bitsa leina la morena yo o buileng nae a re, o modimo o mponang, gonne a re, a le gona ke mo setse morago ka matlho fano yo mponang. Ke ka moo sediba sele se bidiwang sediba sa mophidi yo o mponang. Kana se fa gare ga Kadeshe le Berete. Hagare a belegela Aborame ngwana wa mosimane, morwawe yo Hagare a mmelegeng Aborame a mo taya leina la Ishmaele. Aborame o ne a dinyaga di le 86 fa Hagare a mmelegela Ismaele. Kgaolo ya 17, bogwera ke sesupo sa kgolagano. E rile Aborame a le dinyaga di le 99, morena a iponatsa mo go ene, a moraya a re, ke nna modimo rathata yotlhe, sepela fa pele ga me, fo o nne mosiami. Ke tla dira kgolagano ya me fa gare ga me le wena, ke go atisa thata thata. Ke fa Aborame a wela fa fatshe ka sefatlhego, mme modimo wa bua nae wa re, kgolaganyo ya me nao ka fa letlhakoreng la me ke ya gore o tla nna rabontsi jwa ditšhaba. Ka moo haonko o tlhole o bidiwa Aborame, mme leina la gago e tla nna Abrahame, gonne ke tla go dira rabontsi jwa ditšhaba. Ruri ke tla go atisa gagolo thata, ke go dira ditšhaba le dikgosi di tla tswa mo go wena. Ke tla tlhomamisa kgolagano ya me fa gare ga me le wena le bana ba gago
morago ga gago ba losika lengwe le lengwe gore e nne kgolagano e sa khutleng ya gore ke tla nna Modimo wa gago le wa bana ba gago morago ga gago. Lefatshe le o leng moeng mo go lone e neng lefatshe lotlhe la Kanana ke tla le go naya le bana ba gago morago ga gago go nna boswa jo bo sa khutleng, mme ke tla nna Modimo wa bone. Jaanong Modimo wa ra Abrahamo wa re, fela o tshegetse kgolagano ya me, wena le bana ba gago morago ga gago mo losikong lengwe le lengwe lwa bone. Kgolagano ya me fa gare ga me le lona le bana ba gago morago ga gago e le tshwanetseng go e tshegetsa ke e, a banna le basimane botlhe ba lona ba rupisiwe. Le rupisiwe mo nameng ya letlalo la bonna jwa lona. Seo e tla nna sesupo sa kgolagano gare ga me le lona. A go rupisiwe mosimanyana mongwe le mongwe wa lona a le malatsi a le 8 mo ditshikeng tsotlhe tsa lona, le motlhanka yo tsaletsweng mo ntlong le yo rekilweng ka selefera le fa e le moeng wa kae le kae yo e seng wa losika la lona. Batlhanka ba ba tsaletsweng mo ntlong ya gago le ba ba rekilweng ka selefera ya gago ba tshwanetse go rupisiwa. Kgolagano ya me e tla nna jalo mo nameng ya lona, e le kgolagano e sa khutleng. Mme monna le mosimane yo nang le letlalo la bonna yo o sa rupisiwang mo nameng ya letlalo la bonna jwa gagwe, motho yo a nyelediwe mo morafeng wa gagabo, o sentse kgolagano ya me. Modimo wa ba wa raya Abrahamo wa re, Sarai mosadi wa gago o seke wa tlholo o mmitsa Sarai, mme leina la gago a e nne Sara. Ke tla mo tshegofatsa, mme le ka ene ke tla go naya ngwana wa mosimane. Ke tla mo tshegofatsa gore a nne mmaditšhaba, dikgosi tsa merafe di tla tswa mo go ene. Ke fa Abrahame a wela fa fatshe ka sefatlhego, a tshega, a ipotsa mo pelong a re, a nka tsalelwa ngwana ke le dinyaga di le 100, a Sara le ene o ka belega a setse a dinyaga di le 90. Ke fa Abrahame a raya Modimo a re, ao a go phele Ishmaele fa pele ga gago. Mme Modimo wa re, ruri Sara mosadi wa gago o tla go belegela ngwana wa mosimane, o mo tee leina la Isaka. Ke tla tlhomamisa kgolagano ya me nae le losika lwa gagwe morago ga gagwe, gore e nne kgolagano e e sa khutleng. Le ka ga Ishmaele ke go utlwile, bona ke tla mo tshegofatsa, ke mo atisa, ke mo ntsifatsa gagolo thata. O tla tsala dikgosi di le 12. Ke tla mo dira setšhaba se segolo, mme kgolagano ya me ke tla e tlhomamisetsa Isaka yo Sara o tla mo go belegelang ngwaga o tlang ka sona sebaka se. Jaanong ya re Modimo o sena go bua nae, wa tlhatlhoga, wa tlogela Abrahame. Ke fa Abrahame a tsaya Ismaele morwawe le batlhanka botlhe ba tsaletsweng mo ntlong ya gagwe, le botlhe ba rekilweng ka selefera ya gagwe, e bong ba batonanyana botlhe ba batho ba lelapa la ga Abrahame. A rupisa nama ya letlalo la bonna jwa bona ka lona letsatsi leo, fela jaaka Modimo o mo laetse. Abrahame o ne a le dinyaga di le 99 fa a rupisiwa nama ya letlalo la bonna jwa gagwe. Ismaele morwawe o ne a le dinyaga di le 13 fa a rupisiwa nama ya letlalo la bonna jwa gagwe. Ka letsatsi lone leo go rupisitswe Abrahame le Ismaele morwawe. Le gona ga rupisiwa nae banna botlhe ba ntlo ya gagwe, e bong batlhanka ba ba tsaletsweng mo ntlong le ba rekilweng ka madi mo bathong ba sele. Kgaolo ya 18. Abrahame o solofediwa ngwana. Morena a ba a iponatsa mo go ene kwa ditlhareng tsa metherebente tsa ga Mamere, a ntse fa mojakong wa tente go le motshegare wa selebalo. Ya re a tsholetsa matlho a bona banna ba le 3 ba eme fa pele ga gagwe. Fa ba bona a tloga fa mojakong wa tente, a kofa go ba kgatlantsa, a inamela fa fatshe. A re, Morena, fa ke bone bopelothomogi mo matlhong a gago,
a ko o se fete motlhanka wa gago, a go ko go tlisiwe metsinyana gore lo tlhape dinao, lo be lo ikhutse fa tlase ga setlhare. Ke tla lo tlisetsa thatana ya bogobe gore lo lapolose dipelo tsa lona, moraga moo lo ka feta, gonne ke ka moo le fapogetseng kwa motlhankeng wa lona. Ba araba ba re, dira ka fa o buileng ka teng. Ke fa Abraham a itlhaganela a ya mo tenteng kwa go Sara a re, a kofa o tse dielo di le 3 tsa bupi jo bosweu, o dube, o bese dinkgwe. Abraham a ba a sianela kwa dikgomong, a tlhaola namane e boruma, e siameng, a enela motlhanka, mme ene a e tlhaba ka bonako. Jaanong a tsaya mashi a madila la lobese le namane e a e apeileng, a di baya fa pele ga bona, ene a ntse a eme fa go bona fa tlase ga setlhare fa ba ja. Ke fa ba mmotsa ba re, Sara mosadi wa gago o kae? A araba a re, o ka mo tenteng. Morena a ba a re, ke tla be ke boela kwano go wena Isago ka nako e, ke fitlhela Sara mosadi wa gago a na le ngwana wa mosimane. Sara o ne a ntse a reeditse a le fa mojakong wa tente fa morago ga gagwe. Kana Abrahame le Sara ba ne ba tsofetse, ba godile thata, mokgwa wa sesadi o sa tlhole o dirafalela Sara. Ka moo Sara a tshegela mo pelong a re, a nka utlwa monate wa lerato ke setse ke onetse, le morena wa me a tsofetse. Ke fa morena a botsa Abrahame a re, Sara o tshegang? A re, a ruri nka belega ke setse ke tsofetse? A gona le sengwe se se ka palelang morena? Isago ka nako e beilweng, ke tla boela kwano go wena, fo Sara o tla ba a na le ngwana wa mosimane. Ke fa Sara a latola a re, ga ke a tshega, a re jalo gonne a boifa, mme ene a re, nnyaya, o tshegile. Abrahame o rapelela Sotoma. Banna bao ba nanoga, ba tloga teng, ya re ba lebile Sotoma, Abrahame a ntse a nanabo, a ba felegetsa. Morena a akanya a re, a nka lobela Abrahame se ke tla se diranne, e tswe Abrahame a tla nna setšhaba se segolo se se thata tota, le gona ditšhaba tsotlhe tsa lefatshe di tla tshogofadiwa ka ene. Gonne ke mo tlhophile gore a laele bana ba gagwe le ba lapa la gagwe, moraga gagwe gore ba sepele mo tseleng ya morena, ba dire ka tshiamo le ka tshwanelo, gore morena a tle a tlisetse Abrahame tse a di mo solofeditseng. Ke fa morena a re, go na le selelo se segolo ka ga Sotoma le Gomora, ruri maleo a bona a magolo thata. Ke rata go fologa ka bona gore a ba dirile gotlhe ka fa selelong se se tlileng kwa go nna ka ga bone gongwe nnyaya. Ke rata go itse banna ba tloga foo ba ya kwa Sotoma, Abrahame a sala a eme fa pele ga morena. Abrahame a atamela, a botsa a re, a o tla fedisa mosiami le moikepi? Ka gongwe go ka nna le basiami ba le 50 mo motseng oo. A le bona o tla ba nyeletsa, o seke o itshwarele felo foo, ka ntlha ya basiami ba ba 50 ba ba mo go ona. A go nne kgakala nao go dira jalo, go bolaya mosiami mmogo le moikepi, gore mosiami a dirafalelwe ke tse di dirafalelang moikepi. Gona mo a go nne kgakala nao, a mo atlhodi wa lefatshe lotlhe ga anke a dira ka tshiamo. Morena a re, fa nka fitlhela basiami ba le 50 mo motseng wa Sotoma, ke tla itshwarela felo gotlhe ka ntlha ya bona. Abrahame a bua gape a re, a ko bone, ke nameditse pelo go bua le morena, le fa ke le lerole le molora fela. Motlhaope mo basiameng ba le 50 go ka tlhaela ba le 5. Jaanong a o tla senya motse otlhe ka ntlha ba 5 ba? A araba a re, ga nka ke ka o senya fa ke fitlhela
ba le 45 teng. A tswelela pele gape go bua nae a re e ka re gongwe ga fitlhelwa ba le 40 gona, mme a re ga nka ka dira jalo ka ntlha ya ba 40. A ba a re ka thapelo a morena a seka a galefa fa ke bua gape, ka gongwe go ka fitlhelwa ba le 30 gona, mme a re ga nka ka dira jalo fa ke fitlhela ba ba 30 gona. A bua gape a re a ko o bone ke nameditse pelo go bua le morena, motlhamongwe go ka fitlhelwa ba le 20 teng, mme a re ga nka ka ba senya ka ntlha ya ba 20. A ba a re ka thapelo a morena a seka a galefa, nte ke bue gangwe fela, gongwe go tla fitlhelwa ba le 10 fela gona, mme a re ga nkitla ke ba senya ka ntlha ya ba 10. Jaanong a tsamaya morena a sena go bua le Abrahame. Abrahame ene a boela kwa gae. Kgaolo ya 19. Bosula jwa batho ba Sodoma. Bankgele ba babedi ba ne ba fitlha kwa Sodoma mantsibua. Lote a ntse fo kgoreng ya Sodoma. Ya re Lote a ba bona, a nanoga, a ba kgatlantsa, a ikobela fa fatshe ka sefatlhego. A re, barena ba me, a ko le fapogele kwa lapeng la motlhanka wa lona, lo lale, lo tlhape dinao, lo ka phakela, lo lwela tseleng ya lona. Mme ba re, nnyaya, re tla lala mo dipatlelong. Jaanong ya re a ba rapela thata, ba fapogela kwa go ene, ba tsena mo ntlong ya gagwe, a ba direla dijo, a besa dinkgwe tse di sa bedisiwang, mme ba ja. Ya re ba ise ba robale, banna ba motse wa Sodoma ba dikanyetsa ntlo, ba bašwa le ba bagolo, e le morafe otlhe, go sa tlhokofale ope. Ba kua Lote, ba mmotsa ba re, banna ba le bakae ba ba tlileng kwa go wena bosigo? Ba ntshetse kwa go rona gore re ba senye. Lote a tswela kwa go bona fa mojako, a tswala setswalo fa morago ga gagwe, a re, bagaetsho ke a lo rapela, sedrin bosula. A ko le bone, ke na le bomorwadiake ba babedi, ba ba iseng ba itse monna. Anke ke ba ntshetse kwa go lona, gore lo ba direle ka fa thatong ya lona. Fela banna bao se ba direng sepe, gonne ke ka moo ba tlileng mo tshireletsong ya ntlo ya me. Mme ba re, thiboga foo, ba re, o tlile fela o le moeng, mme jaanong o rata gore laola. Jaanong ge, re tla go direla bosula bogolo go bale. Ba pitlaganya monna, e bong Lote thata, ba atamela go thuba setswalo. Ke fa banna bale ba ntsha mabogo, ba gogela Lote kwa go bona, mo ntlong, ba tswala setswalo. Ba otla banna ba ba fa mojako wa ntlo ka bofofu, ba bašwa le ba bagolo, mo ba itapiseditseng lefela go batla mojako. Phologo ya ga Lote. Ke fa banna bao ba botsa Lote ba re, o na le bomang mono kwa ntle ga balapa. Tsaya bagwe le ba morwao le ba morwadio le botlhe ba eleng ba gaeno mo motseng, o ba ntshe mo felong fano, gonne re tla senya felo fano ka selelo se le segolo ka ga ba mono fa pele ga morena, mme morena o re romile go tla go ba senya. Lote a tswa a ya go bua le bagwe ba gagwe ba ba neng ba tla nyala bo morwadio, a re, nanogang lotswe mo felong fa, gonne morena o tla senya motse o. Mme bagwe ba gagwe ba ne ba re, o bolela metlae fela. Ya re mahube a tlhatloga, baengele ba kurusa Lote ba re, nanoga o tshabe le mosadi wa gago le bo morwadio ba babedi ba ba nannao, e se re gongwe wa nyelela ka boikepo jwa motse o. Mme ya re a diega, banna bao ba tshwara Lote le mosadi wa gagwe le bo morwadio ba babedi mabogong, ba ba ntshetsa kwa ntle ga motse, gonne morena o ne a rata go ba rekegela. Ya re ba sena go ba ntshetsa kwa ntle, mongwe a re, tshaba o boloke bophelo jwa gago, se gadime. Se ema eme gope mo lebaleng le.
tshabela kwa dithabeng gore o se nyelele. Mme Lote a ba araba a re, ka thapelo morena a go se nne jalo. A ko o bone, motlhanka wa gago o bone bopelotlhomogi mo matlhong a gago. O ntiretse ka boutlwelo botlhoko jo bogolo, wa boloka bophelo jwa me. Fela ke palelwa ke go tshabela kwa dithabeng, gongwe tatlhego e tla nkwela ke swa. A ko o bone motse o gaufi go ka tshabela teng. Ona o monnye, nte ke tshabele teng gore ke phele, ka ele o monnye. A mo araba a re, go siame, kopo e ya gago le yone ke utlwile. Ga nkitla ke senya motse o buileng ka ga ona. E tlaganele o tshabele teng, gonne ga ke kgone go dira sepe o ise o fitlhe teng. Ke ka moo ba biditseng motse o Soare. Tshenyego ya Sotoma le Gomora. Ya re Lote a tsena ko Soare, letsatsi la bo le tlhaba mo lefatsheng. Ke fa morena a nesetsa Sodoma le Gomora sebabole le molelo tse di tswang mo moreneng kwa legodimong. A re begetsa metsi eo le naga yotlhe ya teng le baagi botlhe ba metsi eo le tse di tlhogileng fa fatshe. Mosadi wa gagwe a gadima a le fa morago ga gagwe, jaanong a fetoga sesana sa letswai. Ya re ka moso Abrahame a phakela, A ya kwa felong fa a neng a eme teng fa pele ga morena. A leba kwa Sodoma le Gomora le kwa lebaleng lotlhe la teng. A bona mosi o tlhatlhoga mo lefatsheng jaaka mosi wa leiso le legolo. E rile Modimo o senya metsi ya lebala leo. Modimo wa gopola Abraham, wa ntsha Lote mo thibegetsong, fa o ribegetsa metsi e Lote a ne a agile mo go yona. Tlhago ya Boamoabe le Baamoni. Lote a huduga ko Soare, a nna kwa thabeng, a na le bomorwadie ba babedi. Gonne a boifa go aga ko Soare, a nna mo logageng, ene le bomorwadiwa ba babedi. Jaanong yo mogolo a raya monnawe a re, Ra rona o tsofetse, ga gona monna mo lefatsheng yo ka nnang le rona, jaaka e le mokgwa wa lefatshe lotlhe. Tlaya, a re nose ra rona weine, re robale nae, re tsose losika ka ra rona. Ba dira jalo, ba nosa rabo weine bosigo joo. Yo mogolo a tsena, a robala le rragwe, mme ene a seke a lemoga fa a robala le fa a tsoga. Ya re ka moso yo mogolo a raya monnawe a re, Bona, ke letse ke robetse lerre. A re monose weine gape. Bosigo gore le wena o tsene o robale nae, mme re tsose losika ka rra rona. Ba dira jalo, ba nosa rabo weine le bosigo joo. Yo motlana a ya a robala nae, mme ene a seke a lemoga fa a robala le fa a tsoga. Bomorwadiwa Lote ba nna baimana, jalo ka rrabo ka bobedi jwa bona. Yo mogolo a belega ngwana wa mosimane, a mmitsa Moabe, ke ene rra ba Moabe ba metlha eno. Yo motlana le ene a belega ngwana wa mosimane, a motaya leina la Binami, ke ene rra ba Ammoni ba metlha eno. Kgaolo ya 20. Abrahame le Abimelege. Abrahame a huduga teng, a ya kwa lefatsheng la borwa, a nna fa gare ga Kateshe le Sure, a ya go fudisa kwa Gerara. Abrahame o ne a bolela ka ga Sara, mosadi wa gagwe, a re, ke kgaitsadie. Ke fa Abimelege, kgosi ya Gerare, a roma a tsaya Sara, mme Modimo wa tla kwa go Abimelege ka toro bosigo, wa moraya wa re, Bona, o tshwanetse go swa ka ntlha ya mosadi yo mo tsereng, gonne ke mosadi yo o nyetsweng ke monna. Mme Abimelege o ne a ise a mo atamele, ka moo a botsa a re, Morena, a o tla bolaya le setšhaba se se siameng? A ga kere Abrahame o ntheile a re, ke kgaitsadie, le Sara a re, Abrahame ke kgaitsadie. Ke dirile jalo ka pelo e sena molato le ka diatla tse di phepa. Modimo wa mo araba mo torong wa re, le nna ke itse fa o dirile jalo ka bo sena molato jwa pelo ya gago. Nna ka nosi ke go thibetse gore o seke wa nteofela, ke ka moo ke sa go leseletsang go mo ama. Jaanong busetsa monna mosadi wa gagwe, gonne ene ke moporofete. O tla go rapella gore o phele, mme fa o sa mo rebole, itse gore o tla swa tota, wena le bagaeno botlhe. Abimelege a phakela mo mosong,
a bitsa batlhanka botlhe ba gagwe, a bolela tsotlhe tse di mo tsebeng tsa bona. Ke fa banna bao ba boifa thata. Abimelege a ba a bitsa Abrahame. A mmotsa a re, kana o re diretse eng? Ke go leofetse ka eng fa o ntliseditse le bogosi jwa me boleu jo bogolo? O ntiretse tse di sa tshwanelang go dira. Abimelege a ba a botsa Abrahame a re, o ne o ikaeletse eng fa o dira jalo? Abrahame a araba a re, ke ne ke re, ga gona poifo modimo mo felong fano, ba tla mpolaya ka ntlha ya mosadi wa me. Le gona ke kgaitsadi ake tota. Ke morwadi wa rre, fela e seng morwadi wa mme, a ba a nna mosadi wa me. Jaanong e rile modimo o nkhudusa mo ntlong ya ga rre, o nkgarakgatsa ka moraya kare, lorato la gago lo tla ntirelang ka lona mo felong gongwe le gongwe kwa re tla fitlhang teng kelo. O bolela ka game o re, o kgaitsadi ake. Ke fa Abimelege a tsaya dinku le dikgomo le batlhanka le malata a di naya Abrahame, a ba a mmusetsa Sara mosadi wa gagwe. Abimelege a ba a re, bona lefatshe la me le go atlanegetse, a ga fela fa o ratang teng. A ba a raya Sara a re, bona ke neile kgaitsedi diselefera di le 1,000. Bona tsona di go busetsa tlotlo ya gago fa pele ga botlhe ba ba nang nao. O siamisitswe jalo fa pele ga botlhe. Jaanong ya re Abrahame a rapela modimo jalo. Modimo wa fodisa Abimelege le mosadi wa gagwe le malata a gagwe, mo ba bileng ba belega gape, gonne morena o ne a tswetse dipopelo tsa lelapa la ga Abimelege ka ntlha ya ga Sara, mosadi wa ga Abrahame. Kgaolo ya 21. Melao ka ga batlhanka. Ditaelo tse o tla di ba begelang ke tse. Fa o reka lekgoba la Mohebere, a le go dira dinyaga di le 6, mme ka ngwaga wa bosupa a le gololwe, le tsamae, le sa ithekolole ka sepe. Fa le tlile le le losi, a le gololwe le le losi. Fa le tlile mosadi, a le gololwe le mosadi wa lone. Mme fa morena wa lone a le naya mosadi yo o le belegelang bomorwa gongwe bomorwadi, mosadi yo le bana ba gagwe ke ba morena wa lona. Monna a golole a le esi fela. Mme fa le kgoba le bolela ka pelotshweu le re, ke rata morena wa me le mosadi wa me le bana ba me, ga ke rate go gololwa ka tsamaya, fo morena wa lona a le tlise fa pele ga baatlhodi, a le atametse lobati gongwe kota ya lone, mme morena wa lone a le phunye tsebe ka thoko, e le gore le nne lekgoba la gagwe ka metlha yotlhe. Mme fa motho a rekisa morwadie gore a nne lekgoba, lone le seke la gololwa jaaka lekgoba la monna. Fa le sa kgatlhe morena wa lone ntlheng ya bosadi, a le lese le rekololwe, mme ga ana thata go le rekisa mo morafeng o sele, gonne o le diretse ka boikanyologo. Mme fa a le tseela morwawe, a le direle tse di tshwanetseng bo morwadi a motho. Fa a tsaya mosadi yo mongwe, a seka a fokotsa dijo tsa lone le diaparo tsa lone le tshwanelo ya lone ya nyalo. Fa a sa le diredi dilo tse 3 tse, a le golole fela, le sa lefelwe sepe. Melao ka ga babolai. Yo itaya motho gore a be a swe, o tshwanetse go bolawa. Mme fa a sa dira ka bomo, mme modimo o iteisa seatla sa gagwe, fo ke tla go bontsha felo kwa a ka tshabelang teng. Mme fa monna a tlhasela monka ene ka bomo gore a mmolae ka bolotsana, ene le motlose, le fa a lefa altareng ya me gore a swe. Yo itayang ragwe gongwe mmagwe a bolawe. Yo utswang motho a mo rekisa gongwe a fitlhelwa a mo tshotse, o tshwanetse go bolawa. Yo hutsang ragwe gongwe mmagwe o tshwanetse go bolawa. Fa banna balwa, mme mongwe a itaya yo mongwe ka lentswe gongwe ka letswele, mme e se mo a ka swang, mme a robala a ikoka,
jaanong fa a tsoga gape a itsamele kwa ntle ka thobane ya gagwe foo yo mo iteileng a se ka otlwa fela a mo lefele ditshenyegelo tsa go lwala ga gagwe le dikalafo go ya a be a fole. Fa monna a itaya motlhanka wa gagwe gongwe lelata la gagwe ka thobane gore a be a swele mo diatleng tsa gagwe o tshwanetse go bidiwa. Fela fa moitewa a phela letsatsi gongwe malatsi a le mabedi foo a se ka a bidiwa ka mo rekile. Fa banna ba lwa mme ba thula mosadi yo moimana mme a senyegelwa go sena bogolo jo bongwe, moitei o tshwanetse go lefisiwa ka fa monna wa mosadi yo a mo lefisang ka teng. Go lefiwe fa pele ga baatlhodi, mme fa a dira falelwa ke bogolo jo bongwe o tshwanetse go lefela bophelo ka bophelo, le leitlho ka leitlho, le leino ka leino, le seatla ka seatla, le lekoto ka lekoto, le phiso ka phiso, le ntho ka ntho, le letsadi ka letsadi. Fa monna a itaya motlhanka wa gagwe gongwe lelata la gagwe mo leitlhong a le senya, a mo lese a tsamae, a mo golole ka ntlha ya leitlho la gagwe. Gongwe fa a kgola motlhanka wa gagwe gongwe lelata la gagwe leino, a mo lese a tsamae, a mo golole ka ntlha ya leino la gagwe. Boikarabelo jwa mong wa dilo. Fa kgomo e tlhaba monna gongwe mosadi gore a be a swe, fao kgomo e tshwanetse go kgobetlediwa ka majwe, nama ya yona e seke ya jewa, mme mong wa yona ga a bidiwe. Mme fa e le kgomo e e sa bolong go tlhaba, mme mong wa yona a ntse a begelwa mme a sa idisi, fa yona e bolaya monna gongwe mosadi, gona kgomo eo e kgobotlediwe mme mong wa yona le ene a bolawe. Fa a lefisiwa madi a boitshwarelo, a lefe tsotlhe tsa a di lefisiwang gore a rekolole bophelo jwa gagwe. Le fa e tlhaba mosimane gongwe e tlhaba mosetsana, a mong wa yona a dirole ka fa molaong o. Fa kgomo eo e tlhaba motlhanka gongwe lelata, mong wa yona o tshwanetse go ntshetsa morena wa gagwe selefera ya dishekele di le 30, mme kgomo eo e kgobotlediwe ka majwe. Fa monna a khurumolola sediba gongwe fa monna a epile sediba, a sa se khurumele mme go wela kgomo gongwe esele mo go sona, mong wa sediba a elefe ka selefera, a e busetse mong wa yona jalo, mme setoto e nne sa gagwe. Fa kgomo ya motho e tlhaba kgomo ya mong ka ene, e be e swa, fo a ba rekise kgomo e e phelang, ba kgaogane tlhwatlhwa ya yona, le e suleng ba e kgaogane. Gongwe fa go itsiwe gore kgomo ga e bolo go tlhaba, mme mong wa yona a sa idisi, fo o tshwanetse go lefa kgomo ka kgomo, mme e suleng e nne ya gagwe. Kgaolo ya 22, teko ya ga Aborahame, setlhabelo sa kwa Moria. E rile morago ga ditiragalo tse, Modimo wa leka Abrahame, wa moraya wa re, Abrahame, a araba a re, ke fano. Ke fa o re, a ko o tseye morwao yo o esi yo o mo ratang, ene Isaka, o ya kwa nageng ya Moria, o mo dire setlhabelo sa phiso teng, mo gongwe ya dithaba e ke tla ye go supetsang. Ke fa Abrahame a phakela ka moso, a belesa esele ya gagwe, a tsaya batlhanka ba le babedi ba gagwe, le Isaka morwawe, ba ya nae, a fatsa dikgong tsa setlhabelo sa phiso, a tloga a ya kwa felong fa Modimo o go mmoleletseng. Ka letsatsi la boraro Abrahame a tsholetsa matlho, a bona felo fo kgakala. Ke fa Abraham a raya batlhanka ba gagwe a re, sala mfa le esele, mme nna le mosimane re tla ya fale, e tla re sena go obamela re boele kwano go lona. Abrahame a tsaya dikgong tsa setlhabelo sa phiso, a di rwesa Isaka morwawe, a tsaya molelo le thipa ka seatla,
bona ba babedi ba sepela mmogo jalo. Ke fa Isaka a raya Abrahame rraagwe a re, "Rra," a araba a re, "Ke fano, morwaka." A ba a botsa a re, "Bona, molelo ke o, dikgong ketse, mme kwana ya setlhabelo sa phiso e kae?" Abrahame a araba a re, "Morwaka, Modimo o tla ipatlela kwana ya setlhabelo sa phiso." Bona ba babedi ba sepela mmogo jalo. Ya re ba sena go fitlha kwa felong fa Modimo o go mmoleletseng. Abrahame a aga altare teng, a aletsa dikgong, a bofa Isaka morwawe, a mmaya mo altareng mo godimo ga dikgong. Abrahame a ntsha letsogo, A tshwara thipa, a re o tlhaba morwawe. Ke fa moankgelo wa morena a mmitsa a le kwa legodimong a re, "Abrahame, Abrahame," a araba a re, "Ke fano." a re, "O se ka wa baya letsogo mo mosimaneng." Se mo dire sepe, gonne jaanong ke a itse gore o boifa Modimo, ka o sa nkganela ka morwao yo esi. Jaanong ya re Abrahame a tsholetsa matlho, a bona phelehu kwa morago ga gagwe, e tshwere dinaka mo sekhung. Abrahame a ya teng, a tsaya phelehu, a e dira setlhabelo sa phiso mo boemong jwa ga morwawe. Abrahame a taya felo foo leina a re, "Morena o bone," ke ka moo ba sa ntseng ba bua ba re, "Mo thabeng ya morena o bone." Moankgelo wa morena a bitsa Abrahame la bobedi, a le kwa legodimong. A re, morena a re, "Ke ikanne ka nna ka re, e re ka o dirile jalo, o sa nkganela ka morwao yo esi, ke tla go tshogofatsa thata. Losika la gago ke tla lo ntsifatsa gagolo jaaka dinale tsa legodimo, le jaaka motlhaba o o fa losing la lowatle. Losika la gago le tla thopa metsi ya baba ba lone. Ditšhaba tsotlhe tsa lefatshe di tla tshogofadiwa ka losika lwa gago, ka ntlha ya gore o utlwile lentswe la me." Ya ba gona Abrahame a boelang kwa batlhankeng ba gagwe. Ba tloga ba ya mmogo kwa Bereseba, mme Abrahame a nna teng. Ya re morago ga dilo tseo, Abrahame a begelwa gatwe. Bona, Mileka le ene o belegetse Nahore, monnao bana. E bong Use, morwawe wa ntlha, le Buse monnawe, le Kemuele rrago Arame, le Kesete, le Haso, le Pilitashe, le Itelafe, le Betuele. Mme Betuele a tsala Rebeka. Mileka a belegela Nahore monna wa Abrahame ba ba robedi bao. Mogadi ngwana wa gagwe yo leina la gagwe e le Reuma, le ene a belega Teba, le Kahame, le Tahashe, le Maga. Kgaolo ya bosomamabedi le boraro. Loso lwa ga Sara le phitlho ya gagwe. Sara o phidile dinyaga di le 127, mme a swela kwa Kiriate Areba, ke gore kwa Heberoni, mo lefatsheng la Kanana. Ke fa Abrahame a tsena go hutsafalela Sara le go mo lelela. A ba a nanoga, a tlogela mosu wa gagwe, a bua le Bahete a re, "Ke moeng le mofaladi fela mo go lona. Mpheng felo ga phitlho mo go lona. E nne game gore ke tseye mosu wa me ke ye go mo fitlha." Bahete ba fetola Abrahame, ba mo raya ba re, "Re utlwe morena, o kgosana ya Modimo mo gare ga rona. Fitlha mosu wa gago mo lebitleng le le phalang mabitla a mangwe a rona. Ga gona ope mo go rona yo tla go ganelang ka lebitla la gagwe, fa o rata go fitlha moswi wa gago." Ke fa Abrahame a nanoga, a ikoba fa pele ga beng ba naga eo. E bong Bahete, a bua nabo a re, "Fa lo ntumelela go tlosa mosu wa me fa go nna le go mo fitlha nkutlweng." Lo nthapelele Efrone, morwa Sohare, gore a mphe logago la gagwe lwa makapela, lo lo kwa bofelong jwa naga ya gagwe. A lo nneye fa pele ga lona ka tlhwatlhwa e tshwanetseng, e nne felo game ga phitlho. Mme Efrone o ne a ntse mo gare ga Bahete. Ene Efrone wa Mohete a fetola Abrahame mo ditsebeng tsa Bahete botlhe ba ba tsenyeng mo lekgotleng la motse wa gagwe a re, "Nnyaya, morena, nkutlwe. Naga eo ke a e go naya. Le logaga lo lo mo go yona ke a lo go naya."
ke le go naya fa pele ga banna ba morafe wa gaetsho fitlha mosi wa gago. Ke fa Abrahame a ikoba fa pele ga beng ba naga eo. A ba a raya Efron mo ditsebeng tsa beng ba naga eo a re, fa wena o rata ke e reka, ka thapelo nkutlwe, ke lefele naga eo ka selefera, e amogele mo go nna, fo ke tla fitlha mosi wa me teng. Efron a fetola Abrahame, a mo raya a re, morena, nkutlwe. Naga ya dishekele di le 400 tsa selefera ke eng fa gare ga me le wena? Fitlha mosi wa gago fela. Abrahame a utlwana le Efrone. Abrahame a lekanyetsa Efrone selefera e a e boletseng mo ditsebeng tsa bahete. E bong dishekele di le 400 tsa selefera, tse e neng e le madi a sebaka sele. Ga tlhomamisiwa jalo gore naga ya ga Efrone e kwa Makapela, e lebagane le Mamere, naga eo le logaga lo lo mo go yona, le ditlhare tsotlhe tse di mo nageng eo, ka fa molelwane o supang ka teng, ke ya ga Abrahame. O e rekile mo matlhong a bahete botlhe ba ba neng ba le mo lekgotleng la ga gabo ka letsatsi leo. Morago ga moo Abrahame a fitlha Sara, mosadi wa gagwe, mo legageng la naga eo ya Makapela, e ntlheng ya botlhabatsatsi ya Mamere, yo e leng Hebrone mo lefatsheng la Kanana. Naga eo lo logaga lo lo mo go yona ya tswa jwalo mo go bahete, ya nna felo ga mabitla o ra Abrahame. Kgaolo ke ya 24. Isaka o batlelwa mosadi. Abrahame o ne a tsofetse a godile thata. Morena o ne a mo tshegofaditse mo dilong tsotlhe. Jaanong Abrahame a raya motlhanka yo mogolo wa lelapa la gagwe yo o neng a okametse dilo tsotlhe tsa gagwe, a re, a ko bee seatla sa gago fa tlase ga letheka la me, gore ke go ikanise ka morena Modimo wa legodimo le lefatshe. Fa o senke o batlela morwake mosadi mo go bo morwadi ya Bakanana ba ke agile mo gare ga bone. O ikane fa o tla ya kwa lefatsheng la gaetsho le kwa go ba gaetsho go batlela morwake Isaka mosadi teng. Motlhanka a moraya a re, ka gongwe mosadi o tla gana go ntshala morago go tla lefatsheng leno. A fo ke tla tshwanela go busetsa morago kwa lefatsheng lele, kwa wena o tswang teng? Abraham a mo araba a re, itisa gore o seke wa busetsa morwake teng. Morena Modimo wa legodimo yo ntshitseng mo lapeng la garre le mo lefatsheng la bagaetsho, yo o buineng le nna, yo inkanetseng a re, ba losika la gago ke tla ba naya lefatshe le. Ene o tla roma moengele wa gago gore a go etelele pele gore o batlele morwake mosadi teng. Mme e tla re fa mosadi a gana go tla le wena, o bo o bofologile maikanong a o a inkanetseng, fela o seka wa busetsa morwake teng. Ke fa motlhanka a baya seatla sa gagwe fa tlase ga letheka la ga Abrahame, morena wa gagwe, a mo ikanela jalo ka fa mafokong ao. Motlhanka yoo a tsaya dikamele di 10 mo dikameleng tsa mongwagwe. A tloga a tshotse dithoto tsa mefutafuta tsa morena wa gagwe, a bolola a ya kwa nageng ya Mesopotamia, kwa motseng wa ga Nahore. E rile a fitlha teng, a khubamisa dikamela ka fa ntle ga motse, fa sedibeng sa metsi ka nako ya mantsiboa, fa basadi ba ya nokeng. A rapela a re, morena, Modimo wa ga Abrahame, morena wa me, a ko dirafatse ka jeno se ke se tletseng fa, o direle Abrahame mong wa me ka bopelotlhomogi. Bona, ke eme fano fa motsweding wa metsi, mme bo morwadi wa batho ba motse ba tla go ga metsi. Jaanong a mosetsana yo ke tla morayang kere, a ko sikarolole nkgo ya gago gore ke nwe, mme a nkaraba a re, nwa, le dikamela tsa gago ke tla di nosa. A nne ene yo molao o letseng Isaka motlhanka wa gago, mme a ke itse ka moo fa o diretse morena wa me ka bopelotlhomogi. Ya re a ise a fetse go bua jalo, ga tlhaga Rebeka, moradi wa Betuele, morwa Mileka, mosadi wa ga Nahore, monna wa Abrahame, a se kere nkgo mo legetleng. E ne e le mosetsana yo montle thata, e le lekgarebe le le iseng le angwe ke monna ope. A fologela motsweding,
a tlatsa nkgo ya gagwe a ba a tlhatlhoga. Ke fa motlhanka a kofa a mo kgatlantsa a re, a ko nnose metsinyana ka nkgo ya gago. A araba a re, nwaa mongwame, a kofa a sikarololela nkgo mo seatleng sa gagwe. A monosa. Ya re a sena go monosa a re, le dikamele tsa gago ke tla di gelelela go fitlhelela dikgore. A ba a kofa a tshela metsi a gagwe mo segopong. A siana gape kwa sedibeng goga, a gelela dikamela tsotlhe tsa gagwe. Monna yo o ne a mo etse tlhoko, a ntse a itidimaletse gore a tle a lemoge fa morena a tshogofeditse leeto la gagwe gongwe nnyaya. Jaanong ya re dikamele di sena go nwa, monna a ntsha lenyena la go uta le bokete jwa lone e leng bontlhangwe jwa shekele. A ba a mo rwesa mefitshane e le mebedi mo mabogong, e bokete jwa yone e leng dishekele di le 10 tsa gouta. A mmotsa a re, o moradi wa mang? A kompolelele, a gona le manno mo lapeng la gaeno fa re ka lalang teng? A mo araba a re, ke moradi wa Bethuele yo e le morwa wa Meleka le Nahore. A ba a moraya a re, re na le lotlhaka lwa mabele le dijo tse di ntsi le marobalo. Ke fa monna yo a inama a obamela morena a re, a go bakwe morena. Modimo wa ga Abrahame mongwake, yo sa tlosang bopelotlhomo jwa gagwe le boammaru jwa gagwe mo go mongwake. O ntsamaisitse mo tseleng, a nkgogela lapeng la monna morena wa me. Ke fa mosetsana a siana, a begele lelapa la ga mmaagwe tse di ntseng jalo. Mme Rebeka a bo a na le kgaitsadie, leina la gagwe e le Labane. Labane a siana kwa monneng yo kwa motsweding. A dira jalo a sena go bona lenyena le mefitshane mo mabogong a ga kgaitsadie. A sena go utlwa mafoko a ga Rebeka a reng, monna yolo o ntheile jaana le jaana. Mme a ya kwa monneng yole, a fitlhela a eme fa dikameleng fa motsweding. A moraya a re, tsena motshogafadiwa wa morena, o emetseng kwa ntle. Ke baakantse ntlo le manno a dikamele. Monna yo a tsena mo lapeng, mme Labane a golola dikamele, a di alela motlhaka, a di fa dijo. Mme monna yo le banna ba ba nang nae a ba tlisetsa metsi gore ba tlhape dinao. Mme ya re a fiwa dijo a re, ga nkitla ke ja ke ise ke bolele se ke se romilweng. Labane a re, bolela. A re, ke motlhanka wa ga Abrahame. Morena o tshogofaditse mongwake gagolo. A mo naya dinku le dikgomo le serefera le gouta le batlhanka le malata le dikamele le diesele. Le gona Sara mosadi wa ga mongake o mo tsholetse ngwana wa mosimane, a setse a tsofetse. Jaanong mongake o abetse morwawe tsotlhe tse o nang natso. Jaanong mongake o nkanisitse a re, o seke wa batlela morwake mosadi mo go bo moradi wa Bakanana ba ke agile mo lefatsheng la bone. Mme o ye kwa lapeng la garre le kwa losikeng la gaetsho, o batlele morwake mosadi teng. Mme ka raya mongake ka re, ka gongwe mosadi ga a ka ke a utlwana le nna. Ke fa a nthaya a re, morena yo ke sepetseng fa pele ga gagwe o tla roma moengele wa gago nao, a tlhogonofatsa leeto la gago gore o batlele morwake mosadi mo losikeng la gaetsho mo lapeng la garre. Fela o tla bo o bofologile maikanong a o a inkanetseng fa e kare o fitlha kwa losikeng lwa gaetsho, ba gana go neela mosadi, foo o tla bo o bofologile maikanong a o a inkanetseng. Jaanong ka fitlha ka jono fa motsweding, ka rapela kare, morena, modimo wa go Abrahamo mongake, fa o rata tota go tlhonofatsa leeto la me le ke leng mo go lona, bona ke eme fa motsweding wa metsi. A go nne jaana, le kgarebe le le tlang goga le e tla reng ke le raya kere, a ko o nnose metsinyana ka nkgo ya gago. Lenthe le re, tsaya o nwe le dikamela tsa gago ke tla di nosa. A ene ene mosadi yo morena a mo laoletseng morwa monnake. Jaanong ya re ke ise ke fetse go bua, jalo mo pelong ka bona Rebeka a tla, a sekere nkgo ya gago mo legetleng, a fologela motsweding a ga, ka moraya kare a ko nnose.
a kofa a sikarolola nkgo ya gagwe mo legetleng a re, tsaya o nwe le dikamela tsa gago ke tla di nosa. Ka nwa a ba a nosa le dikamele. Ka mmotsa ka re, o moradia mang? A re, ke moradia Betuele, morwa Nahore le Mileka. Ke fa ke mo rwesa lenyena mo nkong ya gagwe le mefitshane mo mabogong a gagwe. Ka inama, ka obamela morena, ka tumisa morena. Modimo wa ga Abrahame mongwake, yo o ntsamaisitseng mo tseleng e e siameng, gore ke batlele morwa mongake, moradia morwa monnawe. Jaanong fa lo rata go direla mongwake ka bopelotlhomogi le boammaruri, mpoleleleng le fa go se jalo. Mpoleleleng gore ke tle ke bone kwa ke tla yang teng. Ke fa Labane le Betuele ba araba ba re, selo se se tswa mo moreneng. Ga re ka ke ra gana le seng go dumela. Bona, Rebeka ke yo fa pele ga gago. Motsee o tsamae gore a nne mosadi wa morwa mongwago jaaka morena a buile. Ya re motlhanka wa ga Abrahamo a utlwa mafoko ao, a itatlela fa fatshe fa pele ga morena. Motlhanka a ba a ntsha mekgabo ya selefera le ya gouta le diaparo, a di fa Rebeka, kgaitsadia le mmagwe, le bone a ba fatsa tlhwatlhwa e kgolo. Ya ba gona ba jang, ene le banna ba ba nang nae, ba lala teng. Ya re ba sena go tsoga ka moso, a re, mpheng tsela ke boele kwa go mongwake. Mme kgaitsadie le mmagwe ba re, a mosatsana a name a sana le rona malatsinyana, le fa e ka nna a le 10, e be gona a ka tsamayang. Mme a ba raya a re, sentieng, kana morena o tlhogonolofaditse leeto lame, mpheng tsela gore ke boele kwa go mongake. Ba re, a re bitseng mosetsana, re utlwe molomo wa gagwe. Ba bitsa Rebeka, ba mmotsa ba re, a o tla tsamaya le monna yo? A re, ee, ke tla tsamaya. Ke fa bana ya Rebeka kgaitsadi a bona tsela, a na le mmelegi wa gagwe, ba tsamaya le motlhanka wa ga Abrahame le banna ba gagwe. Ba tshogofatsa Rebeka, ba moraya ba re, kgaitsadi a rona o nne mmadiketekete, a bana ba gago ba thope kgoro ya ba tlhoileng. Rebeka a bolola le basetsana ba gagwe, ba palama dikamele, ba sala monna yo le morago. Motlhanka a tsere Rebeka jalo, a tsamaya. Mme Isaka o ne a boa kwa nageng ya sediba sa mophidi yo mponang, ka ne a nna mo nageng ya borwa. Jaanong Isaka o ne a tswetswe kwa nageng go akanya go le mantsiboa. Ya re a tlhatlosa matlho, a bona dikamela ditla. Le Rebeka a tlhatlosa matlho, a bona Isaka. Ke fa a fologa mo kameleng, a botsa motlhanka a re, ke mang monna yole yo tsamayang mo nageng a tla gore kgatlantsha? Motlhanka a re, ke ene mongwake. Ke fa a tsaya lesire a itshira ka lona. Jaanong motlhanka a bolelela Isaka dilo tsotlhe tse o di dirileng. Isaka a isa Rebeka mo tenteng ya ga mmagwe, e bong ya ga Sara, a mo tsaya a nna mosadi wa gagwe, mme a mo rata. Isaka a gomotsega jalo morago ga loso lwa ga mmagwe. Kgaolo ya 25. Bana ba bangwe ba ga Abrahame. Abrahame a tsaya mosadi gape, leina la gagwe e ne e le Ketura. Ene a mo tsalela Simirane le Jokosane le Metane le Midiane le Isipake le Sua. Jokosane a tsala Sheba le Detane. Bomorwa Detane e ne e le Bashuri le Baletushi le Baleumi. Bomorwa Midiane e ne e le Efa le Efere le Henoge le Abita le Eletaha. Botlhe bao e ne e le bana ba ga Ketura. Mme Abrahame a abela Isaka tsotlhe tse e leng tsa gagwe. Fa e le bomorwa bagadingwana ba Abrahame o neng a bana nabo, a ba abela dineo, a ba kgaoganya le Isaka morwawe. Abrahame a santse a phela gore ba ye kwa botlhabatsatsi, kwa lefatsheng le le ntlheng ya botlhabatsatsi, loso lwa ga Abrahame le phitlho ya gagwe. Malatsi a dinyaga tsa bophelo jwa ga Abrahame tse o neng a phela ka tsona ke dinyaga di 175.
Abraham a tlhokafala, a swa a tsofetse thata, e le monna mogolo, a jile lefatshe, a bilediwa kwa go borragwe. Bomorwawe Isaka le Ishmaele ba mo fitlha mo legageng lwa Makapela nageng ya ga Eferone, morwa Sohare wa Mohethe, e lebagane le Mamere. Ke naga ele o Abrahamo o neng a e reka mo go Bahethe, ke fa go fitlhileng Abrahame le Sara mosadi wa gagwe teng. Ya re Abrahame a sena go swa, Modimo wa tshegofatsa Isaka morwawe. Isaka a nna kwa sedibeng sa mophidi yo mponang. Losika lwa ga Ismaele. Losika la ga Ishmaele morwa Abrahame, yo a Hare wa mo Egepetwa lelata la ga Sara o mo tsetseng le Abraham kelo. Maina a bomorwa Ismaele a ditshika tsa bone di bidiwang ka one ke a. Morwa wa ntlha wa ga Ismaele e ne e le Nebayothe, a tlhomaganwa ke Ketare le Atebele le Mibesame le Misima le Duma le Masa le Hatate le Tema le Jeture le Nafise le Kedima. Ke bona bomorwa Ishmaele, ke ona maina a bona mo malapeng a bona le memetsaneng ya bona ya ditente. Ke dikgosana di le 12 tsa ditso tsa tsona. Dinyaga tsa bophelo jwa ga Ismaele ke di le 137. Ya ba gona a tlhokafalang, a swa, a bilediwa kwa go borragwe. Ba Ishmaele ba ne ba agile go simolola kwa Hawila go fitlha kwa Sure, yo mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya Egepete, le go fitlha kwa Asiria. Ba nna mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya bomorwarrabo botlhe. Botsalo jwa ga Esau le Jakobe. Losika la ga Isaka morwa Abrahame kelo. Abrahame o ne a tsala Isaka. Isaka o ne a le dinyaga di le 40 fa a tsaya Rebeka, morwadi ya Betuele wa Mosiria wa kwa Phathane Arame, kgaitsadi ya Labane wa Mosiria, gore a nne mosadi wa gagwe. Isaka o ne a rapela morena ka ntlha ya mosadi wa gagwe, gonne o ne a le mopa. Morena a mo utlwa, mme Rebeka mosadi wa gagwe a ithwala, mme bana ba thulana mo teng ga gagwe. Ke fa a re, fa go ntse jalo ke phelelang, mme a ya go botsa morena. Morena a mo araba a re, ditšhaba tse pedi di mo teng ga gago, merafe e mebedi e tla kgaogana, e tswa mo mpeng ya gago. Morafe mongwe o tla feta o mongwe ka thata, yo mogolo o tla direla yo motlana. E rile malatsi a gagwe a go belega a sena go fitlha, ga bonala gore o tla tshola mafatlha. Wa ntlha a tla a le mohibidu, a tshwana gotlhe le kobo e boboa. Ke ka moo ba neng ba mmitsa Esau. Morago ga moo ga tla monnawe, seatla sa gagwe se tshwere serethe sa ga Esau, ene ba mo taya leina la Jakobe. E rile fa ba tsalwa, Isaka a bo a le dinyaga di le 60. Esau o rekisa botswala pele jwa gagwe. Jaanong e rile basimane ba gola, Esau a nna motsomi yo senatla le monna wa kwa nageng. Mme Jakobo e ne e le monna yo o masisi, a nna mogae. Isaka o ne a rata Esau, ka ne a natefelelwa ke nama ya phologolo. Mme Rebeka ene a rata Jakobe. Jakobe o kile a apaya dijo. Mme Esau a tla a tswa kwa nageng, a lapile thata. Ke fa Esau a raya Jakobe a re, a ko mphe, ke je bohibidu jo, gonne ke lapile thata. Ke ka moo ba mo teileng leina la Edomo. Mme Jakobe a re, rekisa pele mo go nna botswala pele jwa gago. Esau a re, bona, ke gaufi le go swa, go tswala pele go tla nthusa eng? Jakobe a re, inkanele pele. A mo ikanela, a rekisa botswala pele jwa gagwe mo go Jakobe. Ke fa Jakobe a fa Esau senkgwe le dikgobe tse di khibidu, a ja a nwa, a nanoga a tsamaye. Esau a nyatsa jalo botswala pele jwa gagwe. Kgaolo ya 26. Isaka o kwa Gerara. Go kile ga tla luba gape mo lefatsheng leo, jaaka le kile la nna teng mo malatsing a ga Abrahame, mme Isaka a ya kwa go Abimelege, kgosi ya Bafelesita.
kwa Gerara, ke fa morena a iponatsa mo go ene a re, se kwa Egepeto, nna mo lefatsheng le ke tla le go bolelelang. Jaaka mo lefatsheng le, ke tla nna nao, ke go tshegofatsa, gonne mafatshe a otlhe ao ke tla naya wena le losika lwa gago. Ke tla dirafatsa maikano a ke a ikanetseng Abrahame rrago. Ke tla atisa bana ba gago ba nna bantsi jaaka dinale tsa legodimo. Ke naya losika la gago mafatshe a otlhe ao, mme ditšhaba tsotlhe tsa lefatshe di tla tshogofadiwa ka losika lwa gago. Ka gonne Abrahame o utlwile lentswe la me, a tshegetsa dikaelo tsa me le ditaolo tsa me le melao ya me le dithuto tsa me. Ke fa Isaka a nna kwa Gerara, jaanong ya re fa batho ba teng ba mmotsa ka ga mosadi wa gagwe, a ba raya a re ke kgaitsadi ake, ka ne a boifa gore ke mosadi wa me. A gopola gore banna ba mono ba ka mpola ka ntlha ya ga Rebeka, gonne o ne a le montle thata. E rile a sena go nna teng sebaka, Abimelege, kgosi ya Bafilisita, a okomela ka fenstere, a leba a bona Isaka a tshameka le Rebeka, mosadi wa gagwe. Ke fa Abimelege a bitsa Isaka a re, kana ke ene mosadi wa gago. O ne o buelang o re ke ene kgaitsadi o. Isaka a mo araba a re, ke buile jalo ke tshaba gore gongwe nka swa ka ntlha ya gagwe. Mme Abimelege a re, ke eng se o se re diretseng? Kana go ka bo go diragetse gore mongwe wa batho ba me a itseele mosadi wa gago, mme o ka bo o re diretse molato. Ke fa Abimelege a laola morafe otlhe a re, yo o amang monna yo le fa e le mosadi wa gagwe ruri o tla bolawa. Isaka o ne a lema mo lefatsheng leo, mme ka ngwaga oo kgetsi ya peo ya mmusetsa di le 100 ka morena a ne a mo tshegofaditse. Monna yo a nna mogolo jalo, a nna a humela pele go fitlhelela a nna mogolo thata, a na le letsomane la dinku, a na le motlhapi wa dikgomo le batlhanka ba bantsi mo Bafilisita ba bileng ba mo fufegela. Bafilisita ba katela didiba tsotlhe tse batlhanka ba ga rragwe ba neng ba di epile mo malatsing a ga rragwe, e bong Abrahame, ba di katela ka mmu. Abimelege le ene a raya Isaka a re, tsamaya o re tlogele, gonne o tiile thata bogolo go rona. Ke fa Isaka a huduga teng, a tlhoma ditente fa molapong wa Gerara a nna teng. Isaka a katolola didiba tse ba neng ba di epile mo malatsing a ga rragwe, e bong Abrahame, tse Bafilisita ba neng ba di katetse. Fa Abrahama a sena go swa, a di bitsa ka maina a di teilweng ke rragwe. Le gona batlhanka ba ga Isaka ba epa mo mekgatseng, ba phunya metswedi teng wa metsi a elang. Mme badisa ba Gerara ba lwa le badisa ba ga Isaka ba re, ke metsi a rona. Ke fa a o bitsa wa kgang, ka ba ne ba omana nae. Ba epa sediba se sengwe, le sona ba se lwela, ke fa a se bitsa santwa. A huduga teng, a epa sediba se sengwe, sona ba se ke ba se lwela, ke fa a se taya leina la naga e e atlhameng. A re, ruri jaanong morena o re file naga e e atlhameng gore ate mo lefatsheng. A ba a tloga teng a ya kwa Berseba. Morena a iponatsa mo go ene bosigo joo, a re, ke nna modimo wa ga Abrahame rrago, se boifi, gonne ke nanao, ke tla go tshegofatsa, ke a tisa losika la gago ka ntlha ya ga Abrahame motlhanka wa me. Ke fa a aga aletare teng, a rapela leina la morena, a tlhoma tente ya gagwe teng. Batlhanka ba ga Isaka ba epa sediba gona. Isaka o dira kgolagano le Abimelege. Jaanong letsatsi le lengwe Abimelege a ya ko go ene, a tswa ko Gerara, a na le Ahusathe, tsala ya gagwe, le Phigolo, molaodi wa mephato ya gagwe. Isaka a ba botsa a re, lo tletseng kwa go nna, kana le ntlhoile, lwa ntela ka mo go lona. Bona ba re, re bone, fa morena a na nao tota, ra re, a go ko go nne maikano fa gare ga rona le wena, re dira kgolagano nao, gore o seke wa re direla bosula, jaaka le rona re ise re ke re go ame, jaaka re go diretse tse di molemo fela, ra go tlogela wa tsamaya ka kagiso. Kana wena o motshegofadiwa wa morena, ke fa a ba direla moletlo,
ba a ja ba a nwa ba phakela ka moso ba ikanelana. Isaka a ba naya tsela ba mo tlogela ka kagiso. Ka lone letsatsi leo ga tla batlhanka ba ga Isaka ba mmolelela ka ga sediba se ba se epileng. Ba mo raya ba re bone metsi, a se bitsa Seba. Ke ka moo leina la motse e leng Berseba go fitlhelela ka jeno. Basadi ba ga Esau, e rile Esau a dinyaga di le 40 a nyala Judite, morwadi ya Beri wa Mohete, le Basemate, morwadi ya Elone wa Mohete. Bone ba utlwisa Isaka le Rebeka botlhoko jo bo galakang. Kgaolo ya 27. Jakobo o bona tshogofatso ka boferefere. E rile Isaka a sena go tsofala le matlho a gagwe a sena go foufala, mo a sa tlholeng a bona, a bitsa Esau morwaagwe yo mogolo. A mo raya a re, morwaka. A mo araba a re, ke fano. A re, bona ke tsofetse, ga ke itse letsatsi le ke tla swang ka lone. Jaanong a ko o tseye dilo tsa gago tse o tsomang ka tsona le mokotlopo wa gago le borra jwa gago, o ye kwa nageng o ye go ntsomela phologolo. O tle go ntirela dijo tse di monate tse ke di ratang, o di ntlisetse ke je gore ke tle ke go tshegofatse ke ise ke swe. Ya re Isaka a bua jalo le Esau morwawe, Rebeka a bo a ntse a reeditse. Jaanong Esau a ya kwa nageng go tsoma phologolo le go itlisa. Mme Rebeka a raya Jakobo morwawe a re, bona ke utlwile rrago a bua le Esau mogoloo a re, ntlisetse phologolo o ntirile dijo tse di monate gore ke je, ke tle ke go tshegofatse fa pele ga morena, ke ise ke swe. Mme jaanong morwaka utlwa lentswe la me le se ke se go laelang. Ako o ye kwa letsomaneng o ye go ntseela diphokwane tse dintle di le 2 tsa dipudi. Ke tla di apela rrago gore e nne dijo tse di monate tse a di ratang. O tla di isa kwa go rrago gore a je, a tle a go tshegofatse a ise a swe. Jakobo a raya Rebeka mmaagwe a re, bona nkgonne Esau ke monna yo o boboa, mme nna ke monna yo o borete. E ka re gongwe rre a nka papa ka nna motsietsi mo matlhong a gagwe ka itlisetsa khutso e seng tshegofatso. Ke fa mmaagwe a mo raya a re, khutso ya gago e tla wela mo go nna morwaka. Utlwa lentswe la me fela o ye o di ntseele. Aya a di tsaya a di tlisetsa mmaagwe, mme mmaagwe a apaya dijo tse di monate ka fa rraagwe a di ratang ka teng. Rebeka a ba a tsaya diaparo tsa mokgabo tsa ga Esau morwawe yo mogolo, tse di neng di le mo ntlong, a di apesa Jakobe morwawe yo motlana. A ba a mo rwesa mabogo, a mo apesa ka matlalo a diphokwana go bipa borethe molaleng. Dijo tse di monate le senkgwe se a se besitseng a di neela Jakobe morwawe. Mme ene a tsena kwa go rraagwe a re, rra. Isaka a re, ke fano, o mang morwaka? Jakobo a araba rraagwe a re, ke nna Esau ngwana wa ntlha wa gago. Ke dirile ka fa o ntaetseng ka teng. Ako o tsoge o dule o je phologolo ya me gore mowa wa gago o ntshegofatse. Mme Isaka a botsa morwawe a re, o e bone jang ka pele morwaka? A araba a re, ke ka gonne morena a ile a impontsha. Ke fa Isaka a raya Jakobe a re, atamela tlhe ke go apape morwaka, ke lemoge fa o le morwake Esau tota gongwe nnyaya. Jakobe a atamela Isaka rraagwe, jaanong a mo apapa a re, lentswe ke la ga Jakobe, mme mabogo ke a ga Esau, mme a seke a mo lemoga gonne mabogo a gagwe a ne a le boboa jaaka mabogo a ga Esau. Ke ka moo o neng a mo tshegofatsa. A mmotsa gape a re, a wena o morwake Esau ka nnete? A araba a re, ke nna. Ke fa a re, di ntlisetse ke ja nama ya phologolo ya ga morwake gore mowa wa me o go tshegofatse. A di isa fa go ene, mme a ja
a ba a mo isetsa weine mme a nwa. Morago ga moo Isaka rraagwe a mo raya a re, "A ko o atamele, o nkatle morwaka." A atamela a mo atla, ya re a utlwa monko wa diaparo tsa gagwe a mo tshogofatsa a re, "Bona, monko wa ga morwake o tshwana le monko wa naga e morena o e tshogofaditseng. A Modimo o go neye monyo wa legodimo le monono wa lefatshe le letlotlo la mabele le la matute a moweine. A merafe e go direle, a ditšhaba di go ikobele, o nne morena wa bomorwa rrago, a bomorwa mmago ba go ikobele. Go hutsiwe ba ba go hutsang, go tshogofadiwe ba ba go tshogofatsang." Esau o kopa tshogofatso mo go Isaka. Jaanong ya re Isaka a sena go fetsa go tshogofatsa Jakobo, e le gona fela Jakobo a kgaoganang le rraagwe, Esau mogolowe a goroga, a tswa go tsoma. A apa dijo tse di monate le ene, a di isa kwa go rraagwe, a raya rraagwe a re, "A rre a tsoge, a je phologolo ya ga morwawe, gore mowa wa gago o ntshogofatse." Mme Isaka rraagwe a mmotsa a re, "Wena o mang?" A araba a re, "Ke nna Esau morwao yo o tsetsweng pele." Ke fa Isaka a tshoga ka letshogo le legolo thata a re, "Ke manne yo o tsomileng phologolo a e ntlisetsa, ka ja mo go tsotlhe, wena o ise o tle, ka ba ka bo tshogofatsa, le gona o tla tshogofalela ruri." Ya re Esau a utlwa mafoko a ga rraagwe, a gala ka legalo le legolo le le galakang thata, a raya rraagwe a re, "Rra, le nna ntshogofatse." Mme ene a re, "Monnao o tlile ka boferefere, a utswa tshogofatso ya gago." Esau a re, "Ruri o bidiwa Jakobe ka tshwanelo, kana o ntsieditse gabedi, bogolo jwa me o bo tsere, jaanong o tsere le tshogofatso ya me." A ba a re, "A ga o a ntshadisetsa tshogofatso epe?" Isaka a araba, a raya Esau a re, "Bona, ke mo dirile morena wa gago, ka dira bomorwa rraagwe botlhe batlhanka ba gagwe, ka mmabalela ka mabele le matute a moweine. Kana wena ke tla go naya eng, morwaka?" Esau a botsa rraagwe a re, "Rra, a o ne o na le tshogofatso e le nngwe fela? Rra, le nna ntshogofatse." Ke fa Esau a tsholetsa lentswe a lela. Jaanong Isaka rraagwe a mo raya a re, "Bona, boago jwa gago bo tla nna kgakala le monono wa lefatshe, le kgakala le monyo wa legodimo kwa godimo. O tla phela ka tšhaka ya gago, o direla monnao, mme tla re o itwela thata, o role joko ya gagwe mo molaleng wa gago." Ke fa Esau a tlhoa Jakobo ka ntlha ya botshogofatso e rraagwe a mo tshogofaditseng ka yone. Esau a akanya mo pelong a re, "Malatsi a go lelela rre a gaufi, morago ke tla bolaya nnake Jakobo." Ya Rebeka a begela mafoko a ga Esau morwao yo mogolo, a roma, a bitsa Jakobo morwao yo motlana, a mo raya a re, "Bona, Esau o rata go ipusolosetsa mo go wena ka go go bolaya. Jaanong morwaka, utlwa lentswe la me, nanoga o tshabele kwa go Labane kgaitsadiake kwa Harane. O nne nae malatsi a se kae go fitlhelela bogale jwa ga mogolo o botime, go tsamaya kgalefo ya ga mogolo o e go tlogele, a lebale tse o di mo diretseng. Fo ke tla roma ke go tsaya teng, Kana nka tloga ka latlhegelwang ke bobedi jwa lona ka letsatsi le lengwe fela." Rebeka a ya, a ra Isaka a re, "Ke sulafalelwa ke bophelo jwa me ka ntlha ya bomorwadi wa Bahete. Fa Jakobo a ka tsaya mosadi mo go bomorwadi wa Bahete ba lefatshe leno, yo o tshwanang le ba, nka phelelang." Kgaolo ya 28. Jakobo o a tshaba. Ke fa Isaka a bitsa Jakobe, a mo tshogofatsa, a mo laela, a mo raya a re, "O seke wa tsaya mosadi mo go bomorwadi ya Kanana." Mme nanoga o ya kwa Phatane Arame, kwa lapeng la ga Betuele rrammago,
o tseye mosadi mo go bomorwadia Labane malomago. A Modimo rathata yotlhe o go tshegofatse, o go atise, o go ntsifatse gore o nne masomo a merafe. A o go neye tshegofatso ya ga Abrahame, wena losika la gago gore o rue lefatshe le o leng moeng mo go lone, le Modimo o le neileng Abrahame. Isaka a naya Jakobe tsela jalo, mme a ya kwa Phatane Arame, kwa go Labane morwa Betuele wa Mosiria, kgaitsedi ya Rebeka, mmagwe Jakobe, le Esau. Jaanong Esau a bona gore Isaka o tshogofeditse Jakobe, ebile a mo roma kwa Phatane Arame go tsaya mosadi teng. A mo laela ka go mo tshogofatsa a re, o se ka wa tsaya mosadi mo go bomorwadi a Kanana. A bile a bona gore Jakobe a utlwa rraagwe le mmagwe, a ya kwa Phatane Arame. Ya re ka Esau a lemoga ka moo gore bomorwadi a Kanana ga ba kgatle Isaka rraagwe, a ya kwa go Ishmaele, a tsaya Mahalathe morwadi a Ismaele, morwa Abrahame, kgaitsedi ya Nebayothe, a nna mosadi wa gagwe, a oketsa basadi ba gagwe jalo. Toro ya ga Jakobe kwa Bethele. Jaanong Jakobe a tloga mo Berseba a ya kwa Harane, a phirimelelwa felong gongwe, a lala teng, a tsaya lengwe la majwe a teng, a lesama, a robala mo felong foo. A lora a bona sepalamo se tlhomilwe fa fatshe, se bofelelo jwa sona bo fitlhang kwa legodimong. A ba a bona baengele ba Modimo ba palama, ebile ba fologa ka sona. A bona morena a eme mo godimo ga sona a re, ke nna morena, Modimo wa ga Abrahame, rrago le Isaka. Lefatshe leo o robetseng mo go lona ke tla le naya wena le losika la gago. Losika la gago lo tla nna jaaka lerole la lefatshe. O tla anamela kwa bophirimatsatsi le kwa botlhabatsatsi le kwa bokoni le kwa borwa. Ditshika tsotlhe tsa lefatshe di tla tshogofadiwa ka wena le ka losika la gago. Bona, ke na nao. Ke tla go boloka gongwe le gongwe ko o yang teng. Ke tla go busetsa gape mo nageng eno, gonne ga nkitla ke go tlogela go fitlhelela ke dire tse ke di go solofeditseng. Jaanong ya re Jakobe a thanya mo borokong jwa gagwe a re, ruri morena o mo felong fano, mme nna ke ne ke sa itse. A boifa a re, felo fano go boitshega jang, ga se naga fela, ke ntlo ya Modimo, ke kgoro ya legodimo. Jakobe a phakela mo mosong, a tsaya lentswe le o neng a le samile, a le tlhoma go nna segopotso, a tshela lookwane godimo ga lone. A taya felo foo leina la Bethele, mme leina la kgale la motse wa teng e ne e le Luse. Le gona Jakobe a ipofa ka maikano a re, fa Modimo o ka nna le nna, wa mpoloka mo tseleng e ke tsamayang ka yona, wa mpha bogobe go ja le diaparo go apara, ka ba ka boela kwa lapeng la ga rre ka Kagiso, foo morena o tla nna Modimo wa me. Foo lentswe le ke le tlhomileng go nna segopotso e tla nna ntlo ya Modimo. Gape tsotlhe tse o tla di nnayang, ke tla go ntshetsa kabelo ya 10 ya tsona. Kgaolo ya 29. Jakobo o goroga kwa go Labane. Jakobo a wela tseleng, a ya kwa lefatsheng la ba botlhabatsatsi. Ya re a leba-leba, a bona sediba mo nageng, le matsomane a le mararo a bothile fa go sona, gonne ba ne ba nosa matsomane ka go gelela mo sedibeng seo. Sediba sa be se khurumetswe ka letlapa le legolo. E ne etle e re fa matsomane otlhe a sena go phuthegela teng, ba petokolole letlapa, ba le tlose mo molomong wa sediba, ba nose matsomane, morago ba busetse letlapa gape mo mannong a lona mo molomong wa sediba. Jaanong Jakobe a ba botsa a re, bagaetsho le tswa kae? Ba re, re tswa ko Harane. A ba botsa a re, a lo itse Labane morwa Nahore? Ba re, re a mo itse. A ba botsa gape a re, a o phela sentle? Ba re, ee, o phela sentle. Le gona bona, Ragele moradi ke yole o tla le dinku, ke
ke fa a re e sa le motshegare o mogolo ga ise e be nako ya go phutha diruiwa nosang dinku lo be lo ye le di fudise ba re re a palelwa ka go ise go phuthege matsomane otlhe fa badisa ba le mmogo ba kgona go pitikolola letlapa ba lo tlosa mo molomong wa sediba ke gona re tla nosang dinku ya re a sentse a bua nabo Ragele a tla ka dinku tse e leng tsa ga rragwe gonne a ne a di disa mme ya re Jakobo a bona Ragele morwadi a Labane malomagwe le dinku tsa Labane malomagwe Jakobo a atamela a putukolola letlapa a lo tlosa mo molomong wa sediba a nosa dinku tsa ga Labane malomagwe Jakobo a ba a tla Ragele a tsholetsa lentswe a lela Jakobo a ba bolelela Ragele gore ke ene wa losika la ga rragwe le gore ke ene morwa Rebeka ke fa Ragele a siana a bolelela rragwe jaanong ya re Labane a utlwela Jakobo setlogolo sa gagwe a taboga a mo kgatlantsha a mo tlamparela a mo atla a mo isa kwa lapeng la gagwe mme ene a bolelela Labane tsotlhe tse di mo diragaletseng ke fa Labane a raya Jakobo a re ruri o lesapo lame le nama yame jaanong Jakobo a nna kgwedi e le nngwe nae Jakobo o direla Labane ka ntlha ya ga Ragele le Lea ke fa Labane a raya Jakobo a re fa o le wa gaetsho a o ka ntirela fela mpolelele gore tuelo ya gago e ka nna eng jaanong Labane o ne a na le bomorwadia ba le babedi leina la yo mogolo e le Lea la yo motlana e le Ragele Lea o ne a le matlho a fokolang mme Ragele a bopegile sentle a le montle thata ya re ka Jakobo a rata Ragele a araba a re ke tla go direla dinyaga tse 7 ka ntlha ya ga Ragele morwadia yo motlana Labane a re go molemo fa ke mona ya wena e se monna o sele nna le nna Jakobo a mo direla jalo dinyaga tse 7 ka ntlha ya ga Ragele tsa nna mo go ene jaaka ekete ke malatsinyana fela ka gonne o ne a mo rata jaanong Jakobo a raya Labane a re mphe mosadi wa me gonne malatsi a me a go direla bogadi a fedile gore ke monyale ke fa Labane a laletsa batho botlhe ba felo foo a dira moletlo mme ya re go le mantsibua a tsaya morwadia Lea a mo isa kwa go ene mme Jakobo a tsena mo go ene Labane a ntsha selepa le lata la gagwe a mo neela Lea morwadia go nna le lata la gagwe ya re mo mosong Jakobo a fitlhela e le Lea a raya Labane a re ke eng se o se ntiretseng a ga ke a go direla ka ntlha ya ga Ragele o ntseeleditseng Labane a mo araba a re ga se mokgwa wa rona go ka nyadisa yo motlana pele ga yo mogolo fetsa beke ya moletlo le yo fo re tla go naya yole le ene ka ntlha ya tirelo e o tla ntirelang dinyaga tse 7 tse dingwe gape Jakobo a dira jalo a fetsa beke nae ke fa Labane a mo naya Ragele morwadia go nna mosadi wa gagwe le gona Labane a ntsha Bileha le lata la gagwe a mo neela Ragele morwadia go nna le lata la gagwe Jakobo a tsena le kwa go Ragele mme a mo rata bogolo go Lea a mo direla dinyaga tse dingwe tse 7 gape bana ba ga Jakobo ya re morena a bona fa Lea a nyadiwa a mo naya bana mme Ragele a nna mo opa Lea a nna moimana a tshola ngwana wa mosimane a mo taya leina la Rubene gonne a re morena o bone pogisego ya me jaanong monna wa me o tla nthata a ithola gape a tshola ngwana wa mosimane a re morena o utlwile fa ke sa ratiwe ke ka moo o mphileng le ene yo a mo taya leina la Simeone a nna moimana gape a tshola ngwana wa mosimane a re jaanong monna wa me o tla nkgomarela gonne ke mo tsaletse basimane ba le bararo ka moo a mo taya leina la Lefi a nna moimana gape a tshola ngwana wa mosimane a re ka jeno ke tla baka morena ka moo a mmitsa Juda jaanong a ema go belega
Kgaolo ya 13. E rile Ragele a bona fa a sa tsholele Jakobe bana, Ragele a fufagela mogolowe a raya Jakobe a re, mphe bana, go seng jalo ke tla swa. Mme Jakobe a tukela Ragele bogale a re, a ke nna Modimo o go timang bana? Ragele a re, Bileha, lelata la me ke o, tsena kwa go ene gore a ntsalele bana, le nna ke bone bana ka ene. A mo naya Biliha lelata la gagwe go nna mogadungwana, mme Jakobe a tsena kwa go ene. Biliha a nna moimana a tsalela Jakobe mosimane. Ke fa Ragele a re, Modimo o nkatlholetse, o bile o utlwile lentswe la me, wa mpha ngwana wa mosimane. Ka moo a mo taya leina la Dane. Bileha, Lelata la Ragele a nna moimana gape a tsalela Jakobe mosimane wa bobedi. Ke fa Ragele a re, dikampano tsa Modimo ke dikampanye le nkgonne. Ka ba ka fenya, mme a mo taya leina la Nafatale. Jaanong ya re Lea a bona fa a khutlile go belega, a tsaya Selepa lelata la gagwe a mo neela Jakobe go nna mogadungwana. Selepa lelata la ga Lea a tsalela Jakobe mosimane. Ke fa Lea a re a le tlhogonolo a mo taya leina la Gate. Selepa lelata la ga Lea a ba a tsalela Jakobe mosimane wa bobedi. Ke fa Lea a re a le sego lame, jaanong basadi ba tla mpoka ba re ke sego, a mo taya leina la Asere. Rubene o ne a kile a tsamaya mo malatsing a thobo ya mabele, a bona maungo a meratiso mo nageng, a tlisetsa Lea mmagwe. Mme Ragele a raya Lea a re, a ko mphe mangwe a maungo a meratiso a ga morwao. Lea a mo araba a re, a ga o a itumela ka nkamogile monna wa me, a le gone o rata go nkamoga maungo a meratiso a ga morwake? Ragele a re, a Jakobe a robale nao bosigo jono, fa o ka mpha maungo a meratiso a ga morwao. Jaanong ya re Jakobe a boa kwa masimong mantsiboa, Lea a ya a mo kgatlantsa, a mo raya a re, o tshwanetse go tla kwa go nna, gonne ke go rekile ruri ka maungo a meratiso a ga morwake. Mme a robala nae bosigo joo. Modimo wa utlwa Lea a nna moimana a tselela Jakobe mosimane wa botlhano. Ke fa Lea a re, Modimo o mphile tuelo ka gore ke neetse monna wa me lelata la me, mme a mo taya leina la Isashare. Lea a nna moimana gape a tselela Jakobe mosimane wa borataro. Ke fa Lea a re, Modimo o mphile mpho e ntle, jaanong monna wa me o tla nna le nna, gonne ke mo tsaletse basimane ba barataro. Mme a mo taya leina la Sebulone. Morago ga moo a tshola ngwana wa mosetsana, a mo taya leina la Dina. Modimo wa gopola Ragele le ene, wa utlwa thapelo ya gagwe, wa mo naya ngwana, a nna moimana, a tshola ngwana wa mosimane a re, Modimo o tlositse kgobo ya me. A mo taya leina la Josefa a re, a morena a mphe mosimane yo mongwe gape. Tumalano ya ga Jakobe le Labane. Jaanong ya re Ragele a sena go tshola Josefa, Jakobe a raya Labane a re, mphe tsela ke boele kwa gaetsho le kwa lefatsheng la gaetsho, nthebolele basadi ba me le bana ba me ba ke go diretseng ka ntlha ya bona, gore ke tsamae, gonne o itse tiro ya me ka wesi e ke e go diretseng. Labane a mo raya a re, a ko ntebe ka bopelotlhomogi, ke lemogile ka mabaka fa morena a ntshogofatsa ka ntlha ya gago. A ba a re, mpolelele tuelo ya gago, ke tla e go naya. A mo fetola a re, o itse ka wesi ka fa ke go diretseng ka teng, le ka fa diruiwa tsa gago di atileng ka teng, ka tlamelo ya me, gonne ke fitlhetse o nna le di sekae fela, mme jaanong di atile thata. Morena o go tshogofaditse ka se ke se dirang, mme jaanong motse wa me ke tla o direla leng? Labane a re, ke go neye eng? Jakobe a re, o seke wa nnaya sepe. Fa o ka ntirela se ke se buang, ke tla fodisa letsomane la gago gape ke le disa. Ke tla rala letsomane lotlhe la gago ka jeno, ke tlhaola tsotlhe teng tse di kgwana le tse di kgwebana, e leng dikwana tsotlhe tsa dinku tse di tlhwana le tse di kgwana le tse di kgwebana
mo dipoding. Tsona tseo e tla nna tuelo ya me. Tshiamo ya me e tla supa ka game ka metlha e e tlang gore ke siame. Fa o tla go tlhola tuelo ya me, tsotlhe tse di seng di kgwana le tse di seng di kgwebana mo dipoding le tse di seng di tlhwana mo dinkung di tla be di utswitswe ke nna. Labane a araba a re, go siame, a go nne ka fa o buileng ka teng. Ka lona letsatsi leo Labane a tlhaola diphoko tse di kgwana le tse di kgwebana le dipudi tsotlhe tse di kgwana le tse di kgwebana, tsotlhe tse bosweu bo leng teng mo go tsona, le tse dintsho tsotlhe mo dinkung, a di neela mo tisong ya bomorwawe. A ba a di katologanya sebaka sa malatsi a 3 le Jakobe. Mme Jakobe a disa matsomane a ga Labane a a setseng. Jaanong Jakobe a tsaya dithupa tse dinana tsa popolire le tsa moamantele le tsa palatane, a seta methaladi mo go tsone. E nne mosweu, a bipolola bosweu jo mo dithupeng. A tlhoma dithupa tse a di setileng mo meseleng le mo digopong tsa metsi, fa difutshane di nwang teng, fa pele ga matlho a tsona. Jaanong ya re di tla go nwa tsa gwelwa. Difutshane tsa gwela di ntse di lebaganye le dithupa tseo. Tsa tsala jalo tse di nang le bongolwana le bogwana le bogwebana. Difutshane tseo Jakobe a di tlhaola. A ba a lebaganya difatlhego tsa tsona le tse di nang le bongolwana le tse dintsho tsotlhe mo matsomaneng a ga Labane. A feta a itlhaolela matsomane a gagwe a sa a kopanye le matsomane a ga Labane. Jaanong ka nako le nako fa difutshane tse di nonofileng di gwelwa, Jakobe a tlhome dithupa mo meseleng fa pele ga matlho a tsona go di gwele fa dithupeng, mme fa difutshane di le bokoa a seke a di tlhome. Ka mokgwa o tse di bokoa ya nna tsa ga Labane, mme tse di nonofileng ya nna tsa ga Jakobe. Jakobe a huma jalo thata-thata, a na le matsomane a magolo le malata le batlhanka le dikamele le diesele. Kgaolo ya 31. Jakobe o a tshaba le ba gagwe. Ke fa a utlwa dipolelo tsa bomorwa Labane ba re, Jakobe o tsere dilo tsotlhe tse e neng e le tsa ga rraetsho. Khumo yotlhe e o iphutile e tswa mo go tsa ga rraetsho. Le gona Jakobe a lemoga sefatlhego sa ga Labane, gore ga se tlhole se mo leba sentle jaaka maabane le maloba. Jaanong morena a raya Jakobe a re, boela kwa lefatsheng la borrago le kwa go bagaeno, ke tla nna nao. Ke fa Jakobe a roma motho go biletsa Ragele le Lea kwa nageng kwa letsomaneng la gagwe. A ba raya a re, ke lemoga ka sefatlhego sa ga rraeno, fa a sa tlhole a nteba jaaka maabane le maloba. Mme modimo wa ga rre o ntse o na le nna. Lo itse ka losi fa ke diretse rraeno ka thata yotlhe ya me. Mme rraeno o ntsieditse, a fetola tuelo ya me gasome. Mme modimo ga o a ka wa mo leseletsa go ka ntshenyetsa. Ya re fa a re, tse di kgwebana e tla nna tuelo ya gago, letsomane lotlhe la tsala tse di kgwebana. Fa a re, tse di kgwana e tla nna tuelo ya gago, letsomane lotlhe la tsala tse di kgwana. Ke modimo o amogileng rraeno difutshane wa di naya. Ka sebaka sa go gwelwa ga difutshane, ka tlhatlhosa matlho, ka bona mo torong, ka fitlhela diphelehu le diphoko tse di neng di gwela difutshane, e le tse di nang le bogwana le bongwalana le bogwebana. Mme moengele wa modimo a nthaya mo torong a re, Jakobe, ka re, ke fano. A ba a re, a ko tlhatlhose matlho, o bone diphelehu le diphoko tsotlhe tse di gwelang difutshane, ke tse di nang le bogwana le bongwalana le bogwebana, gonne ke bone dilo tsotlhe tse Labane o di go direlang. Ke nna modimo wa Bethele, kwa o tloditseng lentswe la segopotso teng, kwa o inkanetseng maikano teng. Jaanong nanoga o tlogele lefatshe leno, o boele kwa lefatsheng la gaeno. Ragele le Lea ba mo araba ba re, a re santse re na le kabelo gongwe boswa mo lapeng ra ga raetsho. A ga ke re kaiwa baeng fela ka ene, kana o re rekisitse.
le gona o ntse a ja magadi a rona. Tota khumo yotlhe e Modimo o e amogileng raetsho ke ya rona le bana ba rona. Jaanong dira tsotlhe tse Modimo o di go laetseng. Ke fa Jakobo a huduga, bana ba gagwe le basadi ba gagwe a ba palamisa dikamele, a tsaya diruiwa tsotlhe tsa gagwe le dithoto tsotlhe tse a di diretseng, le metlhape yotlhe ya gagwe e a e bapetseng kwa Phatane Arame, a boela kwa go Isaka rraagwe kwa lefatsheng la Kanana. Labane o ne a santse a ile go beola dinku tsa gagwe. Ke fa Ragele a utswa modimo wa seseto wa ga rraagwe, mme Jakobo a tsietsa Labane wa Mosiria, a mo lobela fa a rata go ngwega. A ngwega jalo ka tsotlhe tse o nang natso, a tloga a tshela noka ya Ferate, a tswelela pele go ya kwa dithabeng tsa Gilate. Labane o latela Jakobe. Mme e rile ka letsatsi la boraro, Labane a bolelelwa gore Jakobe o ngwegile. Ke fa a tsaya bomorwa rraagwe a ya nabo, a mo latela a le bokgakala jwa malatsi a 7, a mo tshwara kwa dithabeng tsa Gilate. Mme Modimo wa tla kwa go Labane wa Mosiria ka toro bosigo, wa mo raya wa re, o itiise gore o seke wa bua le Jakobe ka bosula fa e se ka molemo. Labane a fitlha kwa go Jakobe. Jakobe o ne a tlhomile tente ya gagwe mo thabeng e nngwe. Labane le ene a tlhoma ya gagwe mo thabeng e nngwe, e bong ya Gilate, a na le bomorwa rraagwe. Mme Labane a raya Jakobe a re, o dirileng fa o ntobetse, wa hudisa bomorwadiake jaaka batshwari ba ntwa? Ke ka ntlha ya eng fa o ngwegile, wa ntsietsa, wa seke wa nkitsise? Kana nkabo ke go filegeditse ka boitumelo, ka difela le ka meropa le diharepa. Ga wa ka wa nteseletsa go ka atla bomorwake le bomorwadiake, o dirile ka boelele. Diatla tsa me di na le thata go ka le direla bosula. Mme Modimo wa ga rraeno o letse o ntheile bosigo wa re, itise gore o seke wa bua le Jakobe ka bosula fa e se ka molemo. Jaanong go siame, o hudugile, gonne o ne o tlholegeletse lelapa la ga rrago thata. Mme ke ka ntlha ya eng fa o tswile modimo wa me? Jakobe a araba Labane a re, ke ne ka boifa gore o ka tla wa ntseela bomorwadio ka thata. Jaanong yo tla fitlhela modimo wa gago mo go ene, a seke a phela. Mphukutse fa pele ga bomorwa rraetsho, o batle. Jakobe o ne a sa itse fa Ragele a utswile. Ke fa Labane a batla mo tenteng ya ga Jakobe, le mo go ya ga Lea, le mo go ya malata a mabedi, mme a seke a o bona. A ba a tswa mo tenteng ya ga Lea, a tsena mo go ya ga Ragele. Mme Ragele o ne a tsere modimo o a o beile mo seipeletsong sa kamele. A ntse mo go ona, Labane a fukutsa tente yotlhe, mme a seke a o bona. Ke fa Ragele a raya rraagwe a re, a matlho a morena wa me a seke a tuka bogale, fa ke palela ko go nanoga fa pele ga gago, gonne ke na le mokgwa wa basadi. Labane a fukutsa, mme a seke a bona modimo o. Mme Jakobe a tuka bogale, a omanya Labane. Jakobe a simolola go bua. A botsa Labane a re, ke sentseng, ke fositse ka eng fa o tla o ntshetse morago ka bogale jo bo tukang? E re ka o fokoditse dithoto tsa me tsotlhe, a o ne wa bona sengwe sa dithoto tsa lapa la gago? Sebe fano fa pele ga ba ga rona, gore ba atlhole fa gare ga me le wena. E setse e le dinyaga di le 12 ke ntse ke na nao. Dinku tsa gago le dipudi tsa gago ga di ise ke di folotse. Diphelego tsa letsomane la gago ga ka di ja. Tse di gagotsweng ke dibata ga ke aka ka di go tlisetsa. Ke ne ke na le go di lefa, o di lopa mo diatleng tsa me. Le fa di ne di utswilwe motshegare gongwe bosigo, ke ne ke bolawa ke letsatsi motshegare, le serame bosigo ke tlhoka boroko. Ke ntse dinyaga di le 12 mo lapeng la gago, ka go direla dinyaga di le 14 ka ntlha bomorwadio le dinyaga di le 6 ka ntlha ya letsomane la gago. Mme o fetotse tuelo ya me ga 10. Fa modimo wa ga rre, modimo wa ga Abrahame,
ona o Isaka a o boifang o ka bo o sena le nna ruri wena o ka bo o ntsamaisitse ke iphutlere fela Modimo o bone pogisego ya me le matsapa a diatla tsa me ebile o letse o di atlhotse. Jakobe le Labane ba dira kgolagano. Labane a fetola Jakobe a re, basadi ba ke bomoradiake le basimane ba ke bana ba me le letsomane le ke letsomane la me le tsotlhe tse o di bonang ke tsa me. Mme jaanong bomoradiake gongwe bana ba bone ba ba tsetseng nka ba tlhokofatsa jang ka jeno. A re dira kgolagano nna le wena gore e nne sesupo gare ga me le wena. Ke fa Jakobe a tsaya lentswe a le tlhoma go nna segopotso. Jaanong Jakobe a raya bomorwa rraagwe a re, kgobokanya majwe, ba tsaya majwe, ba dira sefikantswe, ba feta ba jela mmogo mo godimo ga sona. Labane a se bitsa Jegare Sahaduta, Jakobe ene a se bitsa Galete. Ke fa Labane a re, sefikantswe se ke sesupa gare ga me le wena ka jeno. Ke ka moo se biditsweng Galete le Mitsepa. Ka Labane a rile, morena a o komele fa gare ga me le wena fa re sena go kgaogana. Fa o ka bogisa bomoradiake gongwe fa o tsaya basadi ba bangwe kwa ntle ga bomoradiake le fa go sena ope fa go rona, itse gore Modimo ke mosupi fa gare ga me le wena. Labane a raya Jakobe gape a re, bona sefikantswe ke se le lentswe la segopotso ke le ke di tlhomile fa gare ga me le wena. Sefikantswe se ke sesupo, lentswe la segopotso le ke sesupo sa gore ke se ka feta sefikantswe se ka tla kwa go wena, mme le wena o seke wa feta sefikantswe se le lentswe la segopotso le wa tla kwa go nna ka maikaelelo a bosula. A Modimo wa ga Abrahame le Nahore, ona Modimo wa ga Rabo, o a tlhole fa gare ga rona. Ke fa Jakobe a ikana ka ona o boifiwang ke Isaka rraagwe. Jakobe a ba a dira setlhabelo gona mo thabeng, a laletsa bomorwa rraagwe, ba ja dijo mmogo, ba lala mo thabeng. Jaanong Labane a phakela mosong, a atla bomorwawe le bomorwadie, a ba tshogofatsa. Labane a ba a tloga, a boela kwa gagabo. Kgaolo 32. Jakobe o ipaakanyetsa go kgatlhantsha Esau. Le Jakobe a fetela pele mo tseleng ya gagwe, mme baengele ba Modimo ba kgatlana nae. Ya re Jakobe a ba bona a re, ke bothibelelo jwa Modimo. A taya felo foo leina la Mahanaime. Jaanong Jakobe a roma barungwe go mo etelela pele go ya go Esau mogolowe kwa lefatsheng la Seire, nageng ya Edomo. A ba laela a re, lo fete lo re Esau morena wa me, lo re, Jakobe motlhanka wa gago o bua jaana a re, ke ne ke ile go jaaka kwa go Labane, ka diega teng go fitlha nakong eno, ka bapala dikgomo le diesele le letsomane le batlhanka le malata, mme ke romile go begela morena wa me le go bona bopelotlhomogo mo go ene. Mme barumi ba boela kwa go Jakobe ba re, re fitlhile kwa go Esau mogoloo, le gona o setse a le mo tseleng go go kgatlhantsha, o na le banna ba le 400. Ke fa Jakobe a boifa thata, a tlalelwa, a ba a kgaoganya batho ba ba nang nae le letsomane le motlhape le dikamela ya nna mathibelelo a 2. Gonne a re, fa Esau a tla kwa bothibelelong bongwe a bofenya, bothibelo jo bo setseng bo ka falola. Jaanong Jakobe a rapela a re, Modimo wa borre e bong Abrahame le Isaka, wena morena yo ntheileng wa re, boela kwa lefatsheng la gaeno le kwa go baga eno, ke tla go direla molemo. Ga ka tshwanelwa ke mautlwelo botlhoko otlhe le boikanyo jotlhe tse o di diretseng motlhanka wa gago, gonne ke ne ka tshela Jorodane yo ke tshotse thobane ya me fela, mme jaanong ke na le meraka e 2. A ko nthuse ke phologe mo seatleng sa gankgonne,
e bong Esau, gonne ke a mmoifa e se re gongwe a tla a mpolaya le bana le bommabo. Kana wena o rile, ruri ke tla go direla tse di molemo, ke atisa losika la gago jaaka motlhaba wa lewatle o sa balweng ka ntlha ya bontsi. Jaanong a lala teng bosigo jole mo go tse a di ruileng, a ntshetsa Esau mogolowe mpho, e bong dipudi di le 200 le diphoko di le 20 le dinku di le 200 le diphelehu di le 20 le dikamela tse di amusang di le 30 mmogo le bana ba tsona le dikgomo tse di namagadi di le 40 le dipoo di le 10 le diesele tse di namagadi di le 20 le dieselana di le 10. A di neela batlhanka ba gagwe, setlhopha sengwe le sengwe se le sosi. A laela batlhanka ba gagwe a re, nketeleleng pele, mme lo ntshe dipaka fa gare ga ditlhopha. A laela wa ntlha a re, e re fa Esau nkgonne a kgatlana nao, a go botsa a re, o ramang, o ya kae, tse o di thibantse ke tsa o ramang. O re ke tsa ga Jakobe, motlhanka wa gago, ke mpho eo o e romelang Esau. Morena wa me, bona le ene ka esi o etla kwa morago ga rona. Le wa bobedi a mo laela jalo, le wa boraro le botlhe ba ba setseng ditlhopha tsa diruiwa morago, a re, buang jalo le Esau fa le mmona. Gape lo bolore, bona le ene Jakobo, motlhanka wa gago, o re setse morago. Jakobo o ne a dira jalo, ka a re, a ke time bogale jwa gagwe, ka neo e ke e eteletsang pele. Morago ga moo ke tla mmona, ka gongwe o tla nkamogela sentle. Neo ya mo etelela pele, ene a lala bosigo joo mo bothibelelong. Jakobe o kampana le moengele. Mme a tsoga e sa le bosigo joo, a tsaya basadi ba gagwe ka bobedi le bagadingwana ba gagwe ka bobedi, le bana ba gagwe ba le 11. A tshela Jaboke fa letsibogong, a ba tsaya a ba tshedisa noka, a ba a tshedisa tse a nang natso. Jakobe a sala a le esi, ke fa monna mongwe a kampana nae ga tsamaya mahube a tswa. Mme monna yole ka bona a sa mo fenye, a mo ditaya mo nokeng ya gagwe. Mme Jakobe a kumuga mmasutswane fa a sentse a sokasokana nae. Mme monna yole a re, ntese ke tsamae, gonne mahube a dule. Mme Jakobe a re, ga nkake ka go lesa, o se o ntshegofatse. Ke fa a mmotsa a re, leina la gago ke mang? A re, ke Jakobe. A fetola a re, ga onke o tlhola o bidiwa Jakobe, jaanong o tla bidiwa Israele, gonne o kampanye le Modimo le batho, mme o fentse. Jakobe a botsa a re, a ko mpolelele leina la gago. Yo a re, o boletsang leina la me? A ba a mo tshegofatsa teng koo. Jakobe a taya felo foo leina a re, Peniele, gonne a re, ke bone Modimo, re lebantse difatlhego, ke bile ka phologa. Ya re a sena go feta Peniele, letsatsi la motlhabela, mme a bo a tlhotsa, kane a bolawa ke noka. Ke ka moo ba Israele ba sa jeng mosifa wa noka, o mo masutswaneng go fitlhelela ka jeno. Ka a ne a iteile Jakobo mo masutswaneng, mo mosifeng wa teng. Kgaolo ya 33. Jakobe le Esau ba agisanya. Jaanong ya re Jakobe a tlhatlhosa matlho, a bona Esau a tla a na le banna ba le 400. Ke fa a kgaoganya bana ba gagwe, a ba neela Lea le Rachele le bagadingwana ba babedi. Bagadingwana le bana ba bona a ba eteletsa pele, ba latelwa ke Lea le bana ba gagwe. Rachele le Josefa ba le kwa morago. Ene ka esi a ba etelela pele, a inamela fa fatshe ga supa ga tsama a fitlha kwa go mogolowe. Mme Esau a siana go mo kgatlantsa, a mo tlamparela, a wela mo thamong ya gagwe, a mo atla,
mme ba lela. Esau a tlhatlosa matlho, a bona basadi le bana, a botsa a re, ke bo mang ba o nang nabo? a araba a re, ke bana ba Modimo o tshogofaditseng motlhanka wa gago ka bone. Ke fa bagadingwana ba atamela, bona le bana ba bone ba inama, le Lea a atamela le bana ba gagwe ba inama. Morago ga moo ga atamela Josefa le Ragele ba inama. Ke fa a botsa a re, o romeletseng ditlhopha tsotlhe tsele tse ke kgatlaneng natso? A araba a re, ke gore ke bone bopelotlhomogi mo moreneng wa me. Mme Esau a re, ke na le tse dintsi nnake, a tse o nang natso e nne tsa gago. Jakobe a fetola a re, nnyaya, ka thapelo, fa o ntebile ka bopelotlhomogi, amogela mpho e tswang mo go nna, gonne ke bone sefatlhego sa gago jaaka e kete ke sa Modimo, wa nkamogela ka boitumelo. A ko o amogele mpho ya me e ke e go tletseng, gonne Modimo o dimphile ka bopelotlhomogi, ke bile ke sana le tse dintsi. A mo emelela jalo, ga tsamaya a di amogela. Jaanong Esau a re nanoge, re tsamaye, ke tla tsamaya le wena, ke go eteletse pele. Mme a mo raya a re, morena wa me, o a itse gore bana ba sa le bannye, le gona ke na le difutshane le dikgomo tse di amusang. Fa ba di tsamaisa thata letsatsi le le lengwe fela, di ka swa tsotlhe. A morena wa me a etelele motlhanka wa gagwe pele. Nna ke tlatla ke iketlile ka fa diruiwa di tsamayang ka teng tse ke di gatelelang, le ka fa bana ba nonofileng ka teng, go ya go fitlhela ke gorege kwa moreneng wa me kwa Seire. Esau a re, nte ke go tlogelele bangwe ba batho ba ke nang nabo. Mme a fetola a re, e tla be e le ka ntlha ya eng? A ke bone bopelotlhomogi fela mo moreneng wa me. Fo Esau a wela tsela ka letsatsi leo, a boela kwa Seire. Mme Jakoba a tloga a ya kwa Sukote, a ikagela ntuteng, a agela diruiwa tsa gagwe maobo. Ke ka moo o teileng felo foo leina la Sukote. Jakobe a ba a fitlha ka kagiso kwa motseng wa Shekeme, o mo lefatsheng la Kanana, fa a tswa go boa kwa Phatane Arame, a thibelela mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya motse. Sebata seo sa naga seo o neng a tlhomile tente ya gagwe mo go sona, a se reka mo go bomorwa Hemore, rraagwe Shekeme, ka madi a le 100. A aga aletare teng, a e bitsa Modimo wa ga Israele ke ona Modimo. Kgaolo ya 34 ka ga Dina le Shekeme. Dina morwadi ya Lea, yo a mo tsaletseng Jakobe, o kile a ile go bona makgarebe a lefatshe leo. Ke fa Shekeme morwa Hemore wa Mohewi, kgosi ya lefatshe leo, a mmona, a mo tshwara, a robala nae, a mo senya. Mme a kgomarela Dina morwadi ya Jakobe ka pelo yotlhe, a rata mosetsana yoo, a bua tse di kgatlang pelo ya mosetsana yoo. Shekema a ba a bua le Hemore rraagwe a re, mpatlele mosetsana yoo gore a nne mosadi wa me. Mme Jakobe a utlwa fa Shekeme a sentse Dina morwadie. Jaanong e re ka bo morwawe ba le kwa dikgomong kwa nageng, Jakobe a didimala go fitlhelela ba be batle. Ke fa Hemore rrago Shekeme a ya kwa go Jakobe go bua nae. Jaanong e rile bo morwa Jakobe ba tswa kwa nageng, ba tsena mo gae, ba utlwa dilo tseo. Mme ba utlwa botlhoko, ba tuka bogale thata, gonne o ne a dirile boatla mo go Israele ka go robala le morwadi a Jakobe. Ba re, se se ntseng jalo ga se a tshwanela go dirwa. Jaanong Hemore a bua nabo a re, Shekema morwake o kgomaretse morwadi a lona ka pelo yotlhe. A ko le mo monee gore e nne mosadi wa gagwe, nyalelanang le rona, re neeleng bo morwadi a lona, lo itseeleng bo morwadi a rona. Lo nne le rona, lefatshe le tlabo le le atlhametse, agang lo le ralele, lo nne le ruri mo go lona. Le Shekema a bua le rraagwe Dina le bokgaitsadia a re, a ke bone bopelotlhomogi mo go lona.
Se le se batlang ke tla se ntsha. Batlang bogadi le dineo mo go nna, ka fo le ratang ka teng, ke tla di ntsha. Fela mosetsana yo le mo nnee, a nne mosadi wa me. Bomorwa Jakobo ba fetola Shekeme le Hemore rragwe. Ba bua ka bolotsana, ka sentse Dina kgaitsadi a bona. Ba ba raya bare, ga re ka ke ra naya monna yo o sa rupang kgaitsadi a rona, go ka re tlhabisa ditlhong. Re ka dumelana le lona fela, fa lo ka dumela go rupa lotlhe jaaka rona. Fo re tla lo naya bomoradi a rona, re tsaya bomoradi a lona, re tla nna le lona, re le morafo o le mongwe fela. Mme fa lo sa utlwane le rona, ka go rupa, re tla tsaya moradi a rona, re huduga. Mafoko a bona ana a kgatla Hemore le Shekeme, morwa Hemore. Lekau leo la seke la diega go dira jalo, ka gonne le ne le rata morwadi a Jakobo. Le gona le ne le tlotlega bogolo go botlhe ba lelapa la ga rraalo. Jaanong Hemore le Shekeme morwawe ba ya kwa kgotleng ya motse wa bona, ba bua le banna ba motse ba re, batho bao ba agisana le rona, a ba nne mo lefatsheng leno, ba le ralale, kana lefatshe le ba atlhametse mo ntlheng tsotlhe. A re tseng bomoradi a bona go nna basadi ba rona, re ba neeleng bomoradi a rona. Mme banna bao ba ka dumela go nna le rona, re nna morafo o le mongwe fela fa banna botlhe ba rona ba ka rupa jaaka bona. A ga se gore matsomane a bona le dithoto tsa bona le diruiwa tsotlhe tsa bone e tla nna tsa rona? A re dumaleng nabo gore ba nne le rona. Ke fa botlhe ba lekgotla la motse ba dumalelana le Hemore le Shekeme morwawe, gwa rupisiwa banna botlhe ba motse. Jaanong ya re ka letsatsi la boraro ba santse ba le mo botlhokong, bomorwa Jakobo ba le babedi, e bong Simeone le Lefi, bo kgaitsadi a Dina, ba tsaya ditšhaka tsa bone ka bobedi jwa bone, ba tsena mo motseng o o iketlileng, ba bolaya banna botlhe. Le Hemore le Shekeme morwawe ba bola ka bogale jwa tšhaka, ba ntsha Dina mo ntlong ya ga Shekeme, ba tloga. Bomorwa Jakobo ba bangwe ba tla kwa go ba ba bolailweng, ba thukuta motse oo, ka gonne ba ne ba sentse bokgaitsadi a bona. Ba gapa matsomane a bona le matlhape a bona le diesele tsa bona le tse di mo motseng le tse di kwa masimo le dithoto tsotlhe tsa bona. Ba isa bana botlhe ba bona le basadi ba bone mo botshwarong, ba thukuta tsotlhe tse di mo matlong. Ke fa Jakobo a raya Simeone le Lefi a re, lo nkisitse mo tatlhogong, lwa nkgisa mo baaging ba lefatshe leno, mo go Bakanana le mo go Baferesi, e tswe ke na le banna ba se kae fela. Fa ba ka kgobokana go ntlhasela, ba ka mpolaya, ka nyelediwa nna le balapa lame. Mme ba fetola ba re, ke eng fa ka dira ka kgaitsadi a rona jaaka seaka? Kgaolo ya 35. Jakobo o ya kwa Bethele. Morago ga moo Modimo wa raya Jakobo wa re, nanoga o hudugele kwa Bethele, o nne teng, o dire aletara teng ya Modimo o kileng wa iponatsa mo go wena fa o tshaba Esau mogoloo. Ke fa Jakobo a raya balapa la gagwe le botlhe ba ba nang nae, a re, tlosang medimo e sele e e mo go lona, lo tlhape, lo apare diaparo disele. A re nanogeng re hudugele kwa Bethele gore ke dire altara teng ya Modimo o nkutlwileng ka letsatsi la tlalelo ya me. Wa bo wa nna le nna mo tseleng e ke tsamaileng ka yona. Ke fa ba neela Jakobe medimo e sele yotlhe e e mo diatleng tsa bona le manyena a mo ditsebeng tsa bona. Jaanong Jakobe a di epela fa tlase ga moka o neng o le kwa Shekeme. Ba huduga jalo, mme therego e e tswang mo Modimong ya wela ba metse e e mo tikologong ya bona, mo ba palelwang ke go latelela bomorwa Jakobe. Jakobe a fitlha kwa Luse, yo mo lefatsheng la Kanana, e bong Bethele, ene le batho botlhe ba ba nang nae. A aga aletare, a bitsa felo foo Modimo wa Bethele, gonne Modimo o ne wa mo itshenolla teng fa a tshaba mogolowe. Foo ga a swa Debora mmelegi wa ga Rebeka,
a fitlhwa ka fa ntle ga Bethele ntlheng ya tlase. Fa tlase ga moka wa ba wa bidiwa setlhare sa selelo. E rile Jakobe a tswa go boa kwa Phatane Arame, Modimo wa iponatsa gape mo go ene, wa mo tshegofatsa. Modimo wa mo raya wa re, leina la gago ke Jakobe, mme ga o ne o tlhola o bidiwa Jakobe, mme leina la gago e tla nna Iseraele. Wa mo taya leina la Iseraele jalo. Modimo wa ba wa mo raya wa re, ke nna Modimo mothata yotlhe, ata o ntsifale. Go tla tswa setšhaba le bontsi jwa ditšhaba mo go wena, le dikgosi di tla tswa mo go wena, le lefatshe le ke le neileng Abrahame le Isaka ke tla le go naya. Lefatshe leo ke tla le naya losika la gago, sehularong sa gago. Ya ba gona Modimo o tlhatlogang wa mo tlogela filong fa o neng o bua nae teng. Ke fa Jakobe a tlhoma lentswe la segopotso mo filong fa o neng o bua nae teng, e le letlapa la segopotso. A tshela tshupelo ya Noa mo le go lona, a ba a tshela lookwane mo go lona. Felo fa Modimo o neng o bua nae teng, Jakobe a go bitsa Bethele. Rachele o a swa. Morago ga moo a huduga kwa Bethele, mme ya re ba sena go atamela Eferata. Rachele a belega, a bona pelego e e bokete. Ya re a tlalelwa ke pelego ya gagwe, Melegesi a mo raya a re, se boife, gonne o na le ngwana wa mosimane gape. Jaanong ya re mowa wa gago o tswa, ka a ne a swa, a mo taya leina la Benoni, mme rraagwe a mmitsa Beyamene. Rachele a swa jalo, a fitlha fa thoko ga tsela e yang kwa Eferate mo e leng Betleheme, mme Jakobe a tlhoma lentswe la segopotso mo phupung ya gagwe. Ke lona lentswe la segopotso la phupu ya ga Rachele le le sa leng gona le kajeno. Iseraele a ba a hudugela pele, a tlhoma tente ya gagwe kwa pele ga Megidale Etere, bomorwa Jakobe. E rile Iseraele a ntse a agile mo lefatshe leo, Rubene a ya a robala le Bileha mogadi ngwana wa ga rragwe. Iseraele a utlwa jalo, a galefa. Bomorwa Jakobe ba le 10 le metswe e mebedi. Bomorwa Lea e ne e le Rubene, morwa Jakobe wa ntlha, le Simeone, le Lefi, le Juda, le Isashare, le Sibulone. Bomorwa Rachele e ne e le Josefa le Beyamene. Bomorwa Beliha le lata la ga Rachele e ne e le Dane le Nafetale. Bomorwa Silepa le lata la ga Nea e ne e le Gate le Asere. Ke bone bomorwa Jakobe ba o ba tsetseng a le kwa Phatane Arame. Isaka o a swa. Jakobe a ba a fitlha kwa go Isaka rraagwe kwa Mamere motseng wa ga Areba o o leng Hebironi, kwa Abrahamo le Isaka ba kileng ba falelela teng. Sebaka sa bophelo jwa ga Isaka ke dinyaga di le 180. Ya ba gona Isaka a tlhokofala, a swa a bilediwa kwa go borraagwe, a tsofetse, a jile lefatshe, mme bomorwawe Esau le Jakobe ba mo fitlha. Kgaolo 36, losika la ga Esau. Losika la ga Esau e bong Edomo kelo. Esau o ne a tsere basadi ba gagwe mo go bomoradia ba Kanana, e bong Ada, moradia Elone wa Mohete, le Oholibama, moradia Ana, yo e leng morwa Sibione wa Mohewi, le Basemate, moradia Ismaele, kgaitsadi ya Nabayothe. Ada a tsalela Esau Elifase, mme Basemate a belega Rehuele. Oholibama a belega Jeuse le Jaelame le Kora. Bona bao ke bomorwa Esau bao o ba tsaletsweng a sa le mo lefatsheng la Kanana. Mme Esau a tsaya basadi ba gagwe le bomorwawe le bomorwadie le batho botlhe ba lelapa la gagwe le letsomane la gagwe le diruiwa tsotlhe tsa gagwe le dithuto tsotlhe tsa gagwe tseo di bapetseng mo lefatsheng la Kanana, a hudugela kwa lefatshe le sele, a kgaogana le Jakobe monnawe, gonne diruiwa tsa bona di ne di atile thata mo ba neng ba palelwa ko go nna mmogo. Lefatshe la majako a bona di ne le sa balekane ka ntlha ya bontsi jwa diruiwa tsa bona.
ka moo Esau a ya go nna kwa dithabeng tsa Seire. Esau ke ene Edomo. Losika la ga Esau, rabo ba Edomo ba ba kwa dithabeng tsa Seire ke lo. Maina a bomorwa Esau ke a: Elifase morwa Ade, mosadi wa ga Esau, le Rehuele morwa Basemathe, mosadi wa ga Esau. Bomorwa Elifase e ne e le Temane le Omare le Sefo le Gaethame le Kanase. Timena e ne e le mogadungwana wa ga Elifase morwa Esau. Ene a tsalela Elifase Amaleke. Ke bona bomorwa Ada, mosadi wa ga Esau. Bomorwa Rehuele e ne e le Nahate le Sera le Sama le Misa. Bao e ne e le bomorwa Basemathe, mosadi wa ga Esau. Mosadi wa ga Esau e bong Oholibama, moradia Ana, yo e leng morwa Sibione. A tsalela Esau bomorwawe e beng Jeuse le Jaelame le Kora. Dikgosana mo go bomorwa Esau ke tse e leng bomorwa Elifase morwa Esau wa ntlha ke kgosana Temana le kgosana Omare le kgosana Sefo le kgosana Kenase le kgosana Kora le kgosana Gaethame le kgosana Amaleke. Ke tsona dikgosana tsa losika la ga Elifase mo lefatsheng la Edomo. Ke bona bomorwa Ada. Bomorwa Rehuele morwa Esau ke ba e bong kgosana Nahate le kgosana Sera le kgosana Sama le kgosana Misa. Ke tsona dikgosana tsa losika la ga Rehuele mo lefatsheng la Edomo. Ke bona bomorwa Basemathe, mosadi wa ga Esau. Bomorwa Holibama, mosadi wa ga Esau ke ba e bong kgosana Jeuse le kgosana Jaelame le kgosana Kora. Ke tsona dikgosana tsa ga Holibama, morwadi wa Ana, mosadi wa ga Esau. Ke bona bomorwa Esau, ke tsona dikgosana tsa bona ke ene Edomo. Losika la ga Seire. Bomorwa Seire wa Mohori ba ba neng ba agile mo lefatsheng leo pele ke ba e bong Lotane le Sobale le Sebeone le Ana le Disone le Esere le Disane. Ke tsona dikgosana tsa Bahori. Ke bomorwa Seire mo lefatsheng la Edomo. Bomorwa Lotane e ne e le Hori le Hemame. Kgaitsadi Lotane e le Timena. Bomorwa Sobale ke Alwane le Manahate le Ebale le Sefo le Oname. Bomorwa Sibione ke Aya le Ana. Ke ena Ana yo kileng a bona metswedi e bolelo mo sekakeng fa a disa di esele tsa ga Sibione rragwe. Morwa Ana ke Disone. Morwadia Ana ke Oholibama. Bomorwa Disone ke Hematane le Esebane le Itharane le Kerane. Bomorwa Esere ke Belehane le Sawane le Akane. Bomorwa Disane ke Use le Arane. Dikgosana tsa Bahori ke kgosana Lotane le kgosana Sobale le kgosana Sibione le kgosana Ana le kgosana Disone le kgosana Esere le kgosana Disane. Ke tsona dikgosana tsa Bahori ka fa ditsong tsa bona mo lefatsheng la Seire. Dikgosi tsa lefatshe la Edomo. Dikgosi tse di busitseng mo lefatsheng la Edomo pele go ise go buse kgosi mo Baiseraele ke tse: Bela morwa Beore o ne a busa mo Edomo, leina la mošate wa gagwe e le Dinahaba. Ya re Bela a sena go swa ga busa Jobabe morwa Sera wa ko Besera mo boemong jwa gagwe. Ya re Jobabe a sena go swa ga busa Husame wa kwa lefatsheng la ga Bathamane mo boemong jwa gagwe. Ya re Husane a sena go swa ga busa Hatate morwa Betate mo boemong jwa gagwe. Ke eno yo o fentseng Bamidiane mo nageng ya Moabi. Leina la mošate wa gagwe e ne e le Awite. Ya re Hatate a sena go swa ga busa Samela wa kwa Masereka mo boemong jwa gagwe. Ya re Samela a sena go swa ga busa Saule wa kwa Rehobothe fano ke mo boemong jwa gagwe. Ya re Saule a sena go swa ga busa Baale Hanane morwa Akebore mo boemong jwa gagwe. Ya re Baale Hanane morwa Akebore a sena go swa ga busa Hatare mo boemong jwa gagwe. Leina la mošate wa gagwe e le Phahu. Leina la mosadi wa gagwe e le Mehetabele morwadia Materedi morwadia Mesahabe.
maina a dikgosana tsa losika la ga Esau ka fa ditshikeng tsa bona le ka fa mafelong a bona le ka fa maineng a bone ke a kgosana Timena le kgosana Alwa le kgosana Jetete le kgosana Oholibama le kgosana Ela le kgosana Pinone le kgosana Kenase le kgosana Temane le kgosana Mibisare le kgosana Magadiele le kgosana Irame ke tsona dikgosana tsa Edomo ka fa manong a tsona mo lefatsheng le ne di neng di le ruile ke ene Esau raba Edomo. Kgaolo ya 37 Josefa le bomogolowe. Jakobe o ne a nna mo lefatsheng le rragwe a neng a le moeng mo go lone mo lefatsheng la Kanaana. Tse di diragaletseng Jakobe ke tse. E rile Josefa a dinyaga 17 a disa letsomane le bomogolowe. Ene a sa le motlana, a na le bomorwa Belia le Silepa basadi ba rragwe. E ne a tle e re fa a utlwa tse di bosula ka ga bona, Josefa a di sebele rrabo. Mme Israele a rata Josefa bogolo go morwawe botlhe. Ka e le ngwana wa botsofe jwa gagwe, a mo direla seaparo se se leele se se nang le mabogo. Jaanong ya re bomogolowe ba bona fa rrabo a mo rata bogolo go bona botlhe, ba mo tlhoa, ba se kake ba bua naye ka kagiso. Josefa o kile a lora toro, a e bolelela bomogolowe, ke fa ba mo tlhoya bogolo go pele. O ne a ba raya a re, a ko lo utlwe ka ga toro e ke e lorileng. Ke lorile re bofa dingata kwa tshimong, ka bona ngata ya me e tsoga e ema, ka bona dingata tsa lona di dikanyetsa ngata ya me di ikobela. Ke fa bomogolowe ba mo raya ba re, a o wa re o tla nna kgosi ya rona, a tota o rata gore busa? Mme letlhoo la bone la oketsega ka ntlha ditoro tsa gagwe le mafoko a gagwe. A boela a lora toro gape, a e bolelela bomogolowe a re, ke lorile toro gape, ka bona letsatsi le ngwedi le dina le di 11 di nkobamela. Ya re a bolelela rragwe le bomogolowe jalo, rragwe a mo kgalemela, a mo raya a re, toro e ke ya eng e o e lorileng? A o a re, nna le mmago le bomogolo o re tle tota re inamele fatshe fa pele ga gago. Bomogolowe ba mo fufegela, mme rragwe a boloka dilo tseo mo pelong. Josefa o a rekisiwa, a isiwa kwa Egepeto. E kile a re bomogolowe ba ile go fudisa letsomane la ga rrabo kwa Shekeme. Israele a raya Josefa a re, a ga ke re bomogolo o ba fudisa kwa Shekeme, tlaya ke go romea kwa go bone. A mo araba a re, ke fano. Jakobe a mo raya a re, a ko o ye o bone gore bomogolowe ba phela jang, le diruiwa di phela jang, o tlo o boe o mpolelele. A mo roma jalo, mme Josefa a tloga fa mo kgatseng wa Heberone a ya a fitlha kwa Shekeme. Jaanong monna mongwe a mmona a ntse a kgarakgatshega mo nageng. Monna yo a mmotsa a re, o batlang? A araba a re, ke batla bonkgonne, a kompolelele gore ba fudusa kae. Monna yo a re, ba tlogile fa, ke ba utlwile ba re, a re yeng kwa Dothane. Josefa a latela bomogolowe, a ba fitlhela kwa Dothane. Jaanong ya re ba mmona a sa le kgakala, a ise a ba atamele, ba mo logela maano a go mmolaya. Ba raana ba re, bonang raditoro ke yole o etla, re tle re mmola eng, re mo latlhele mo sedibeng sengwe, re tla re o jole ke sebata, re tla bona gore ditoro tsa gagwe di tla dirafala jang. Ya re Rubene a utlwa jalo, a mo golola mo diatleng tsa bone a re se mmola eng. Rubene a ba raya a re, se tsholeleng madi, mo latlhele mo sedibeng se se mo sekakeng, mme lo seke lwa mmolaya. A re jalo gore a mo golole mo diatleng tsa bona, a mmusetsa kwa go rragwe. Jaanong ya re Josefa a sena go fitlha kwa go bomogolowe, ba mo apola seaparo, e bong sele se se leele se se nang le mabogo se a se apereng. Ba mo tsaya ba mo latlhela mo sedibeng, mme sediba seo sa be se kgadile, go sena metsi mo go sona. Jaanong ba nna fa fatshe ba ja. Ya re ba tlhatlosa matlho, ba bona go tla lesomo
la Baismaele ba tswa kwa Gileade. Dikamele tsa bona tsa bo di rwele boroko le ditlhare le ditlolo tse di nkgang monate ba di isa kwa Egepeto. Ke fa Juda a raya bomorwa rraagwe a re, go tla re thusa eng fa re bolaya monna a rona re loba madi a gagwe? A re mo rekise mo Baismaeleng, mme a diatla tsa rona di seke tsa mmolaya, gonne ke monna a rona le nama ya rona. Bomorwa rraagwe ba dumelelana nae. Jaanong ya re go feta barekisi ba Midiane, bomogolo a Josefa ba mo goga, ba mo ntsha mo sedibeng, ba rekisa Josefa mo go Baismaele ka disilefera di le 20, mme bona ba ya le ene kwa Egepeto. Ya re Rubene a boela kwa sedibeng a fitlhela Josefa a seo mo go sona. Ke fa a ikgagola diaparo, a boela kwa go bomonnawe a re, mosimane ga yo, mme nna ke tla ya kae? Mme ba tsaya seaparo sa ga Josefa, ba tlhaba phoko, ba ina seaparo mo mading, ba se romela ko go rraabo, ba se fitlhisa mo go ene ba re, ke se re se thwetseng, a ko se sekeseke o bone gore a ke seaparo sa ga morwa o gongwe nnyaya. Ya re a se bona a re, ke seaparo sa ga morwake, sebata se mo jele. Ruri Josefa o gagogantswe. Ke fa Jakoba a ikgagola diaparo, a apara lesela la bohutsana lethekeng, a hutsafalela morwawe malatsi a mantsi. Bomorwawe botlhe le bomorwadia botlhe ba nanoga, ba re ba mo gomotsa, mme a gana go gomotsega a re, nnyaya, ke tla fologela kwa go bomorwake kwa felong ga baswi ke ntse ke hutsafetse. A mo lelela jalo. Jaanong ba Midiane ba rekisa Josefa kwa Egepeto mo go Potifare, modiredi wa ga Farao, tlhogo ya bafemedi ba kgosi. Kgaolo ya 38. Juda le Tamare. E rile ka sebaka seo Juda a huduga, a tlogela bomorwa rraagwe, a nna fa monneng mongwe wa Adulame yo e leina la gagwe e leng Hira. Juda a bona teng morwadi a monna wa Mokanana yo leina la gagwe e leng Sua, a mo nyala, a nna nae. Ke fa a ithwala a belega ngwana wa mosimane, a mo thaya leina la Ere. A ba a nna moimana gape, a belega mosimane, a mmitsa Onane. A boela a tshola ngwana wa mosimane gape, a mo thaya leina la Sela. Mme ya re a mmelega, Juda a ba a le kwa Kesibe. Juda a batlela Ere, morwawe wa ntlha, mosadi yo leina la gagwe e leng Tamare. Mme Ere, morwa wa Juda yo mogolo, o ne a le bosula mo matlhong a morena. Ka moo morena a mo tlogela, a swa. Ke fa Juda a raya Onane a re, tsena kwa mosading wa ga mogolowe, o monyale ka fa tshwanelong ya monna motho, o tsalele mogoloo. Onane o ne a itse gore bana ga ene e nna ba gagwe, ka moo e ne e tle e re fa a kopana le mosadi wa ga mogolowe, a tsholole lefafatshe gore a seke a tsalela mogolowe. Mme tse o neng a di dira tsa seke tsa kgatla morena, le ene a mo tlogela, a swa. Ke fa Juda a raya Tamare, ngwetsi wa gagwe, a re, boela kwa ga eno o nne motlholagadi go fitlhelela Sela morwake a gole. O ne a akanya gore e se re gongwe le ene a swa jaaka mo mogolowe. Tamara a ya go nna kwa gagabo. Jaanong ya re malatsi a mantsi a sena go feta, Juda a swela ke mosadi, e bong morwadi a Sua. Ya re Juda a sena go fetsa boswagadi, a ya go tlhola babeudi ba dinku tsa gagwe kwa Timena, ene le tsala ya gagwe Hira wa Adulame. Mme Tamare a bolelela gwate, bona ratsalago o ya kwa Timena go beola dinku tsa gagwe. Ke fa Tamare a apola diaparo tsa gagwe tsa botlholagadi, a ipipa ka lesire, a ikhurumetsa jalo, a ya a nna fa kgorong ya Enaime yo fa tseleng e yang kwa Timena. A dira jalo gonne a bona Sela a godile, mme Tamare a sa mo neele go nna mosadi wa gagwe. Ya re Juda a mmona a re ke seaka, kana a ipipile sefatlhego, a fapogela kwa go ene fa tseleng a re, a re ye ke tle kwa go wena. A re jalo a sa itse fa e le ngwetsi wa gagwe. Mme ene a re,
o tla mpha eng fa ke go dumelelela? Juta a re, ke tla go romela phokwana e tswang letsomaneng. Tamare a re, ee, fa o ka nnela peeletso go fitlhela o e romela. Juta a re, o batla peeletso ya eng? E nka e go neelang? A re, ke batla palamonwana ya gago mmogo le mogala wa yona le thobane ya gago e e mo seatleng sa gago. A di mo neela, a ba a kopana nae, mme Tamare a ithwala ka ene. Tamare a tsoga a tsamaya, a feta a apola lesira la gagwe, a apara diaparo tsa gagwe tsa botlholagadi. Juta a mo romela phokwana ka tsala ya gagwe ya kwa Adulame gore e amogele dipeeletso mo seatleng sa mosadi yole, mme ya seke ya mo fitlhela. Ke fa e botsa batho ba motse oo ya re, seaka sele se kae se se neng se le mo Enaime fa tseleng? Ba araba ba re, ga gona seaka mono. Ya boela kwa go Juta ya re, ga ke a se bona, le gona batho ba felo foo ba re, ga gona seaka teng. Juta a re, a nne ka tsona, e se re gongwe ra sotlega, kana ke mo rometse phokwana e, mme ga wa ka wa mo fitlhela. Jaanong ya re go sena go feta dikgwedi di kana di le 3, Juta a bolelelwa gwate, Tamare ngwetsi wa gago o dirile boaka, ebile o moimana ka boaka. Ke fa Juta a re, mo ntshetseng kwa ntle a yo go fisiwa. Ya re a sena go ntshediwa kwa ntle, a roma kwa go ratswa lagwe, a re, ke moimana ka monna wa dilotse. A ba a re, a ko o sekaseke gore palamonwana e le mogala o le thobane e ke tsa gamang. Ya re Juta a di bona, a re, o siame bogolo go nna, ke ka gore ga ke a mo neela sela morwake, mme a seke a tlhola a kopana nae. Jaanong ya re ka sebaka sa go belega ga gagwe ga lemogwa fa e thwele mafatlha. Ya re a belega, mongwe a ntsha letsogo, mme mmelegisi a le tshwara, a bofelela tlhale e khibidu mo letsogong la gagwe, a re, ke ene yo o duleng pele. Mme ya re a sena go busa letsogo ga tswala yo mongwe pele. Ke fa mmelegisi a re, o sutlhile jang wa itirela phatla, ka moo a mmitsa Perese. Morago ga moo ga tswa monnawe yo o nang le tlhale e khibidu mo letsogong, ena a bidiwa Sera. Kgaolo mo 3:9. Josefa le mosadi wa ga Potifare. E rile Josefa a sena go isiwa kwa Egepeto, Potifare modiri wa ga Farao, tlhogo ya bafemedi ba kgosi, monna wa mo Egepeto, a mo reka mo ba Ismaeleng ba ba mo isitseng teng. Mme morena o ne a na le Josefa, a nna monna yo tlhogonolo, a nna mo ntlong ya morena wa gagwe wa mo Egepeto. Jaanong ya re morena wa gagwe a bona fa morena a na nae, le gona tsotlhe tse a di dirang morena a di tsweletsa pele sentle. Josefa a bona bopelotlhomogi mo go mongwage, a mo direla, mme Potifare a mo dira mookamedi wa lelapa la gagwe, a neela tsotlhe tse a nang natso mo taolong ya gagwe. Go tloga sebakeng seo a mo dirile mookamedi wa lelapa la gagwe le wa tsotlhe tse a nang natso ka sona, morena a tshogofatsa lelapa la mo Egepeto ka ntlha ya ga Josefa. Tshogofatso ya morena e ne e le mo go tsotlhe tse a nang natso mo ntlong le kwa masimo. A tlogela tsotlhe tse a di tshotseng mo taolong ya ga Josefa, a sa tshwenyege ka sepe. Fa a ntse a na nae, a lebile dijo tse a di jang fela. Josefa o ne a le montle ka seemo le ka sefatlhego. Jaanong ya re morago ga dilo tseo, mosadi wa morena wa gagwe a eletsa Josefa ka matlo, a mo raya a re, robala le nna. Mme a gana, a raya mosadi wa morena wa gagwe a re, bona, mong wa ka ga a tshwenyege ka sepe sa tse di mo ntlong, o ikantse nna, tsotlhe tse o nang natso o di neetse mo tisong ya me. Ga a ikae mogolo mo ntlong e bogolo go nna, le gona ga ikeletse sepe fa e se wena fela, ka gore o mosadi wa gagwe. Kana nka dira jang bosula jo bogolo jo ka leofela Modimo? Le fa a ntse a raela Josefa jalo ka malatsi otlhe, ene a gana go robala nae le go nna nae. Jaanong ya re letsatsi le lengwe a tsena mo ntlong go dira tiro ya gagwe, go sena ope wa batho ba lelapa leo mo ntlong. Mosadi a mo tshwara ka seaparo sa gagwe a re, robala le nna. Mme Josefa a tlogela seaparo mo seatleng sa gagwe, a tshabela kwa ntle. Mme ya re mosadi a bona
fa Josefa a tlogetse seaparo mo seatleng sa gagwe a tshabetse kwa ntle a tlhabela batho ba lapa la gagwe mokgosi a ba raya a re, bonang Potifare o re tiseditse monna wa Mohebere gore a re sotle. O tlile kwa go nna a re o robala le nna, mme ka goa ka lentswe le legolo, mme ya re a utlwa ke tlhatlosa lentswe ke goa a tlogela seaparo sa gagwe fa go nna a tshabela kwa ntle. Jaanong a baya seaparo sa gagwe fa thoko ga gagwe go fitlhelela mongwagwe a goroge, a mmolelela mafoko ona ao a reng motlhanka yo wa Mohebero yo mo tliseditseng fano go rona o tlile kwa go nna go ntshotla, mme ya re ke tlhatlosa lentswe ke goa a tlogela seaparo sa gagwe fa go nna a tshabela kwa ntle. Jaanong ya re morena wa gagwe a utlwa mafoko a mosadi wa gagwe yo neng a mo reile a re, motlhanka wa gago o ntiretse jaana le jaana a tuka bogale. Mme morena wa ga Josefa a mo tshwara a mo tsenya mo ntlong ya kgolegelo, felong fa bagolegi ba kgosi ba golegolang teng. Josefa a nna gona mo ntlong ya kgolegelo, mme morena o ne a na le Josefa a mo direla ka bopelotlhomogi, a dira gore a kgatle mookamedi wa ntlo ya kgolegelo. Mme mookamedi wa ntlo ya kgolegelo a neela bagolegi botlhe ba mo ntlong ya kgolegelo mo tiisong ya ga Josefa. Tsotlhe tse di dirwang teng tsa dirwa ke ene. Mookamedi wa ntlo ya kgolegelo o ne a sa tlhole a tlhokomela sepe se se mo tiisong ya ga Josefa. Ka morena a nanae tse a neng a di dira, morena a di tsweletsa pele sentle. Kgaolo ya 40. Josefa o phutolola ditoro tsa batlhanka ba kgosi ba ba mo kgolegelong. Ya re morago ga dilo tseo, mothokodi wa kgosi ya Egepeto le moapei ba leofela morena wa bona, kgosi ya Egepeto. Mme Farao a gakalela badiredi ba babedi bao ba gagwe, e bong mookamedi wa bathokedi le mookamedi wa baapei. A ba tsenya mo tiisong kwa ntlong ya kgosana ya bafemedi ba kgosi, e bong mo ntlong ya kgolegelo mo felong fa Josefa a golegetsweng teng. Mme kgosana ya bafemedi ba kgosi ya ba neela Josefa gore a ba direle, ba nna sebaka jalo ba disitswe. Jaanong bosigo jo bongwe mothokodi le moapei ba kgosi ya Egepeto ba le mo ntlong ya kgolegelo ba lora ditoro ka bobedi jwa bona. Mongwe le mongwe a lora toro ya gagwe. Toro ya mongwe le mongwe e ne e na le thuto ya yona. Ya re Josefa a tla kwa go bona mo mosong a ba leba, a bona ba sa itumele. Ke fa a botsa badiredi ba ga Farao ba ba nang nae mo tisong kwa ntlong ya morena wa gagwe a re, ke ka ntlha ya eng fa lo tlhontse difatlhego ka jeno? Ba mo araba re, re lorile ditoro, mme ga gona ope fano yo o ka di re tlhalosetsang. Josefa a ba raya a re, ditlhaloso a gasetsa Modimo, fela a loko le dimpolelele. Ke fa mookamedi wa bathokedi a bolelela Josefa toro ya gagwe, a mo raya a re, mo torong ya me ke bone setlhare sa moweine se le fa pele ga me. Setlhare seo sa moweine se na le dikala di le 3. Ya re e le gona se tlhogang sa tswa dithunya le maungo a sona a butswa. Ka bo ke tshotse senelo sa ga Farao ka seatla, ka tsaya maungo ka gamolela mo senelong sa ga Farao, ka neela senelo mo seatleng sa gagwe. Josefa a mo araba a re, tlhaloso ya yone ke e, dikala di le 3 ke malatsi a le 3. E tla re malatsi a le 3 a sena go feta, Farao a tsholetse tlhogo ya gago, a go busetse mo tirong ya gago, mme senelo sa ga Farao o se mo neele mo seatleng sa gagwe jaaka gale, fa o ne o ntse o le mothokedi wa gagwe. Fela a ko o nkgopole fa o phela monate, o ntirele ka lorato, o nkumake kwa go Farao, o nthuse gore ke tswe mo ntlong, gonne ke utswile tota kwa lefatsheng la Behebero, mme le mono ga ke a senya sepe se ba ntsentseng mo kgolegelong e ka ntlha ya sona. Jaanong ya re mookamedi wa baapei a bona fa tlhaloso e le molemo, a raya Josefa a re, le nna mo torong ya me ke fitlhetse ke rwe diroto di le 3 tse di tletseng dinkgwe tse di tshweu mo tlhogong. Mo serotong se sa kwa godimo go le dijo tsa mefutafuta tsa ga Farao tse di apeilweng ke baapei, mme dinonyane tsa dija tsa dintsha mo serotong se ke se rweleng ka tlhogo.
Josefa a mo raya a re, tlhaloso ya yona ke e, diroto di le 3 ke malatsi a le 3. E tla re malatsi a le 3 a sena go feta, Farao a tsholetse tlhogo ya gago, a e tlose mo go wena, a go pege mo koteng, mme dinonyane di tla ja nama ya gago, di itlotlonya mo go wena. Jaanong ya re ka letsatsi la boraro, e letsatsi la botsalo jwa ga Farao, a direla batlhanka botlhe ba gagwe moletlo. Ke fa a tsholetsa tlhogo ya mookamedi wa bathokedi le ya mookamedi wa baapei mo gare ga batlhanka ba gagwe. A busetsa mookamedi wa bathokedi mo tirong ya gagwe ya bothokedi, mme a neela Farao seneelo gape mo seatleng sa gagwe. Mme mookamedi wa baapei a mo pega mo koteng jaaka Josefa a ne a ba tlhalosetsa. Mme mookamedi wa bathokedi a seka a gopola Josefa, a mo lebala fela. Kgaolo ya 41. Josefa o tlhalosetsa Farao ditoro. E rile sebaka sa dinyaga di le 2 se sena go feta, Farao a lora, a eme fa nokeng ya Nile, a bona dikgomo tse 7 tse di mebele mentle, tse di nonneng, di tlhatloga di tswa mo nokeng ya Nile, tsa ba tsa fula mo motlhakeng. Gape a bona dikgomo tse dingwe tse 7 di tlhatloga di tswa mo nokeng ya Nile, di latela tsele, tsa mebele e maswe, di bopame, tsa tlatsa ema fa thoko ga dikgomo tse di fa losing la Nile. Jaanong dikgomo tsa mebele e maswe tse di bopameng tsa ja dikgomo tse 7 tse dintle tse di akotseng. Ke fa Farao a thanya, a boela a thulamela gape, a lora la bobedi, a bona diako tse 7 di tlhoga mo letlhakeng le le lengwe, di tsentse di le dintle. A ba a bona diako tse 7 di tlhoga morago ga tsele, e le tse di tshesane tse di fisitsweng ke phefo ya botlhabatsatsi. Mme diako tse di tshesane tseo tsa metsa diako tsele tse di tsentseng tse di tletseng. Ke fa Farao a thanya, a fitlhela e le toro. Ya re mo mosong mowa wa gagwe wa bo o hudegile, mme a roma go bitsa baitsanape botlhe ba Egepeto le batlhalefi botlhe ba teng, a ba bolelela toro ya gagwe. Mme ga bo go se ope yo ka e tlhalosetsang Farao. Ke fa mookamedi wa bathokedi a bua le Farao a re, ke gakologela maleo a me ka jeno. Farao o ne a gakaletse batlhanka ba gagwe, a ntsenya mo tiisong kwa ntlong ya kgosana ya bafemedi ba kgosi, nna le mookamedi wa baapei. Teng ra lora ditoro mo bosigong bo le bongwe, nna le ene, mongwe le mongwe a lora toro ya gagwe e e nang le thuto ya yona. Mme ga bo go le lekau la Mohebere fa go rona, e le motlhanka wa kgosana ya bafemedi ba kgosi, ya re sena go mmolelela, a re tlhalosetsa ditoro tsa rona, mongwe le mongwe toro ya gagwe. Mme go dira fetse jaaka a re tlhaloseditse. Nna Farao o mpuseditse mo tirong ya me, mme ene a mo pega. Ke fa Farao a roma go ya go bitsa Josefa, ba kofa ba montsha mo kgolegong, a beola, a apara diaparo disele, a tla kwa go Farao. Mme Farao a raya Josefa a re, ke lorile toro, mme ga gona ope yo ka e tlhalosang. Jaanong ke utlwile ka ga gago go thwe, e a re fa utlwa toro o e tlhalose. Josefa a fetola Farao a re, nnyaya, ga se nna, Modimo o tla senolela Farao tse di molemo. Farao a bolelela Josefa a re, reetsa, mo torong ya me ke ne ke eme fa losing la noka ya Nile, ka bona dikgomo tse 7 di tlhatloga di tswa mo nokeng ya Nile, di nonne, tsa mebele e mentle, tsa ba tsa fula mo motlhakeng. Ka bona gape dikgomo tse 7 tse dingwe di tlhatloga di latela tsele, di popame, tsa mebele e maswe thata, di otile. Ga ke ise ke bone sepe mo lefatsheng lotlhe la Egepeto se se tshwanang natso ka maswe. Mme dikgomo tse di bopameng tse di maswe tseo tsa ja dikgomo tse 7 tsa pele tse di nonneng. Jaanong ya re di sena go tsena mo maleng a tsona, ga bo go sa bona le gore a di tsene mo maleng a tsona, di ntse di le mekoduwe fela jaaka mo tshimologong. Ke fa ke thanya gape ka bona diako tse 7 di tlhoga mo letlhakeng le lengwe, di tsentse di le dintle. Morago ga tsona ka bona go tlhoga diako tse 7 tse e leng metlhose fela, tse di senang sepe, tse di fisitsweng ke phefo ya botlhabatsatsi. Jaanong diako tse di senang sepe tsa metsa diako tse 7 tse dintle.
ka bolelela baitseanape jalo, mme ga bo go se ope yo ka ntlhalosetsang toro eo. Ke fa Josefa a raya Farao a re, toro ya ga Farao ke e le nngwe fela. Modimo o itsisitse Farao tse o tla di dirang. Dikgomo tse supa tse dintle ke dinyaga tse supa, le diako tse dintle tse supa ke dinyaga tse supa. Ke toro e le nngwe. Le dikgomo tse supa tse di bopameng tse di maswe tse di tlhatlogileng tsa latela tsele ke dinyaga tse supa. Le diako tse supa tse di senang sepe tse di fisitsweng ke phefo ya botlhabatsatsi e tla nna dinyaga tse supa tsa leuba. Ke sona se ke se boleletseng Farao kare, Modimo o bontshitse Farao se o tla se dirang. Itse gore go tla tla dinyaga tse supa tsa letlotlo le legolo mo lefatsheng lotlhe la Egepeto, mme di tla latelwa ke dinyaga tse supa tsa leuba. Foo go tla lebalwa letlotlo lotlhe le le mo lefatsheng la Egepeto. Leuba le tla senya lefatshe. Letlotlo lele ga le nke le tlhola le gopolwa mo lefatsheng ka ntlha ya leuba le le tla le latelang, gonne le tla nna makete thata. Mme fa Farao a ne a boelela a lora toro gabedi, ke gore selo se se tlhomame, Modimo o tla kofa o se dirafatsa. Jaanong a Farao a batle monna yo o nang le tlhaloganyo, yo botlhale, a mo dire mookamedi wa lefatshe la Egepeto. A Farao a dire jaana, a beba le balebi, a ba laodise lefatshe gore ba ntshise batho ba lefatshe la Egepeto palo ya botlhano ya thobo mo dinyageng tse supa tsa letlotlo. A ba phute dijo tsotlhe tsa dinyaga tse di molemo tseo tse di tlang jaanong, ba kgobokanye mabele a nne mo taolong ya ga Farao, ba boloke dijo mo metseng, gore dijo tseo di bolokelwe lefatshe, di tle di le thuse mo dinyageng tse supa tsa leuba tse di tla nnang teng mo lefatshe la Egepeto, gore lefatshe le seke la nyelediwa ke tlala. Josefa o dirwa molaodi wa Egepeto. Polele e ne ya kgatla Farao le batlhanka botlhe ba gagwe, mme Farao a raya batlhanka ba gagwe a re ka bona yo mongwe yo o tshwanang le monna yo mowa wa Modimo o leng mo go ene. Mme Farao a raya Josefa a re, e re ka Modimo o setse o go senoletse tsotlhe tseo, ga re bone yo mongwe yo o nang le tlhaloganyo le botlhale jaaka wena. Wena o tla okamela lelapa la me, morafo otlhe wa me o tla laolwa ke molomo wa gago, ke tla go feta fela ka sedulo sa bogosi. Farao a raya Josefa gape a re, bona, ke go dirile mookamedi wa lefatshe lotlhe la Egepeto. Ke fa Farao a rola palamonwana e ka nnang ya gagwe mo monwaneng wa gagwe, a e rwesa Josefa mo monwaneng, a mo apesa diaparo tsa masela a mantlentle, a bo kgabisa ka mohiri wa gouta mo molaleng wa gagwe. A ba a mo palamisa koloi ya bobedi ya gagwe, ba tlhaba mokgosi fa pele ga gagwe ba re, khubamang. A mo dira jalo mookamedi wa lefatshe lotlhe la Egepeto. Farao a ba raya Josefa a re, ke nna Farao, mme ga gona ope yo o tla dirang ka letsogo gongwe go tsamaya ka lekoto mo lefatsheng lotlhe la Egepeto kwa ntle ga gago. Farao a taya Josefa leina la Safenate Panea, a mo neela Asenate moradi ya Potifera, moperesiti wa ko One, go nna mosadi wa gagwe. Josefa a tloga a phutla lefatshe lotlhe la Egepeto. E rile motlhang Josefa a emang fa pele ga Farao, kgosi ya Egepeto, a bo a le dinyaga di le 30. Jaanong Josefa a tloga mo go Farao, a phutla lefatshe lotlhe la Egepeto, mme lefatshe la ungwa mabele a mantsi thata mo dingwageng tse supa tsa letlotlo. Josefa a kgobokanya dijo tsotlhe tse di kgethilweng tsa dinyaga tse supa tsa letlotlo mo lefatsheng la Egepeto, a bolokela dijo mo metseng, dijo tsa masimo a motse mongwe le mongwe a di phutela mo go ona. Josefa a kgobokanya mabele a mantsintsi jalo, a kana ka motlhaba wa lewatle, go fitlhelela a lape go a bala, gonne a ne a sena palo. Josefa a tsala bana ba basimane ba le babedi, dingwaga tsa tlala di ise ditle. A ba tsala le Asenate moradi ya Potifera, moperesiti wa ko One, yo o tsetsweng pele Josefa a mmitsa Manase, gonne a re, Modimo o ntebaditse mathata otlhe a me le legae la gaetsho. Wa bobedi a mo taya leina la Efraime,
gonne a re Modimo o nkongwisitse mo lefatsheng la pogisego ya me. Jaanong dinyaga tse 7 tsa letlotlo la lefatshe la Egepeto tsa fela. Ga simololo ga dinyaga tse 7 tsa leuba tsa tla jaaka Josefa a buile, ga nna tlala mo mafatsheng a otlhe, mme mo lefatsheng lotlhe la Egepeto dijo di ne di le teng. Jaanong e rile lefatshe lotlhe la Egepeto le bolawa ke tlala, batho ba lelela dijo mo go Farao, mme Farao a laela Baegepeto botlhe a re, yang kwa go Josefa le dire se o tla se le bolelelang. Mme leuba leo le ne le le mo lefatsheng lotlhe. Ke fa Josefa a bula difala tsotlhe tsa mabele a rekisa mo Baegepetong. Tlala ya nna kgolo mo lefatsheng la Egepeto. Ba mafatshe a otlhe ba ne ba tla kwa Egepeto go reka mabele mo go Josefa, gonne tlala e ne e le kgolo mo mafatsheng otlhe. Kgaolo ya 42. Bomogolo wa Josefa ba ya kwa Egepeto go reka mabele. E rile Jakobe a utlwela gore mabele a teng kwa Egepeto, a raya bomorwawe a re, le le banelang? A ba a re, bonang, ke utlwetse mabele kwa Egepeto. Yang lo yeng gore rekela mabele teng, gore re seke ra swa ka tlala. Ke fa bomogolo wa Josefa ba le 10 ba ya kwa Egepeto go reka mabele teng. Mme Benyamene monna wa Josefa, Jakobe a seke a mo roma le bomogolowe, gonne a tshaba gore e ka re gongwe kotsi ya mo wela mo tseleng. Bomorwa Israele ba fitlha jalo go reka mabele, ba na le bangwe ba ba ileng teng, gonne go ne go le leuba mo lefatsheng la Kanana. Mme Josefa e ne e le molaodi mo lefatsheng, e le ene yo rekisang mabele mo bathong botlhe ba lefatshe. Jaanong ya re bomogolowe ba fitlha ba inamela fa fatshe fa pele ga gagwe. Mme ya re Josefa a bona bomogolowe a ba itse, a ba itobela, a bua nabo ka bogale, a ba botsa a re, le tswa kae? Ba re, re tswa kwa lefatsheng la Kanana, re tsile go reka dijo. Josefa ene a itse bomogolowe, mme bone ba seke ba mo itse. Ke fa Josefa a gakologela ditoro tse a kileng a di lora ka ga bone, a ba raya a re, lo batlhodi, lo tlile go bona fa lefatshe le sa femelwang teng. Ba mo fetola ba re, nnyaya, morena, batlhanka ba gago ba tlile go reka dijo. Rona rotlhe re bomorwa monna a le mongwe, re batho ba nnete, batlhanka ba gago ga se batlhodi. Mme a ba fetola a re, nnyaya, lo aka, lo tlile go bona fa lefatshe le sa femelwang teng. Bona ba re, batlhanka ba gago ke ba 12, re bomorwa motho a le mongwe wa kwa lefatsheng la Kanana. Yo motlana o setse le rraetsho, yo mongwe ga a tlhole a le teng. Josefa a ba raya a re, go ntse jaaka ke le boleletse ka re, le batlhodi. Se ke tla itseng nnete ya lona ka sone ke se, ke ikana ka Farao, ga lo ka ke lwa tloga mono, monna lona a ise a tle kwano pele. Roma mongwe wa lona a ye go tsaya monna lona, mme lona lo sale le golegilwe, ke tle ke bone gore a lone le bua nnete. Mme fa go se jalo, ruri ka Farao, lo batlhodi. Ke fa a ba tsenya mmogo mo kgolegong malatsi a le 3. Mme ka letsatsi la boraro, Josefa a ba raya a re, dirang jaana, fo lo tla phela, gonne ke boifa Modimo. Fa le le batho ba nnete, a mongwe wa lona a sale a golegilwe mo ntlong ya kgolegelo, e lo leng mo go yona. Mme lona lo tsamaye, lo isetse tlala ya malapa a lona mabele. Fela lo tlise monna lona kwano, go nna. Foo mafoko a lona a tla itshupa, fa e le a nnete, gore lo seke lwa swa. Mme ba utlwisisa. Ke fa ba rerisanya ba re, re iteelwa molato o re leofetseng monna rona ka ona, gonne re ne ra bona tlalelo ya pelo ya gagwe fa a re rapela, mme ra seka ra mo utlwa. Ke ka moo re dirafaletsweng ke tlalelo e. Rubene a ba fetola a re, a ga ka le bolelela ka re, se leofele ngwana, mme lwa gana go utlwa. Jaanong go batlwa madi a gagwe mo go rona, mme ba bo ba sa itse. Fa Josefa a ba utlwa, gonne o ne a bua nabo ka mo fetola puo. Ke fa Josefa a ba huralela, a ba tlogela, a lela, a ba a boela kwa go bona, a bua nabo, a tshwara Simeone, a montsha mo go bone, a mo golega fa pele ga bone. Bomogolo wa Josefa ba boela kwa Kanana. Jaanong Josefa a laela gore
dikgetse tsa bone di tladiwe mabele, mme mongwe le mongwe a tsenyediwe madi a gagwe mo kgetseng ya gagwe, mme ba fiwe mfago ba direlwa jalo. Jaanong ba tsaya mabele a bone ba belesa mo dieseleng tsa bone ba tsamaya, mme ya re yo mongwe wa bone a bofolola kgetse ya gagwe go fa esele ya gagwe dijo, ba le fa ba tla lalang teng a fitlhela madi a gagwe a le mo molomong wa kgetsi ya gagwe. A raya bomorwarragwe a re, ba mpuseditse madi a me ke a mo kgetseng ya me. Ke fa ba kgobega marapo ba lebana ba tshogile ba re, ke eng se Modimo o se re diretseng? Jaanong ya re ba sena go goroga kwa gae kwa Kanana, ba bolelela Jakobo rraabo tsotlhe tse di ba dirafaletseng, ba re, monna yo e leng molaodi wa lefatshe lele o buile ka bogale le rona, a re golega a re, gongwe re tsile go tlhola lefatshe lele. Ramoraya ra re batho ba nnete, ga re batlhodi, re basimane ba 12 fa lapeng, bana ba motho, yo mongwe ga a tlhole a le teng, yo motlana o setse le rraetsho kwa Kanana. Ke fa monna yo e leng molaodi wa lefatshe lele a re raya a re, tlogela mongwe wa lona fa go nna, lo tsamae, lo isetse tlala ya malapa a lona mabele. Ke gona ke tla dumelang gore le batho ba nnete, lo be lo boe lo tlise monna lona kwano go nna, fao ke tla dumela fa lo se batlhodi lo le batho ba nnete, mme ke tla lo busetsa morwarra eno gore lo tsamaye mo lefatsheng le ka kgololesego. Jaanong ya re ba ntsha mabele mo dikgetseng, mongwe le mongwe a fitlhela sekgwama sa gagwe se na le madi a gagwe se le mo kgetseng. Ya re ba bona dikgwama tsa bone ba boifa, bone le rraabo. Ke fa Jakobo rraabo a ba raya a re, lo nthukuta bana. Josefa ga a tlhole a le teng, Simeone ga a tlhole a le teng, jaanong lo rata go tsaya le Benyamene, tsotlhe tseo di nkwela godimo. Rubene a fetola rraagwe a re, mo nnele, ke tla boa nae, fa ke sa boe nae o bolaye mo morwake ba babedi. Mme a fetola a re, ga ke dumele gore morwake a tsamaye le lona, gonne mogolo o sule, go setse ene fela. Fa a ka wela ke kotsi mo tseleng, lo ka folosetsa moriri o mobodudu wa me kwa felong ga baswi ka botlhoko. Lo ka folosetsa moriri o mobodudu wa me kwa felong ga baswi ka botlhoko. Kgaolo ya 43. Leeto la bobedi la bomorwa Jakobe ba na le Benyamene, mme tlala ya nna kgolo mo lefatsheng. Jaanong e rile ba sena go fetsa mabele a ba ne ba tswa go a reka kwa Egepeto. Rabo a ba raya a re, yang gape lo ye go re rekela dijonyana. Mme Juda a mo fetola a re, monna yole o ne a re tlhomamisetsa ruri a re, ga lo kitla le bona sefatlhego sa me fa monna lona a sa tle le lona. Jaanong fa o ka roma monna rona le rona, re tla ya re go rekela dijo. Fa o sa mo rome, ga re ka ke raya, gonne monna yole o re reile a re, ga lo kitla le bona sefatlhego sa me fa monna lona a sa tle le lone. Israele a re, ke ka ntlha ya eng fa lo ntiretse bosula jalo? Lo a bolelela monna yole fa lo santse lona le monna lona. Ba araba ba re, monna yole o ne a botsolosa thata ka ga rona le ba gaetsho a re, a rraeno o sentse a phela, a lona le monna lona? Jaanong ra mmolelela ka fa go ntseng ka teng. A re ne re ka itse tota fa a tla re tlisa monna lona. Juda a raya Iseraele rraagwe a re, le sa lekau le le nna, fo re tla tsamaya gore re phele, re seke ra swa, rona le wena le bana ba rona. Ke tla rwala molato o tla mmatla mo go nna. Fa nka boa ke sena nae, ke sa mme fa pele ga gago, ke tla be ke le molato mo go wena ka malatsi otlhe. Ruri fa re ka bo re sa diega, re ka bo re setse re tswa teng gabedi. Ke fa Iseraele rraabo a re, fa go ntse jalo he, dirang jaana, tsayang maungo a tlhophileng a lefatshe le ka dikgetse tsa lona, lo ele monna yo le dineo, e bong melemonyana le mafuranyana a dinotshe le boroko jo bo tlodiwang baswi, le ditlolo tse di nkgang monate le dikgeru tsa mefuta. Tsamayang le tshotse madi a le mabedi,
le ona a neng a busediwa mo dikgetseng tsa lona lo a busetse teng. Ka gongwe go dirafetse phoso, tsamayang le monna wa lona lo yang gape kwa monneng yole, mme a Modimo mothata yotlhe o le neye boutlwe le botlhoko jwa monna yole, gore a le gololele morwa reno yo mongwe e bong Simeone, a boele lona le Benjamene. Mme nna fa ke thukitilwe bana, ke thukitilwe. Jaanong ba tsaya dineo tseo, le gona ba tsaya madi a le 2 le Benjamene, ba ya kwa Egepeto, ba feta ba ema fa pele ga Josefa. Ya re Josefa a bona Benjamene a nanabo, a laela mookamedi wa lelapa la gagwe a re, isa banna ba le mo ntlong, o tlhabe o etletse dijo, gonne ba tla ja le nna motshegare. Monna yo a dira ka fa a laetsweng ka teng, a isa banna bao mo ntlong ya ga Josefa. Ya re ba isiwa mo ntlong ya ga Josefa, ba boifa ba re, re isiwa teng ka ntlha ya madi a maloba a a buseditsweng mo dikgetseng tsa rona, gore ba re logele maano, ba re wele godimo, ba re thope le diesele tsa rona go nna batlhanka ba bona. Ka moo ba atamela mookamedi wa lelapa la ga Josefa, ba bua nae fa mojakong wa ntlo, ba re, morena, re kile ra tla ga ntlha kwano go reka dijo. Jaanong e rile re fitlha felong fa go lalwang teng, re bofolela dikgetse tsa rona. Ra fitlhela madi a mongwe le mongwe a le mo molomong wa kgetsi ya gagwe, e le madi a rona a na le bokete jwa ona. Jaanong re tsile gape, mme re tsile nao, le gona re tlile le madi a mangwe gape go reka dijo. Ga re itse gore ke mang yo neng a tsenya madi a rona mo dikgetseng tsa rona. Mme ene a re, nna matshegang le seboifi, Modimo wa lona e bong wa ga raeno o le file lehumo mo dikgetseng tsa lona. Madi a lona a ne a fitlha mo go nna ke fa a ba ntshetsa Simeone. Jaanong monna yo a ba isa mo ntlong ya ga Josefa, a ba gela metsi gore ba tlhape dinao, le diesele tsa bone a di fa dijo. Bone ba baakanya dineo tsele, ba lebelela Josefa motshegare, gonne ba ne ba utlwile gore ba tla ja teng. Ya re Josefa a sena go tsena mo ntlong, ba isa dineo tse ba di tshotseng kwa go ene mo ntlong, ba inamela fa fatshe fa pele ga gagwe. Mme Josefa a ba botsa bophelo a re, a raeno yo tsofetseng yo le mo mpoleletseng o tsogile, a o santse a phela? Ba araba ba re, motlhanka wa gago Raetso o ntse a le teng, o santse a phela. Ba inama ba ikobela fa fatshe. Ke fa a tlhatlosa matlho, a bona Benjamene monnawe, morwa mmagwe, a botsa a re, a ke ene monna lona yo motlana yo le mo mpoleletseng? A ba a re, a Modimo o nne bopelonomi le wena morwake. Jaanong Josefa a kofa a tloga, gonne pelo ya gagwe e ne e huduegile ka ntlha ya ga monnawe. A batla fa a ka lelelang teng, a tsena mo ntlwaneng ya borobalo, a lelela teng. Ya re a sena go tlhapa sefatlhego, a tswa a itshwere a re, tsholang dijo. Ba mmela tsa gagwe go sele, le tsa bona go sele, le tsa Baegepeto ba ba jang nae go sele, gonne Baegepeto ba ne ba sa tshwanela go ja le Bahebere, gonne moo e ne e le maila mo go Baegepeto. Ba nisiwa ba lebagane nae ka go tlhomagana ga matsalo a bone, yo mogolo ka fa bogolong jwa gagwe, le yo motlana ka fa bobotlaneng jwa gagwe. Banna bao ba le bana ba gakgametse. Jaanong a ba abela dikabelo tsa dijo tse di fa pele ga gagwe. Kabelo ya ga Benjamene ya feta dikabelo tsa bona ga 5, mme ba ja, ba nwa, ba itumela nae. Kgaolo ya bosomamane le bone. Josefa o leka bomogolowe. Jaanong Josefa a laela mookamedi wa lelapa la gagwe a re, tlatsa dikgetsi tsa banna bao mabele ka fa ba ka kgonang go belesa ka teng, o tsenye madi a mongwe le mongwe mo molomong wa kgetsi ya gagwe, mme seneelo sa me sa selefera o se tsenye mo molomong wa kgetsi ya yo motlana mmogo le madi a mabele a gagwe. A dira ka fa Josefa a mo laetseng ka teng. E rile bosigo bo sena go sa, banna bao ba newa tsela, ba tsamaya ka diesele tsa bona. Ya re ba sena go tswa mo motseng,
ba ise ba nne kgakala, Josefa a laela mookamedi wa lelapa la gagwe a re, "Tsamaya o latelele banna bale, mme kwa o tla ba tshwarang teng o ba reye o re, ke ka ntlha ya eng fa lo leboga molemo ka bosula lo utswa senwelo sa me sa selefera? A ga se sona se morena wa me o nwang ka sona, ebile e le taolo ya gagwe. Lo dirile bosula thata ka go dira jalo." Ya re a sena go ba tshwara, a bua mafoko ao nabo, mme ba mo raya ba re, ke ka ntlha ya eng fa morena wa rona a bua mafoko a ntseng jalo? Go kgakala le batlhanka ba gago go ka dira jalo. Kana madi a re a fitlhetseng mo melomong ya dikgetsi tsa rona re a buseditse kwa go wena, re tswa kwa lefatsheng la Kanana. Jaanong re ka utswa jang selefera gongwe go uta mo ntlong ya morena wa gago, yo se tla fitlhelwang mo go ene gare ga batlhanka ba gago a bolawe, le rona re tla nna batlhanka ba morena wa rona. Ene a re, "Ee, go siame, a go dire jaaka lo buile. Yo se tla fitlhelwang mo go ene o tla nna motlhanka wa me, mme lona lo tla be le sena molato." Ke fa ba itlhaganela, mongwe le mongwe a be le golola kgetsi ya gagwe, a be a e bofolola. Mookamedi a fukutsa, a simolola mo go yo mogolo, a khutla mo go yo motlana, mme senelo seo sa fitlhela mo kgetseng ya ga Benjamene. Ke fa ba ikgagola diaparo, ba beletsa diesele tsa bona botlhe, ba boela kwa motseng. Juda le bomorarragwe ba tsena mo ntlong ya ga Josefa, ene a sentse a le teng, ba wela fa fatshe fa pele ga gagwe. Josefa a ba botsa a re, "Ke tiro e ntseng jang e lo e dirileng? A ga lo itse gore le nna o itse dilo ka boitseanape?" Juda a re, "Re ka raya morena wa rona ra reng? Re ka bolela eng? Re ka itshiamisa jang? Modimo o bone molato wa batlhanka ba gago. Bona, re batlhanka ba morena wa rona, rona le ene yo seneelo se fitlhetsweng mo go ene." Mme a fetola a re, "A go nne kgakala le nna go dira jalo. Monna yo go fitlhetsweng senwelo mo go ene ke ene yo o tla nnang motlhanka wa me, mme lona boelang gae kwa go raeno ka kagiso." Juda o rapelela Benjamene. Ke fa Juda a atamela kwa go ene a re, "Ka thapelo, morena wa me, a ko letlelele motlhanka wa gago gore a bue lefoko mo ditsebeng tsa morena wa me. A bogale jwa gago bo seke jwa tukela motlhanka wa gago. Morena wa me o kile a botsa batlhanka ba gagwe a re, a lona le raeno le monna a lona? Ra araba morena wa rona ra re, re na le raetsho yo tsofetseng le morwawe yo motlana, yo a mo tsaletseng a setse a tsofetse. Mogolowe o sule, go setse ene a le esi wa ga mmagwe, mme rraagwe o a mo rata. Ke fa o laela rona batlhanka ba gago o re, yang go mo tlisa kwano go nna, gore ke mmone ka matlho. Ra fetola morena wa rona ra re, mosimane yo ga a kake a tlogela rraagwe. Fa ka mo tlogela, rraagwe a ka swa. Ke fa o raya batlhanka ba gago o re, fa monna lona a sa tle le lona, ga lo kitla le bona sefatlhego sa me gape. Ya re sena go boela kwa go raetsho, motlhanka wa gago ra mmolela mafoko a morena wa rona. Ya re morago ga malatsi raetsho a re, tsamayang gape lo ya gore rekela dijonyana. Ra fetola ra re, ga re kake ra ya teng, re ka ya fela fa monna rona a na le rona, gonne ga re kitla re bona sefatlhego sa monna yole fa monna rona a sena le rona. Ke fa motlhanka wa gago raetsho a re raya a re, lo a itse ka losi, fa mosadi wa me a ntsaletse basimane ba le babedi fela, yo mongwe o sale a tsamaya, ke bona gore o gagantswe ke dibata, ga ke ise ke be ke mmone go fitlhelela jaanong. Jaanong fa lo ka tsaya le ene yo,
lwa mo tlosa mo go nna mme a wela ke kotsi, lo tla folosetsa moriri o mobududu wa me kwa felong ga baswi ka botlhoko. Jaanong fa nka fitlha kwa go rre motlhanka wa gago, mme mosimane yo a sena le rona, yo pelo ya ga rre e mo kgomaretseng, fa a bona mosimane a seyo, o tla swa. Fao batlhanka ba gago ba tla folosetsa moriri o mobududu wa ga rraetsho motlhanka wa gago kwa felong ga baswi ka botlhoko. Gonne nna motlhanka wa gago ke neetswe mosimane yo, ke rre ke sena go ipofa go nna moemedi wa gagwe kare. Fa ke sa boele nae kwa go wena, ke tla nna molato fa pele ga rre ka malatsi otlhe. A bogolo go sa le motlhanka wa gago mo boemong jwa lekau, ke nne motlhanka wa morena wa me, mme a lekau le boele kwa gae le bo mogolo a lona. Gonne nka boela jang kwa go rre ke sena le lekau? Nka palelwa ke go bona botlhoko joo bo tla welang mo go rre. Kgaolo ya 45. Josefa o ipolela bomorwa rraagwe. Ke fa Josefa a palela go itshwara fa pele ga botlhe ba ba emeng fa go ene, mme a buela godimo a re, a botlhe ba tswele kwa ntle. Ga bo go se ope fa go Josefa, fa a ipolelela bomorwa rraagwe. A lela, a tlhatlositse lentswe. Baagepetwa ba mo utlwa, sello sa gagwe sa utlwala le kwa lapeng la ga Farao. Josefa a raya bomorwa rraagwe a re, ke nna Josefa. A rre o sentse a phela? Mme bomorwa rraagwe ba palela go mo araba, ka ba ne ba tshogile fa pele ga gagwe. Josefa a raya bomorwa rraagwe a re, a lokolong katamele. Ba atamela, a ba raya a re, ke nna Josefa, morwa rraeno yo le neng lwa mo rekisa a isiwa kwa Egepeto. Mme jaanong le seke la hutsafala le seng go inyatsa ka ntlha ya gore lo nthekisitse. Ka tla kwano, gonne Modimo o nthometse kwano gore ke lo etelele pele le go boloka maphelo a rona. E setse e le ngwaga wa bobedi go letlala mo lefatsheng, mme go santse go tlatla dinyaga di le 5 tse go seneng go lengwa mo go tsona le e seng go roba. Modimo o nthometse kwano ka lo etelela pele e le go le bolokela losika mo lefatsheng le go le phidisa gore lo tle lo nne lesomo le legolo la baphologi. Ka moo ga se lona le nthometseng kwano, ke Modimo. O ntirile mogakolodi wa ga Farao le morena wa lelapa lotlhe la gagwe le mmusi wa lefatshe lotlhe la Egepeto. Itlhaganeleng he, le ya kwa go rre le moree lore, Josefa morwao o bua jaana a re, Modimo o ntirile molaodi wa lefatshe lotlhe la Egepeto. Tlang kwa go nna, o se diege. O tla aga mo nageng ya ga Gosene, gore o nne gaufi le nna, wena le bana ba gago le bana ba bana ba gago le matsomane a gago le metlhape ya gago le tsotlhe tse o nang natso. Ke tla go babalela teng, gonne go santse go tlatla dinyaga di le 5 tsa leuba. E se reng gongwe wa humanega, wena le balapa la gago le tsotlhe tse o nang natso. Matlho a lona le matlho a ga nnake Benyamene a bona fa e le nna Josefa yo ke buang le lona. Bolelelang rre bogolo jotlhe jwa me. Go tsile bomorwa rraagwe Josefa. Farao a itumela le batlhanka ba gagwe. Farao a laela Josefa a re, raya bomorwa rraagwe o re, dirang jaana, belesang diruiwa tsa lona, lo tloge lo ya kwa lefatsheng la Kanana, lo tse rraeno le malapa a lona, lo tle kwano go nna. Ke tla lo fa sefuthi sa lefatshe la Egepeto gore le je mafura a lona. Gape ke lo neele thata ya go bua o re, dirang jaana. Tsayang dikoloi mono Egepeto, lo ya go tsaya rraeno le basadi le bana ba lona lo ba tsise kwano. Lo seke lwa itshwenya ka go tla le dithoto tsa lona, gonne tse di molemo tsa lefatshe la Egepeto
lo tla di abelwa. Bomorwa Israele ba dira jalo. Josefa a ba naya dikoloi ka fa taelong ya ga Farao, a ba fa mefago, le gona a naya mongwe le mongwe wa bona seaparo sa mokgabo. Mme Benjamene ene a mo naya diselefera le 300 le diaparo di le 5 tsa mokgabo. Mme rrago ene a mo romela diesele di 10, di belegetse di monate tsa Egepeto, le diesele tse di namagadi di le 10, di belege mabele le dinkgwe le mefago ya ga rragwe. A naya bomorwa rragwe tsela, ba tsamaya, mme a ba laela a re, lo seke lwa omana mo tseleng. Ba tloga ba tswa kwa Egepeto, ba fitlha kwa lefatsheng la Kanana, kwa go Jakobe rabo. Ba mmolelela ba re, Josefa o sentse a phela, ebile ke ene mmusi wa lefatshe lotlhe la Egepeto. Mme a seke a ba dumela, ka ne a kgobegile marapo. Mme ya re ba mmolelela mafoko a buileng nabo, ebile a bona dikoloi tse Josefa a di rometseng go tla go mo tsaya. Mowa wa gagwe wa rula. Mme Israele a re, go lekanye, Josefa morake o sentse a phela. Ke tlaya, ke be ke mmone, ke ise ke swe. Kgaolo ya 46. Jakobe o hudugela kwa Egepeto. Ke fa Israele a huduga, a tsaya tsotlhe tse e leng tsa gagwe. Ya re a sena go fitlha ko Berseba, a tlhabela modimo wa ga Isaka rragwe ditlhabelo. Mme modimo wa bua le Israele ka pono ya bosigo wa re. Jakobe a araba a re, ke fano. Modimo wa re, ke nna modimo, e bong modimo wa ga rrago. Se boife go hudugela kwa Egepeto, gonne ke tla go dira setšhaba se segolo teng. Nna ka nosi ke tla ya nao kwa Egepeto, le gona ke nna ke tla go ntshang teng gape. Mme Josefa o tla budulatsa matlho a gago. Jakobe a tloga kwa Berseba. Bomorwa Israele ba palamisa Jakobe rrabo le bana ba bona le basadi ba bona mo dikoloing tse Farao a di rometseng go mo hudisa ka tsona. Ba tsaya diruiwa tsa bona le dithoto tsa bona tse ba di bapetseng mo lefatsheng la Kanana. Ba fitlha kwa Egepeto, Jakobe le losika lotlhe lwa gagwe nae, e bong bomorwawe le bomorwawe le bomorwadia le bomorwadia bomorwawe, a ya le losika lotlhe lwa gagwe kwa Egepeto. Maina a bomorwa Israele ba ba ileng kwa Egepeto ke a. Ke a ga Jakobe le bomorwawe. Motswala pele wa ga Jakobe ke Rubene. Bomorwa Rubene ke Henoge le Phalo le Hesrone le Karemi. Bomorwa Simeone ke Jemuele le Jamine le Ohate le Jegine le Sohare le Saule morwa mosadi wa Mokanana. Bomorwa Lefi ke Geresone le Kahate Merari. Bomorwa Juta ke Ere le Onane le Sela le Perese le Sera. Mme Era le Onane ba ne ba swela mo lefatsheng la Kanana. Bomorwa Perese e ne e le Hesrone le Hamuile. Bomorwa Isashare ke Thola le Phua le Jobe le Simirone. Bomorwa Sibilone ke Serete, Elone le Jahelele. Ke bona bomorwa Lea bao ba tsaletseng Jakobe ko Phatane Arame mmogo le Dina morwadie. Bomorwawe le bomorwadie botlhe e ne e le batho ba le 33. Bomorwa Gate ke Sifione le Haki le Sune le Esebone le Eri le Arodi le Aredi. Bomorwa Asere ke Emina le Iswa le Iswi le Beria le Sera kgaitsedi a bona. Bomorwa Beria ke Hebere le Malikiele. Ke bone bomorwa Selepe yo Labane a mo neetseng Lea morwadie, a tsalela Jakobe bana bao mmogo e le batho ba le 16. Bomorwa Rachele mosadi wa ga Jakobe ke Josefa le Benjamene. Mme Josefa a tsala Manase le Efraime mo lefatsheng la Egepeto.
a ba tsala le Asenathe morwadi a Potifere moperesite wa ko one. Bo morwa Benjamine ke Bela le Begere le Eshebele le Gera le Naamane le Egi le Roshe le Mophime le Arete ke bone bo morwa Rachele ba ba tsaletseng Jakobe mmogo ke batho ba 14. Morwa Dane ke Hushimi fela. Bo morwa Nafetele ke Jahasele le Huni le Jesere le Silime ke bone bo morwa Bileha yo Labane a mo neetseng Rachele morwadie. A tsalela Jakobe bana bao mmogo e le batho ba 7. Batho botlhe ba ba ileng le Jakobe kwa Egipto ba e leng bana ba mmele wa gagwe go sa balwe basadi bo morwa Jakobe mmogo ke batho ba le 66. Bo morwa Josefa bao ba tsetseng kwa Egipto ba babedi fela. Ba lapa la ga Jakobe botlhe ba ba ileng kwa Egipto ba ne ba le 70. Jakobe le bana ba gagwe ba nna mo Egipto. Jakobe o ne a roma Juda gore a ye kwa pele kwa go Josefa gore ene Josefa a ba baakanyetse magorogelo kwa Gosene. Ba fitlha kwa nageng ya Gosene. Ke fa Josefa a baakanya koloi ya gagwe a bolola go kgatlantsa Israele rraagwe kwa Gosene. Ya re a mmona a wela mo molaleng wa gagwe a lelela sebaka mo molaleng wa gagwe. Mme Israele a raya Josefa a re, jaanong nka swa ka boitumelo ka ke bone sefatlhogo sa gago o santse o phela. Josefa a raya bo morwa rraagwe le ba lapa la ga rraagwe a re, ke tlaya ke begela Farao ke mo raya kere bo morwa rre le ba lapa la ga rre ba ba neng ba le kwa lefatsheng la Kanana ba tlile kwano go nna. Banna bao ke badisa ba difutshane gonne e ne e le beng ba diruiwa. Ba tlile le matsomane a bona le metlhape le tsotlhe tse ba nang natso. Jaanong e tle e re fa Farao a lo bitsa a le botsa a re, tiro ya lona ke eng? Lo arabe le re, batlhanka ba gago rona le borraetsho re sale re nna barui ba diruiwa go tswa bonnyaneng jwa rona go fitlhelela ka jeno, gore lo tle lo letlelelwe go aga mo nageng ya Gosene, gonne badisa botlhe ba matsomane ba nyetsegile mo go ba Egipto. Kgaolo ya 17. Jakobe o dumedisa Farao. Josefa a ya go Farao a mo itsise a re, rre le bo morwa rre ba gorogile ba na le matsomane a bona le metlhape ya bona le tsotlhe tse e leng tsa bona. Ba tswa kwa lefatsheng la Kanana ba gorogetse mo nageng ya Gosene. O ne a tsere ba le 5 mo go bo morwa rraagwe a ba isa fa pele ga Farao. Jaanong Farao a ba botsa a re, tiro ya lona ke eng? Ba araba Farao ba re, rona batlhanka ba gago re badisa ba matsomane jaaka borraetsho. Ba be ba raya Farao ba re, re tsile go jaaka mo lefatsheng leno gonne ga gona mafulo a matsomane a batlhanka ba gago, mme tlala e kgolo mo lefatsheng la Kanana. Jaanong ka thapelo a batlhanka ba gago ba nne mo nageng ya Gosene. Ke fa Farao a raya Josefa a re, rraago le bo morwa rraago ba tsile kwa go wena, lefatshe la Egipto le go atlanegetse. Rraago le bo morwa rraago o ba bee mo nageng e e gaisang, a ba nne mo nageng ya Gosene, mme fa go na le ba ba tlhaga mo go bone o ba dire baokamedi ba badisa ba gaetsho. Jaanong Josefa a tsaya rraagwe a ya go mo supa fa pele ga Farao. Ke fa Jakobe a tshogofatsa Farao. Farao a botsa Jakobe a re, malatsi a bophelo jwa gago a kae? Jakobe a araba Farao a re, malatsi a leeto la bophelo jwa me ke dinyaga di le 130, mme malatsi a bophelo jwa me a ne a le mannye fela, le gona a le botlhoko, ga a lekane le malatsi a bophelo jwa borre a ba neng ba phela ka ona. Jakobe a sadisa Farao sentle ka tshogofatso, a ba a mo tlogela. Josefa a baya rraagwe le bo morwa rraagwe mo lefatsheng la Egipto, mo nageng e e bidiwang Ramasese, ka fa Farao a laetseng ka teng, a ba naya boswa jwa naga teng. Josefa a babalela rraagwe le bo morwa rraagwe le malapa otlhe a bone ka dijo, mongwe le mongwe ka fa palong ya ba ba mo lapeng. Luba le a tswelela pele,
mme gwa bo go sena dijo mo lefatsheng lotlhe gonne tlala e ne e le kgolo thata mo naga ya Egepeto le ya Kanana di bileng di a felelwa ka ntlha ya yona tlala. Josefa a kgobokanya madi a otlhe a selefera a leng mo lefatsheng la Egepeto le mo Kanana ka mabele a ba a rekang, a isa madi kwa ntlong ya ga Farao. Jaanong e rile madi a sena go fela mo lefatsheng la Egepeto le mo Kanana, Baegepeto botlhe ba tla go Josefa ba re, re fe dijo, kana re na le go swelang fa pele ga gago, gonne madi a fedile. Josefa a re, rekang ka diruiwa tsa lona, fa go sena madi ke tla lo naya mabele ka tsona. Ke fa ba ntsha diruiwa tsa bone ba di neela Josefa, mme Josefa a rekisa dijo mo go bona ka dipitsi le diruiwa tsa matsomane le metlhape le diesele, a ba tlamela ka dijo, ba di reka ka diruiwa tsotlhe tsa bone ka ona ngwaga oo. Ya re ngwaga oo o sena go feta, ba tla kwa go ene ka ngwaga o o latelang, ba mo raya ba re, ga re kitla re lobela morena wa rona gore ka madi a fedile le diruiwa tsa diphedi e le tsa morena wa rona, ga go a sala sepe se re ka rekang dijo ka sona mo moreneng wa rona, fa e se mebele ya rona le masimo a rona. Kana re tla bo re swelang fa pele ga gago, rona le masimo a rona, re reke le masimo a rona ka dijo gore re nne batlhanka ba ga Farao. Rona le masimo a rona fela re fe peo re phele, mme re seke ra swa le masimo a seke a fetoga naga. Josefa a rekela Farao naga yotlhe Egepeto, gonne mo Egepeto mongwe le mongwe o ne a rekisa tshimo ya gagwe, ka tlala e ne e ba imela mo go botlhoko, mme lefatshe ya nna la ga Farao, fa e le batho a ba hudisetsa kwa metseng mo lefatsheng lotlhe la Egepeto. Fela masimo a baperesiti a seke a reka, gonne baperesiti ba ne ba amogela tuelo e e tlhomameng mo go Farao, ba ja tuelo ya bone e e tlhomameng e Farao a e ba nayang. Ke ka moo ba sekeng ba rekisa masimo a bona. Ke fa Josefa a raya morafe a re, bonang ke lo reketse Farao ka jeno le masimo a lona, bonang peo ya lona ke e, jaanong yang go jwala kwa masimo, mme e re lo roba lo neele Farao karolo ya 5, dikarolo tse 4 e tla nna tsa lona, e le peo ya masimo le dijo tsa malapa a lona. Ba araba ba re, o re boloketse bophelo, fa re ka bona bopelotlhomogi fela mo matlhong a morena wa rona, re tla nna batlhanka ba ga Farao. Go ntshetsa Farao karolo ya 5, Josefa a go dira molao o o laolang masimo a Baegepeto go fitlha letsatsing leno, ke masimo a baperesiti fela a a seng a ga Farao. Kopo ya bofelo ya ga Jakobe. Baiseraele ba nna mo lefatsheng la Egepeto, mo nageng ya Gosene, ba eja boswa, ba ata, ba ntsifala thata. Jakobe ene a phela dinyaga di le 17 mo lefatsheng la Egepeto. Malatsi a ga Jakobe a bophelo jwa gagwe ke dinyaga di le 147. Jaanong e rile malatsi a go swa ga Iseraele a atamela, a bitsa Josefa morawe, a mo raya a re, a e re fa ke bone bopelotlhomogi mo matlhong a gago, o beye seatla sa gago fa tlase ga letheka la me, o ntirele ka lorato le boammaruri. Ke a go rapela, semphitlhe mono Egepeto. A e re fa ke sena go robala le borre, o ntlose mo Egepeto, o ye go mphitla mo mabitleng a bone. Josefa a araba a re, ke tla dira ka fa mafokong a gago. Rraagwe a re, a ko ikane, a ikana, mme Iseraele a inama mo mosamong wa bolao. Kgaolo ya 48. Jakobe o tshogofatsa Efraime le Manase. E rile morago ga dilo tseo Josefa a begelwa gatwe, rrago o a lwala, a tsaya bomorwae ba babedi, Manase le Efraime, a ya nabo kwa go Jakobe. Jaanong Jakobe a bolelelwa gatwe, Josefa morwao o etla. Iseraele a itsetsepela a nna mo bolaong. Jakobe a raya Josefa a re, Modimo mothata yotlhe o kile wa iponatsa mo go nna kwa Luse, mo lefatsheng la Kanana, wa ntshegofatsa, wa nthaya wa re, bona ke tla go atisa ke go ntsifatsa ke go dira bontsi jwa morafe,
ke tla naya ba losika la gago lefatshe le sehularong sa gago go nna boswa jo bo sa khutleng. Jaanong bomorago ba babedi bao ba tsaletsweng mo lefatsheng la Egepeto ke seketle kwano go wena mono Egepeto ke bame. Efaraime le Manase e tla nna bame fela jaaka Rubene le Simeone. Mme bana ba o ba tsetseng morago ga bone e tla nna ba gago, ba tla bidiwa ka maina a bomogolo a bone mo bosweng jwa bone. Nna e rile ke boa ko Phatane, Ragele mmago a swa ke nanae mo tseleng mo lefatsheng la Kanana. Go santse go le sebakanyana sa go fitlha kwa Eferata, ka mo fitlha gona fa tseleng e yang kwa Eferata mo e leng Betleheme. Jaanong ya re Israele a bona bomorwa Josefa, a botsa a re ke bomamba. Josefa a araba rragwe a re ke bomorwake ba Modimo o ba mphile mono. Jakobe a re a ko ba tlise kwano go nna gore ke ba tshogofatse. Mme matlho a ga Israele a ne a fifetse ka tsofalo, a sa kgone go bona sentle. Jaanong ya re Josefa a sena go ba atametsa kwa go ene, a ba atla a ba tlamparela. Israele a raya Josefa a re ke ne ke setse ke tlhobogile go ka bona sefatlhego sa gago, mme jaana Modimo o bile o mpontshitse le bana ba gago. Ke fa Josefa a ba tlosa mo mangoleng a gagwe, a inamela fa fatshe ka sefatlhego fa pele ga gagwe. Josefa a ba tsaya ka bobedi jwa bona, a tsaya Efaraime ka letsogo le le jang, a mo lebanya le la molema la ga Israele, a tsaya Manase ka la molema, a mo lebana le le jang la ga Israele, a ba atametsa jwalo kwa go ene. Mme Israele a ntsha letsogo le le jang, a le baya mo tlhogong ya Efaraime, le fa e ne e le yo motlana, la molema a le baya mo tlhogong ya ga Manase. A fapanya mabogo a gago jalo, kana motsalwa pele e ne e le Manase. A tshogofatsa Josefa a re Modimo o borre Abrahamo le Isaka ba sepetseng fa pele ga ona, Modimo o neng e le modisa wa me mo bophelong jotlhe jwa me go fitlhela letsatsi leno, moengelo yo nkgolotseng mo masuleng otlhe a tshogofatse basimane ba. A leina la me le maina a borre e bong Abrahamo le Isaka a tume ka bone, a ba ate ba nne bantsi thata mo lefatsheng. Ya re Josefa a bona rragwe a bile letsogo le le jang mo tlhogong ya ga Efaraime, a seka a itumela, a tshwara letsogo la ga rragwe, a re o le tlosa mo tlhogong ya ga Efaraime go le baya mo tlhogong ya ga Manase. A raya rragwe a re e seng jalo rra, gonne motswala pele ke o, baya letsogo le le jang mo tlhogong ya gagwe. Mme rragwe a gana a re ke a itse morwaka, ke a itse, le ene o tla nna morafe, le ene o tla nna mogolo, mme monnawe o tla mo feta ka bogolo. Bana ba gagwe e tla nna bontsi jwa ditšhaba. A ba tshogofatsa jalo ka letsatsi leo a re Baiseraele ba tla tshogofatsa ka lona ba re a Modimo o go dire jaaka Efaraime le Manase. A re jalo a dira Efaraime mogolo mo go Manase. Israele a ba a raya Josefa a re bona ke a swa, mme Modimo o tla nna le lona, o le busetsa kwa lefatsheng la borraeno. Nna ke go naya naga ya dithabana go feta bomorwa rrago ka yona, ke e ke e gapileng mo go baamori ka tšhaka ya me le borra. Kgaolo 49. Jakobe o tshogofatsa bomorwawe. Jaanong Jakobe a bitsa bomorwawe a re phuthegang gore ke lo bolelele tse le o tla dirafalang mo metlheng e e tlang. Kgobokanang lo utlwe, lona bomorwa Jakobe, reetsang Israele raeno. Rubene o morwaka yo mogolo, o thata ya me, o wa ntlha wa nonofo ya me, o gaisa ba bangwe ka bogolo, o phala ba bangwe ka bonatla, o hula jaaka metsi, ga o kitla o nna yo mogolo, ka gonne o kile wa palama mo bolaong jwa ga rrago, wa bo itshekolola, wa palama mo marobalong a me. Simeone le Lefi ke bana ba motho, dibolai tsa bona ke tse di setlhogo. A mowa wa me o seke wa tsena mo lekgotleng la bone, a tlotlo ya me e seke ya kopana le phuthego ya bone, gonne ba bolaile banna ka bogale jwa bone, ba golafatsa dipoo ka bomo. A go hutswe bogale jwa bone ka botuka thata le kgalefo ya bone ka e le setlhogo. Ke tla ba kgaoganya mo go Jakobe, ke ba phatlalatsa mo go Israele.
Juda ke wena, bomorwarrago ba tla go boka. Seatla sa gago se tla nna mo thamong tsa baba ba gago. Bomorwarrago ba tla ikoba fa pele ga gago. Juda ke tawana, o tlhatlogile morwaka, o tswa thopong, a inama, a botha jaaka tau le jaaka tau e namagadi. Ke mang yo o ka mo tshosang? Thobane ya bogosi ga e kitla e tloga mo go Juda, le seng lore lwa mosi fa gare ga dinao tsa gagwe, go fitlhelela go be go tle silo, ene morafe e tla mo utlwa. O bofelela eselana ya gago mo setlhareng sa moweine, le ngwana wa esele e namagadi ya gagwe mo go sa moweine se se tlhaotsweng. Seaparo sa gago o se tlhatswa ka weine, le kobo ya gagwe ka matute a maungo a moweine. Matlho a gagwe a loto ka weine, o se o fetse meno ka mašwi. Sebilone o tla nna fa losing la lewatle, ene o fa mo goregelong a mekoro. Letlhakore la gagwe le kopana le naga ya Sidoni. Isashare ke esele ya marapo a thata, o botha mo gare ga maraka. A fitlhela boikhutso bo le monate le lefatshe le lentle, a oba legetla la gagwe go rwala, a nna motlhanka yo o kgethisiwang. Dane o tla emela tshiamo mo morafeng wa gagwe jaaka longwe la ditso tsa Iseraele. A Dane a nne noga mo tseleng le mokwepa mo tselaneng e e lomang pitse diretheng, gore mopalami wa yona a wele kwa morago. Morena, ke lebeletse pholoso ya gago, gate setlhopha sa dinokane se tla mo pitlaganya, mme ene o tla pitlaganya direthe tsa bone. Asere, dijo tsa gagwe di mafura, ene o tsisa menate ya dikgosi. Naftali ke phala e namagadi, e e gololegileng, o utlwatsa bontle jwa mafoko. Josefa ke setlhare se se nana, se se ungwang ke setlhare se se nana, se se fa motsweding, dikala tsa sona di golela godimo ga lorako. Ba ba hulang mitswi ba ne ba mo tlhasela, ba mo hula, ba mo lwantsha, mme borwa jwa gagwe jwa nna botile. Mabogo le diatla tsa gagwe di le bobebe ka thuso ya mothata wa ga Jakobe, e tswang mo go yo e leng modisa wa Iseraele le lefika la gagwe, e tswang mo modimong wa ga rrago, a o go thuse, le mo go mong wa thata yotlhe, a go tshegofatse ka ditshegofatso tsa legodimo kwa godimo, le ka ditshegofatso tsa bodiba jo bo leng kwa tlase, le ka ditshegofatso tsa mabele le letsalo. Ditshegofatso tsa ga rrago di feta ditshegofatso tsa dithaba tse di sa khutleng le mokgabo wa dithabana tse di sa khutleng. A di tle mo tlhogong ya ga Josefa le mo phogong ya motlotlegi wa bomorwarragwe. Benjamene ke phiri e garolang, o ja thopa mo mosong, maitseboa a bele se se thukutileng. Botlhe bao ke bona ditso di le 12 tsa Iseraele, ke tsona tse rrabo o di balboleletseng, fa a ba tshegofatsa mongwe le mongwe ka tshegofatso ya gagwe. A ba tshegofatsa jalo loso la ga Jakobe le phitlho ya gagwe. A ba laela, a ba raya a re, e re ke sena go bilediwa kwa morafeng wa gaetsho, lo mphitleng fa go borre mo legageng le le mo tshimong ya ga Efrone wa Mohete, mo legageng le le mo tshimong ya Makapele e mo ntlheng ya botlhabatsatsi ya Mamere mo lefatsheng la Kanana. E bontshimo ele e Abrahame o neng a e reka mo Efrone wa Mohete go nna mabitla a losika la gagwe. Gona foo ba fitlhile Abrahamu le Sara mosadi wa gagwe. Gona foo ba fitlhile Isaka le Rebeka mosadi wa gagwe. Gona foo ke fitlhile Lea mo tshimong e nang le logago e e rekilweng mo go Bahete. Jaanong ya re Jakobe a sena go fetsa go laela bomorwawe, a busetsa maoto a gago mo bolaong, a swa, a bilediwa kwa bathong ba gagabo. Kgaolo 15. Ke fa Josefa a wela mo sefatlhegong sa ga rraagwe, a mo lelela, a mo atla. Josefa a ba a laola batlhanka ba gagwe ba e leng dingaka go omeletsa setoto sa ga rraagwe ka ditlhare. Dingaka tsa dira jalo, tsa fetsa morago ga malatsi a 14, gonne go omeletsa setoto go tsaya malatsi a kana. Baegepeto le bone ba mo lelela malatsi a le 17.
jaanong ya re malatsi a go molelela a sena go feta, Josefa a bua le balapa la ga Farao a re, fa ke bone boperetlhomogi mo go lona, a nke le bue mo ditsebeng tsa ga Farao le re, rre o inkanisitse a re, bona ke a swa, o mphitle gona kwa lefatsheng la Kanana, mo lebitleng le ke le ikepetseng. Jaanong a nke ke ye, ke fitlhe rre, ke tlabe ke boa. Farao a re, ya o fitlhe rrago ka fa go ikanetseng ka teng. Josefa a ya jalo go fitlha rragwe. Batlhanka botlhe ba ga Farao ba ya nae le ba bagolo ba lapa la gagwe le bagolo botlhe ba lefatshe la Egipto. Le botlhe ba lelapa la ga Josefa le bomorwa rragwe le ba lapa la ga rragwe ba ya nae. Ba tlogela bana ba bannye ba bone le matsomane a bone le metlhape ya bone mo lefatsheng la Gosene. Gape ga ya nae dikoloi le bapalami ba dipitsi, ya nna lesomo le legolo thata. Ya re ba sena go fitlha kwa seboaneng sa mmitlwa se se kwa moseja ga Jorodane, ba lelela moswi teng ka selelo se segolo se se botlhoko thata. Josefa a direla rraagwe khutsafalelo ya malatsi a supa. Jaanong e rile ba Kanana baagi ba lefatshe leo ba bona phitlho mo seboaneng sa mmitlwa, ba re selo se ke phitlho e e botlhoko ya Baegipto. Ke ka moo ba se teileng leina la selelo sa Baegipto se se leng kwa moseja ga Jorodane. Mme bomorwawe ba mo direla ka fa a ba laetseng ka teng. Bomorwawe ba mo isa kwa lefatsheng la Kanana, ba mo fitlha mo legageng la tshimo ya makapela, yona tshimo e Abrahame o neng a e rekile mo go Eferone wa Mohete go nna mabitla a losika la gagwe ntlheng ya botlhabatsatsi ya mamere. Ya re Josefa a sena go fitlha rraagwe a boela kwa Egipto, ene le bomorwa rraagwe le botlhe ba ileng nae go fitlha rraagwe. Josefa a gomotsa bomogolowe. Jaanong e rile bomorwa rraagwe Josefa ba bona fa rraaba a swile, ba re, fa Josefa a ka re tlhoya, a re busetsa tota tse di bosula tsotlhe tse re di mo diretseng, re tla reng? Ke ka moo ba rometseng lefoko kwa go Josefa le le reng, rraago o laetse a ise a swe a re, rayang Josefa jaana lore, ka thapelo a ko itshwarele boleo jo bomorwa rraago le sebe sa bone, gonne ba go diretse bosula. Mme jaanong a ko itshwarele boleo jwa batlhanka ba modimo wa ga rraago. Mme Josefa a lela fa ba bua jalo nae. Le gona bomorwa rraagwe ba ya ba wela fa fatshe fa pele ga gagwe ba re, bona re fano re batlhanka ba gagwe. Mme Josefa a ba fetola a re, seboifeng, a ke mo boemong jwa modimo? Ke nnete lona lone le ikaeletse go ntirela bosula, mme modimo o bo fetotse molemo gore o tle o dire jaaka go bonwa ka jeno, o phedise batho ba bantsi. Jaanong ge seboifeng, ke tla lo babalela le bana ba lona. A ba gomotsa jalo, a bua tse di itumedisang dipelo tsa bone. Loso lwa ga Josefa. Josefa o ne a nna jalo kwa Egipto, ene le balapa la ga rraagwe. Josefa a phela dinyaga di 110. Josefa a bona bana ba ga Eferaime le bana ba ga Magire, morwa Manase, ba tsalelwa Josefa. Josefa a laela bomorwa rraagwe a re, ke a swa, mme modimo o tla lo babalela, o le ntsha mo lefatsheng le, o le isa kwa lefatsheng le o le solofeditseng Abrahame le Isaka le Jakobe. Le gona Josefa a ikanisa bomorwa Israele a re, e re modimo o lo golola, lo ntshe marapo a memono. Josefa a swa a dinyaga di 110. Ba mo omeletsa ka ditlhare, ba mo tsenya mo letloleng kwa Egipto.